jafnframt ákveða að sameina umræðu mál númer 2 og mál númer 6 á útsendri dagskrá sem eru tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins samstarf við atvinnulífið lausn leikskóla og daggæslu vandans og tillaga borgarfulltrúa Framsóknarflokksins auglýsingu á samstarfi við vinnustaði rekstur leikskóla og daggæslu á vinnustað. Forseti gerir þessar breytingar á dagskrá með vísan til heimilda sinna í 18. grein samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar. En þá gengið til fyrsta liðar á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands, Flokks fólksins og Vinstri grænna að gjaldfrjálst verði í strætó fyrir reykvísk ungmenni á grunnskólaaldri. Og fyrst til að taka til máls borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, borgarstjórn og góðir áheyrendur. Gerum eitthvað gott. Það ekki margt sem að næstum öll ættu að geta verið sammála að sé gott að gera. En frítt í strætó fyrir börn á grunnskólaaldri ein slík aðgerð. Og fyrir liggur tillaga að við hættum að rukka grunnskólabörn í strætó. Þannig getum við dregið úr aðstöðum barna og aukið möguleika þeirra á frelsi til að ferðast borgina vegna skóla, íþrótta, tómstunda eða bara til að vera með vinum sínum. Ég man þegar ég var krakki og besti vinur minn flutti í Grafarvog og þá fannst mér voða fínt að geta farið með strætó og ég hefði alveg örugglega þegið það ef það hefði verið ódýrara fyrir mig. Enda höfum við reglulega fengið tillögur þessa efnis frá Reykjavíkurráði ungmenna og hinir og þessir meirihlutar hafa viljað stefna að þessu og það hefur einhvern veginn ekki almennilega gengið. Og ég hef til dæmis viljað skoða að ganga lengra. Til dæmis væri gaman ef við getum náð þessu upp að 18 ára. En það dýrara og það erfiðara að ná saman það með hinum sveitarfélögunum og mér finnst það bara flott ef við getum náð grunnskólaaldrinum og það hefur líka kannski beinni tengingu við að efla starf grunnskóla, frístundar, íþrótta og félagsmiðstöðva. Þannig að ef við erum að ná saman hið mögulega þá held ég að þetta sé mjög góður fyrsti leikur. Það hefur líka ákveðna kosti að drífa í þessu meðan að við erum ennþá í byggðasamlagi með hinum sveitarfélögunum og þannig að þetta sé komið áður en að breytingin yfir í almenningssamgöngur höfuðborgarsvæðisins OHF verða fullnustaðar. En já, með þessari aðgerð líka hægt að draga úr þessu skuttli sem leggst á foreldra vegna skóla, frístundar og íþrótta og fleira. Það þá bæði á morgnana og svo líka síðdegis þegar skólinn búinn og íþróttir og frístundir byrja, eða tómstundir innar á þessar. Og það getur mögulega hjálpa til við að draga aðeins úr umferðarþunga á þessum mestu annatímum í leiðinni. Ég held að þetta sé alveg sérstaklega eftirtektarvert vegna þess að börn eru náttúrulega ekki með bílpróf og þau hafa ekki tekjur. Svo að með þessu erum við bæði að auka þeirra frelsi, losa aðeins tíma foreldra þeirra og traffíkina sem að myndast vegna skulls í kringum þau, þó auðvitað vitum við það alveg að í einhverju tilfellum verður áfram nauðsynlegt að skuttla einhverjum en þetta kannski getur dregið eitthvað úr þörfinni. Við erum líka að hugsa til þess að þetta getur eitthvað einfaldað grunnskólunum að skipuleggja vettvangsferðir og mögulega væri hægt að draga úr einhverjum kostnaði hjá þeim vegna skipulagðra ferða á móti þessu. Það getur alveg verið að það verði eitthvað sparnaður þar þannig að það kostnaður en það getur verið að við fáum eitthvað smá á móti í bókhaldinu. Gerum það saman. En best væri auðvitað ef að sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu gætu gert þetta í sameiningu. Það væri einfaldast ef öll sveitarfélögin sem koma strætó PS geta náð saman það að hætta einfaldlega að rukka inn fyrir börn í grunnskóla og skipta á milli sín kostnaðaraukanum. Sú aðferð auðveldust í framkvæmd og þá nýtist þetta auðvitað öllum börnum á höfuðborgarsvæðinu. Ef það ekki mögulegt þá ættum við samt að finna leið til þess að gera þetta í Reykjavík. Flýtum okkur hægt. Frítt í strætó fyrir grunnskólabörn þarf samt auðvitað að útfæra. Það þarf að fara í nákvæmara kostnaðarmat, eiga samtal við hin sveitarfélögin og við strætó PS og vinna endanlega framkvæmanlega tillögu. Það þarf að skoða hver möguleg afleidd áhrif eru á aðra starfsemi, svo sem á skóla- og frístundasviði og það þarf að ná utan það hvernig það framkvæmt ef það verður ekki úr að gera þetta saman á höfuðborgarsvæðinu. Samkvæmt fundargerð stjórnar Strætó BS frá 23. janúar sem hægt að sjá inn á strætó.is eru áætlaðar tekjur af 12 til 15 ára notendum á höfuðborgarsvæðinu öllu í kringum 300 milljónir á árinu 2026. Það eðli málsins samkvæmt ekki nákvæm tala, enda
getur strætó ekki fylgst með nákvæmum aldri þeirra sem eru að borga sig inn. En þetta svona reiknað áætlað hlutfall af heildartekjum af ungmennafargjöldum sem samkvæmt fylgiskjali sem enda líka áætlað að verði 465 milljónir. Svo það gæti verið að þessi tala sé á endanum aðeins hærri eða aðeins lægri. Einhver geti sagt að kannski sé aðeins hærra hlutfall af ungmennum sem eru á framhaldsskólaaldri sem nota strætó heldur en þeir sem eru yngri en við vitum það ekki. En ef við gerum ráð fyrir að það séu þessar 300 milljónir cirka, þá myndi hlutfallið sem að lagði þetta á Reykjavíkurborg miðað við þessa svona hefðbundnu skiptingu milli sveitarfélagana vera í kringum 167 milljónir, rétt rúmlega. Gerum það í snatri. Ég byrðist nota benni forláts af því hvað ég rosalega mikið nörd. Ég veit að það asnalegt, en ég svona. En vegna þess að við erum ekki alveg með nákvæmar tölur og vegna þess að við erum ekki með fyrirliggjandi afstöðu hinna sveitarfélagana, það tillagan hér í dag að við felum borgarstjóra að vinna ítarlegri tillögu í samráði við þá aðila sem eðlilegt að við heyrum í og leggja hana svo fyrir borgara og þannig að hún geti komið til framkvæmdar eigi síðar en 1. maí næstkomandi. Það tækifæri núna til þess að framkvæma þessa góðu og mikilvægu breytingu fyrir börnin í borginni. Við þurfum ekki að vera sammála allt og við þurfum ekki að vera sammála allt sem við kemur almenningssamgöngum. En ég held ég hljótum að geta verið sammála þetta. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur til máls Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ég var að segja, ég kann að meta gleðina og nördaskapinn og ekki síst tilvitnanir í íslenska dægulega menningu, skemmtilegt. Þetta náttúrulega eins og kemur fram í tillögunni hefur áður verið hér til umræðu og í rauninni bara heilmikið finnst mér svona prinsippmál hvað varðar að við erum að undirbúa okkur undir nýja tíma í samgöngum í borginni og fjölbreyttum samgöngum sem við þekkjum á grundvelli samgöngusáttmálans. Mér líst feiki vel á þessa tillögu og hefur alltaf líst vel á þessa svona umgjörð og sérstaklega þá að vísa í grunnskólaaldurinn. Ég held að það sé í rauninni bara mjög skynsamleg leið og það sem borgarfulltrúinn var að tala að við ættum að gera þetta hægt en leið gera þetta í snatri og ýmislegt fleira, þá held ég að sé líka gott að skoða þetta eins og lagt til í tillögunni. Mér finnst mikið tækifæri felast í rafræna kortin okkar og ég bara full óþreyju með að fara að sjá það verða veruleika. Auðvitað þetta flókið, við vitum það alveg, við höfum samþykkt hér næturstrætó og það hljóp nú á dágóðum summum líka, sú stefnubreyting sem við gerðum hér. Við í dag höfum haldið uppi næturstrætó alveg síðan 2023 ef ég man rétt. Við þurfum þá náttúrulega að finna út úr því hvernig við getum gert þetta fyrir reykvísk börn ef að önnur sveitarfélög vilja ekki taka þátt í þessu. En svo það náttúrulega líka gaman að vera hérna núna umboðslaus borgarstjórn. Við erum ekkert mörg endilega að fara að vera hérna aftur eftir nokkra mánuði og það eru bara stöðugar útgjaldatillögur. Þannig að ég ætla nú ekki að eyðileggja þessa góðu tillögu með því að halda langa ræðu útgjöld borgarinnar því að þessi tillaga, við erum í rauninni að ala upp framtíðar notendur borgarlínu og fjölbreytta samgangna með því að setja svona fókus. Þannig að ég mun styðja þessa góðu tillögu. Þetta verði útfært vel, rætt í stjórn Strætó og ekki síst búið til eitthvað einfalt og gott kerfi utan þetta sem sanngjarnt fyrir öll. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, við Framsókn erum sammála því að börn eigi ekki að borga fyrir notkun almenningssamgangna. Svo mikið svo að þessi tillaga var hluti af okkar kosningaáherslum og í samstarfssáttmála síðasta meirihluta. Með leyfi forseta vil ég vísa í meirihlutasáttmála síðasta meirihluta, tilvitnun hefst. Við ætlum að hafa ókeypis í strætó
fyrir börn á grunnskólaaldri tilvitnun lýkur. En rekstrarniðurstaða Strætó og Reykjavíkurborgar fram að þessum, eins og við þekkjum, hefur ekki verið upp á marga fiska og ekki mikið svigrúm til þess að ráðast í þessar aðgerðir að börn njóti þess að vera með gjaldfrjálsan aðgang að almenningssamgöngum. Og við ákveðum það að setja frekar endurvakningu næturstrætó í forgang fram yfir þetta. En núna er fyrst kannski eitthvað svigrúm hjá borginni til þess að ráðast í þetta og við munum þau auðvitað styðja þessa tillögu. Eins og Reykjavíkurráð ungmenna hefur líka hvatt okkur til. En við Framsókn viljum þó ganga lengra og leggjum því fram breytingartillögu þess efnis að öll börn fái gjaldfrjálst í strætó og með leyfi forseta les ég breytingartillögu Framsóknar tilvitnun hefst. Lagt til að borgarstjórn samþykkja felli niður gjaldtöku í strætisvögnum, hvort sem á vegum Strætó BS eða almenningssamgangna höfuðborgarsvæðisins OHF vegna reykvískra barna 18 ára og yngri. Markmiðið að börn geti komist leiðar sinni í skóla, íþróttir eða frístundastarf án endurgjalds og jafnframt hvetja til aukinna framtíðarnotkunar almenningssamgangna. Borgarstjóra falið í samstarfi fjármála og áhættustýringarsvið, skóla- og frístundasvið, þjónustu- og nýsköpunarsvið og Strætó BS að kostnaðarmeta tillöguna og undirbúa framkvæmd hennar. Tillaga að endurlegri útfærslu verði lagð fyrir borgarráð til staðfestingar þannig að hún geti komið til framkvæmda eigi síðar en 1. maí 2026. Ástæður fyrir því að við leggjum það fram sem kemur fram í breytingartillögunni að börn geti komist leiðar sinnar í skóla, íþróttir eða frístundastarf án endurgjalds og jafnframt hvetja til aukinna framtíðarnotkunar almenningssamgangna. Í fyrsta lagi snýst þetta jafnræði. Við vitum að ekki öll börn búa við sömu aðstæður. Sum börn hafa aðgang á bíl eða foreldrar sem eiga bíl, önnur ekki. Sum eiga foreldrar sem getur skutlað á æfingar og í frístundir, aðrir ekki. Með því að tryggja öllum börnum gjaldfrjálsan aðgang að almenningssamgöngum erum við að jafna stöðu barna, óháð efnahag, búsetu eða aðstæðum foreldra. Í öðru lagi snýst þetta frelsi barna og ungmenna, frelsi til að komast leiðar sinnar, til að sækja skóla, íþróttir og frístundastarf án þess að vera háð öðrum. Þetta sjálfstæði sem skiptir máli í uppvexti barna og stuðlar að virkari þátttöku barna í samfélaginu. Í þriðja lagi snýst þetta hvata til framtíðar. Ef við viljum að næstu kynslóðir noti almenningssamgöngur þá verðum við að skapa hvata til þess og kynna þeim fyrir valmöguleikunum almenningssamgöngur. Börn sem alast upp við að Strætó sé aðgengilegur og hluti af daglegu lífi þeirra eru líklegar til þess að velja almenningssamgöngur síðar meir. Þannig að þetta ekki einungis réttlætismál, heldur líka langtíma fjárfesting í framtíðarnotendum almenningssamgangna. Að lokum vil ég segja að þetta sendir líka skýra skilaboð forgangsröðun borgarinnar að börn og ungmenni skipta máli, að við viljum styðja við heilbrigðan lífsstíl, þátttöku í íþróttum og frístundum og tryggja að ekkert barn sitji eftir við kostnað á samgöngumátum. Við í Framsókn teljum að þetta sé skynsamlegt og sanngjarnt og takt við það sem markmið sem borgin hefur sett sér og stefnuna barnvænt sveitarfélag. Og nú þegar það er svigrúm til þess að ráðast í þetta þá munum við styðja við það og ég vona að breytingartillagan okkar verði samþykkt. Þá borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Stefán Pálsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Fyrir nokkrum misserum vakti nokkra athygli þegar að sagt var frá breskri rannsókn eða úttekt þar sem að fjallað var 4 kynslóðir ungmenna, gott eða var ekki í borginni Sheffield, og það var borið saman svona í hversu stóran radíus frá heimili sínu börnin hefðu farið á tilteknu aldurskeiði og niðurstaðan var vægast sagt sláandi frá því að elsta kynslóðin hafði bara
lagt land undir fót og farið langan veg eftir leiksvæðum og til að veiða og stunda íþróttir niður í stöðugt meiri samþjöppun á í rauninni sjóndeildarhring þessara barna sem að þau ferðuðust á eigin vegum. Og þetta er alþjóðlegt fyrirbæri, þetta er alþjóðlegt fyrirbæri á Vesturlöndum sem að lýsir sér í því að við erum á sama tíma og við einhvern veginn teljum okkur hafa heiminn allan undir með nútíma tækni, alltaf að þrengja sjóndeildarhring barnanna, minnka það svæði sem að við hleypum þeim út í veröldina. Og það er ekki gott. Og það kom mér bara á óvart sem táningsforeldri í skóla hér í Reykjavík að það var boðið upp á valnámskeið sem að yngri sonur minn fór í og hafði bara gott af, þar sem var verið að kenna svona grundvallaratriði eins og bara það að taka strætó, að hjóla Í ljós kemur að mikið af þessum krökkum hafa furðulega bara slaka ratvísi borgina. Vita bara ekki hvort að Grensásvegurinn sé við hliðina á útvarpshúsinu eða afstæðan varðandi Árbæjarlaug eða hvað það nú er. Vegna þess að það er hangið í símanum, í einkabílnum, í skutlinu og snattinu. Þannig að ég held að væri hægt að líta mörguleyti á þessa ágætu tillögu meirihlutaflokkanna sem bara innleggi að snúa þessu við, bara stuðla að því að stækka heimsmynd barnanna okkar. Hér er sérstaklega í þessari tillögu, hér hafa verið reifuð sjónarmið þess efnis að rétt var að stíga skrefið enn lengra og bara miða við skilgreiningun á barnsaldri í íslenskum lögum 18 ár, en fókusin í þessari tillögu sérstaklega er á grunnskólan og er líka í takt við þær hugmyndir sem að hafa verið að verða ofan á hér á síðustu árum það að gera allt varðandi grunnskólanámið, skyldunámið í grunnskóla gjaldfrjálst. Við höfum tekið skrefandi það að gera skólamáltíðirnar gjaldfrjálsar sem að ég held að hafi verið gríðarlegt framfara skref og leitt áfram af ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur hér fyrir fáeinum misserum. Það var gagnrýnt þegar að farið var að gera skólagögn og ritföng og annað slíkt gjaldfrjálst, en ég held að það séu afar fáir sem að sakni þess tíma þegar að staðið var í örtröð í fáeinum ritfangaverslunum og yddarar og strókleður keypt á yfirsprengdu verði einn eða tvo eftirmiddaga. Þannig að ég held að það sé sjálfsagt að líta á þessa tillögu sem bara rökrétt framhald af þessari stefnu, að við séum að gera grunnskólastigið bara gjaldfrjálst fyrir börn og foreldra. Svo getum við tekið umræðuna það hvað við viljum fara hátt upp varðandi svona viðmiðanir. Ég veit að það er alveg sjónarmið meðal annars hjá stuðningsmönnum almenningssamgangna að það sé ekki sjálfstætt markmið, að þær séu allar endurgjaldslausar, en þegar að er að ræða kunnahóp sem hefur ekki sjálfstæðan kaupmátt, þá held ég að við getum lagt slíkar vangaveltur allavegna til hliðar. Þetta er góð tillaga og ég bíð bara spenntur eftir að hún verði samþykkt og við fáum skjótt og örugglega svör kostnað sem að þessu lítur og náum að framkvæma þetta á sjálfan verkalýðsdaginn 1. maí eins og tillagan gerir ráð fyrir. Þá er borgarfulltrúinn Stefán Pálsson lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar og það er borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, ég þakka borgarfulltrúnum fyrir sína ræðu. Mig langar að spyrja borgarfulltrúinn í ljósi þess að borgarfulltrúinn kom inn á að þetta væri kunnahópur sem væri án sjálfstæðs kaupmátts, hvort að borgarfulltrúinn myndi styðja breytingartillögu okkar að miða við 18 ára sem er þá börn
Því að nú eru fæst börn sem eru kannski með sjálfstæðan kaupmátt og eru í framhaldsskólanámi, flest eru í framhaldsskólanámi. Þá er borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Stefán Pálsson. Forseti, þetta bara ágæt fyrirspurn frá borgarfulltrúa Magneu Gná og við erum bara eftir að melta það. Ég meina það sem að liggur fyrir að þetta sko einfalt og viðráðanlegt skref og liggur kannski beinast við vegna þess að grunnskólinn á verksviði borgarinnar en hvort að það sé ekki eðlilegt að taka með í þessa athugun hver kostnaðurinn yrði við það að útvíkka þetta, það held ég að hljóta koma bara vel til greina. Þá er borgarfulltrúinn Stefán Pálsson lokið við að svara andsvar og veiti þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, ég þakka borgarfulltrúanum fyrir sitt svar og taka jákvætt í tillöguna og ég hvet mig hlutan til þess að skoða vel og mér langaði kannski að benda á að börn hafa ákveðin réttindi til náms allan til 18 ára aldurs. Þannig að það er kannski eitthvað sem mætti líka taka inn í þetta samtal og við erum með frístundastyrk sem nær til þessa aldurs líka. Þá er borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Stefán Pálsson. Forseti, ég hef engu við þetta bæta. Þá er borgarfulltrúinn Stefán Pálsson svara andsvar öðru sinni og telst á andsvörum undir þessar ræður lokið og næst á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Helga Þórðardóttir. Já, forseti og ágætu borgarfulltrúar. Hér erum við að leggja til að reykvísk ungmenni á grunnskólaaldri fái frítt í strætó. Mikið gleðiefni. Samstarfsflokkarnir leggja mikla áherslu á að standa með börnum og barnafjölskyldum. Þessi aðgerð mun svo sannarlega koma barnafjölskyldum til góða og þá sérstaklega efnalitlum fjölskyldum. Út alla borg eru foreldrar, afar og ömmur að skutla börnum og ungmennum í skóla, íþróttir og félagsstarf. Þetta skutl veldur oft miklu álagi og stressi hjá fjölskyldum. Með því að fella niður gjaldtöku og auðvelda aðgengi barna og ungmenna að almenningssamgöngum er vonandi hægt að draga úr þessu skutli og með því getur það dregið úr umferðarálagi og auðvitað mengun. Mörg börn eiga 2 heimili í sitt hvoru skólahverfinu og þurfa því að fara oft á milli hverfa til að sækja skóla og félagsstarf. Frítt í strætó ætti að koma þessum fjölskyldum sérstaklega til góða. Í nokkrum hverfum borgarinnar þurfa unglingar að fara langa leið til að sækja efstu bekki grunnskóla. Ég bý til dæmis í Ártúnsholtinu, þar sem unglingar þurfa að fara langa veg til að sækja skóla, félagsstarf og íþróttir. Í Ártúnsholtinu er grunnskóli frá 1. til 7. bekk, en eftir það þurfa unglingarnir að sækja skóla í Árbæjarskóla og það er líka langt fyrir ungmenni að heimsækja félagsmiðstöðina, Ársel og íþróttastarf í fylki. Og ég veit fyrir víst að í þessu hverfi er mikið skutl. Og ég er viss að þetta verður mikil breyting fyrir okkar hverfi. Við vitum líka að það fer fram margt og mikilvægt og gagnlegt starf í félagsmiðstöðvum borgarinnar. Og það er mikilvægt að ungmenni geti með góðu móti tekið þátt í því góða starfi. Að það sé frítt í strætó gefur ungmennum aukið tækifæri til að mæta í félagsmiðstöðvar og heimsækja, fara á milli félagsmiðstöðvar, heimsækja aðra félagsmiðstöðvar. Sem dæmi sækja ungmenni úr öllum hverfum hinsegin félagsmiðstöðina í Austurbæjarskóla. Þannig að þetta mun létta fyrir þau. Þetta ætti líka að auðvelda skólum að fara í vettvangsferðir með nemendur.
Auðvitað væri æskilegast að afnema gjaldtöku fyrir öll börn á grunnskólaaldri á höfuðborgarsvæðinu eða á öllu þjónustusvæði strætó. En við ætlum að vinna að því, en við viljum ríða á vaðið og vonandi fylgja önnur sveitafélög í kjölfarið. Og samkvæmt stjórn strætó þá líklegur kostnaður 167 milljónir en auðvitað á eftir að skoða þetta. En við vitum þó, ég þó með tölur frá skóla- og frístundasviði og þar við að borga ansi mikið, við erum að borga yfir 6 milljónir í strætó klappkort á síðasta ári, 2025, reyndar desember ekki inn í þessu. Nú það skólaakstur, svona hefðbundið skólaakstur ýmiss konar, hópferðabifreiðum. Á síðasta ári voru 11 mánuðir 370 rúmlega milljónir og reyndar líka hérna kostnaður vegna fatlaðra barna, en samtals þetta 700 milljónir eða rúmar. Og við getum alveg séð í hendi okkar að við þurfum þá ekki vera að kaupa strætókort með þessari aðgerð og einnig hugsanlegt að einhverjum tilfellum þá verði hægt að draga úr umfangi skólaaksturs eða annars akstur ef að það strætóleið í þeirri ferð. Þannig að þetta heilmikill kostnaður sem við erum að leggja út, þannig að kannski komum við bara út með nulli, við erum bjartsýn. En allavega græðum við, því þetta góð tillaga. En þess vegna, að því við erum ekki með endanlega kostnað og að þá eðlilegt að fara í nánari útfærslur á framkvæmdinni og þess vegna segir í tillögunni að borgarstjóra sé falið og í samstarfi fjármála áhættustýringarsvið, skóla- og frístundasvið og þjónustu- og nýsköpunarsvið og auðvitað strætó að kostnaðarmeta tillöguna og undirbúa framkvæmd hennar og eins og segir í tillögunni að nánari útfærsla verði lögð fram fyrir borgarráð og vonandi kemst hún til framkvæmda strax þarna 1. maí. Og eins ástæðan fyrir að í tengslum þjónustu- og nýsköpunarsvið að því við hugsanlega getum tengt þetta við rafræna kortið sem spennandi og álitlegur kostur. En það kemur nú í ljós. En það sem svo mikilvægt að við erum að þjálfa framtíðarnotendur strætó. Því lengi býr að fyrstu gerð, við þekkjum öll það máltæki og ég vil bara segja hér, ég tek svo innilega undir með borgarfulltrúanum Stefáni Pálssyni að þetta góð tillaga og ég hlakka til samþykkjana. Takk. Þá borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir lokið í máli sínu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og öll sem að fylgjast með. Börn almennt ekki með tekjur og því ættu þau ekki að vera að greiða gjöld fyrir þjónustu sem að þau treysta á. Í dag staðan þannig að börn 11 ára og yngri þau fá frítt í strætó og að meðan á 12 til 17 ára þurfa að greiða fyrir fargjaldi 345 krónur. Einhver gæti hugsað, þetta ekki bara eitthvað klink? Ég meina, ekki flestir 350 krónur? Og svar við því nei. Það ekki öll börn og foreldrar alltaf 350 krónur í strætóferðir. Sum börn, þau jafnvel hjólandi með foreldrum sínum með flöskur á endurvinnslustöð til að fá smá matarpenning og vilja ekki eyða því í strætó, vilja þetta frekar kaupa mat. Þannig að það nú bara staðan og það sorglegt. Þessi börn, þau hefðu gjarnan vilja hafa frítt í strætó til þess að geta farið svöng og fátæk
með flöskupeningi sinn heim án þess að þurfa að hjóla. En auðvitað erum við hér að ræða ákveðin svona kostnað og við erum að ræða hvernig við getum gert þetta. Ég er á því að engin börn ætti að greiða í strætó. Ég er á því að þetta eigi að ná upp í 18 ára aldur. En það er bara staðan að þegar maður er í þessu starfi sem er þar sem maður vill gera helling en svo bara er ekki fjármagn alltaf til staðar og þá verður maður að búta þetta niður. Mér finnst líka sérstakt ef við hugsum svona stóra samhengið er að við erum að rukka börn fyrir þjónustu en við búum í samfélagi þar sem að það er ekki verið að rukka ríkasta fólkið fyrir þá þjónustu sem að þeir sannlega nota sem íbúar þessara borgar. Og mér finnst mikilvægt að ræða það í þessu samhengi hvaðan fáum við fjármagn inn í okkar sameiginlega sjóði til þess að veita góða þjónustu. Finnst okkur eðlilegra að börn sé að borga en að ríkustu fjármagnseigendurnir sleppi við það að greiða útsvara sínum fjármagnstekjum til sveitarfélagsins? Mér finnst það stórfurðulegt. Mér finnst það eitthvað sem að borgarstjórn mætti vera háværari með að tala um. En talandi tölur, að þá vekja athygli á síðustu fundargerð stjórnar Strætó BS þar sem það er fjallað kostnaðarskiptingu á milli sveitarfélaga og svona kostnaðaráætlun gróf sett fram í kringum þetta. Þannig ég vek athygli borgarstjórnar á því. En auðvitað bara eiga grunnskólabörn að geta komist á milli staða auðveldlega með almenningssamgöngum og meira var það ekki í bili. Þá hefur borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúin Sabine Leskov. Forseti fagnar þessari tillögu og hér hafa nú þegar komið fram töluvert af rökum með þessu. Eins og borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir nefnir þá er ákveðinn kostnaður á móti sem fellur nú þegar til vegna skólaaksturs og strætókort sem við erum að niðurgreiða. Þannig að það verður skoðað betur hvað þetta er nákvæmlega mikið sem við erum þarna að spara á móti. Þannig að og varðandi eldri börn þá er þetta mjög mikið spurning framhaldsskólabörn og grunnskólabörn. Þá er alltaf líka spurning hvaða ferðir eru ekki farnir hvort sem er. Sem sagt, hvað myndi krakkar nota ferðir hvort sem er og hvaða nýjar ferðir sem eru þarna farnir og hvaða áhrif þetta hefur. Almennt er ekki endanlega niðurstaða að fríttistrætó almennt eins og til dæmis er á Akureyri er það sem gefur aðalmun hér af því að við náttúrulega þurfum líka peninga til að fjármagna almenningssamgöngu sem veska. Þannig að þetta er ekki alveg svona klippt og skorið, það er svart og hvítt. En rökin með að hafa fríttistrætó fyrir þennan aldurshóp sem er á okkar ábyrgð varðandi grunnskóla þjónustu en líka náttúrulega mjög mörgu leyti til dæmis frístundir og svo framvegis, það er hvaða áhrif þetta hefur á þennan aldurshóp. Eins og borgarfulltrúinn Stefán Pálsson lagðist ég svona aðeins yfir að finna einhverja rannsóknir sem snerta þetta og ég fann rannsókn frá Finnlandi sem hét með leyfi forseta vitna í Fair Free Public Transport Supporting Children's Independence and Ease of Public Transport tilvitjun lýkur. Þetta snýst sem sagt hvað gerir þetta fyrir þennan aldurshóp að fá frítt í strætó. Og það er hugtak sem hefur fyrirbæri sem hefur verið rannsakað sem heitir CIM, Children's Independent Mobility, sem sagt börn sem fara sjálfstæð ein með að nota almenningssamgöngur og hvaða þýðing þetta hefur. Þetta er eitthvað sem hefur minnkað í heiminum og er alveg greinlega áhyggjuefni vegna þess að það endurspeglar vaxandi ójöfnuð. Þessi aldurshópur er ekki að nota almenningssamgöngur. Þarna í þessari rannsókn frá Finnlandi var einmitt borið saman, það voru 2 borgir sem sambærilega og í einni borg var ókeypis í strætó fyrir þennan aldurshóp
og í hinni borgi var kostað þetta. Og það var, niðurstöður eru alveg skýr að börn sem bjuggu í borg með gjaldfrelsi með almenningssamgöngum voru hreyfanlegra, sem er meira þessi sjálfstæði hreyfanleiki en hinn börn. Þeir nota strætó sjálfstætt mun meira, komast af fleiri af sínum hversdagslega stöðum með almenningssamgöngu samanborið við jafnaldri sína í hinni borginni. Og þetta hafði mikið áhrif á sjálfstæða notkun og nýting á til dæmis frístundum í öðrum borgarhlutum. Þannig að ótrúlega mikilvægt það sem við erum að gera þarna nýtist að sjálfsögðu fjölskyldum í borginni sem hafa lítið milli handana fyrir í þetta og þess að peningaskipta alveg málið fyrir marga. Það eins og hér hefur verið nefnt að ala upp framtíðarnotendur. Það minnkar umferð og skullið en það eykir möguleika krakkana að nýta frístundir. Það hefur verið sýnt að auka sjálfstæði, félagslega hæfni, umferðaröryggi, sem sagt hversu örygg eru börnin í umferðinni. Það aukin hreyfing í því fólkin að nýta almenningssamgöngum, maður þarf að labba fram og tilbaka frá strætóstöðinni. Og þannig að þetta hefur skífulega jákvæð áhrif á þennan aldurshóp. Þetta forvarnastarf, þeirra notkun frístunarheimili og held ég þess vegna góð tillaga og skilvirk tillaga sem snýr einmitt að þessum aldurshópi þar sem við þurfum að tryggja að þessi börn eru að alast upp við að nota almenningssamgöngur, eru öruggari í borginni, þekkja borginni sína betur, tengjast öðrum krökkum og nota frístundir. Þetta gífurlega jákvæð tillaga. Þá hefur borgarfulltrúinn Sabine Leskov lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, ágæta borgarstjórn og forseti, ég hræddur að ég verði smá partíspillir. Ég hef efasemdir að hafa hlutina ókeypis og ég efasemdir, það ekki að vegna þess að ég á móti velferð barna, en ég mjög mikill áhugasamur að byggja hér upp mjög öflugt almenningssamgöngukerfi og og ég hræddur að þessi stefna sem að núna heyri ég á orðræðunni hér að menn séu eða fólk sé farið að teygja sig upp í það að hafa þetta ókeypis upp í 18 ára aldur og þá held ég að sé allur grundvöllur fyrir rekstri öflugra almenningssamgangna brostin. Þannig að semst ég bara vil koma svo framfæri, þetta ekki alveg sjálfsagt. Og það hefur líka allar rannsóknir, öll reynsluvísindur öðrum borgum þar sem að eru öflugar almenningssamgöngur sýna, það ekki verðið sem að ræður ferðinni, heldur tíðni ferðana. Út af það gengur meðal annars borgarlínan, það að segja á meginlínum þá ferðu bara út heima frá þér og strætó kemur næstu því örugglega innan 5 mínútna, hæstalega eftir 7 mínútna. Það kerfi sem virkar, það ekki ókeypiskerfi, það fyrir eitthvað dýrt kerfi og þannig kerfi vil ég koma hér heima. Og þannig að þú veist, ég aðeins skeld varhug við þessar orðræðu og hvernig hún hér svona komin af stað og eins og ég segi, farið að nefna strax að 18 ára aldur væri eðlilegt, sko. Og það stefnan var hér í marga áratugi sú að koma sem flestum farartækjum á milli staða. Flestum farartækjum. Stefnan nú að koma sem flestu fólki og vörum á milli staða.
og almenningssamgöngur eru einmitt mjög góð leið og rauninni eina leiðin til þess. Það er einmitt eina megin rökunum fyrir borgarlínunni. Ég er líka svolítið hræddur að, þú veist, ég held líka að því að við erum að fá borgarlínu að það veri mjög slæmt ef að það fyrirtæki gæti ekki hreyft sig nema með sífelldum fjáraustri sveitarfélagana hérna. Það veri æskilegt að það fyrirtæki verði fjárhagslega svona eins sjálfstætt og mögulegt er. Þannig að, þú veist, ég bara að því að bara gaman að ræða hlutina út frá mörgum sjónarmiðum og ég hef tilhneigingu til þess að vera ekki alltaf sammála á hópnum. Þannig með svolítið einhliða ræðuhöld og bara skoðu einhlið. Síðan fullyrt hér að þetta muni minnka skull. Vitum við það? Ég er bara alls ekkert viss það, þó við höldum það, við vonum það. Og það vegna þess að við erum búið til samfélag sem alveg brjálæðislega bíldrifið, þannig að mjög mörgu fólki finnst það fullkomlega sjálfsagt að hreyfa sig ekki nema á bílnum og því miður hefur okkur ekki borið gæfa til þess að byggja upp okkar góðu úthverfi, þannig að þau séu sem sjálfbærust með góða nærkjarna í sínu hverfi, það sem öll verslun og þjónusta. Þannig að við erum búin að búa til svona kerfi í 50 ár, þar sem að allir eru mjög háðir bílferðum. Að þetta muni þjálfa framtíðarkynslóðir, það alveg víst, getum við bara gefið okkur það. Á síðasta kjörtímabili, þegar ég var hérna í strætó, minnir mig, að þá var gert gjaldfrjálst fyrir 12 ára eða fyrir börn undir 12 ára. Það var mjög gott mál. En breytti það öllu, jukust ferðir barna af þessu? Var ekki gott að skoða það? Þetta eitthvað kannski sem við erum bara að gefa okkur, að hljóta að gerast? Og ég bara að segja, það ekki alveg víst að það að skoða þetta svolítið vel. Og ég ætla bara að nefna það að því að það borg í Norður-Evrópu sem ég mjög oft í, sem með eitt besta almenningssamgöngukerfi heimi, það borgin Berlín. Þar kostar ferðin fyrir fullorðinn á zónu AB 600 krónur í strætó eða jarðlest. Og fyrir börn 6 til 14 ára 360 krónur. Og það eru foreldrarnir sem að kaupa þó kort fyrir börnin sín. Og þú veist, ég myndi segja að við ættum kannski að reyna að stefna þangað að vera með hér frábært almenningssamgöngukerfi. Það stefnan. Ég urbanisti og þess vegna trúi ég mjög mikið á það. Og ég hef smá efasemdir þetta, eins og ég segi. Og ég óttast að þetta svona vindi upp á sig og ég hef líka þá reynslu og það mjög auðvelt að segja jæja, nú ætlum við að dreifa hér verðmætum. Síðan kemst fólk að því einhverjum missurum síðar að það gengur ekki upp, þetta er dýrt. Þá alveg brjálæðislega erfitt að draga í land og segja nei, við erum hætt, stoppleikur, við erum hætt. Ég vil börnum Reykjavíkur allt hið besta og unglingum allt hið besta, en ég bara sem sagt gat ekki setið á mér að velta þessum þáttum málsins upp, að því mér fundist á ræðuhöldum vera skauta svolítið yfir þessi mál og einfaldað mjög margt sem ég hef þegar nefnt og að fólki efi sér að þetta muni örugglega leiða til þess eða hins og það þó allavega sýndveiði en langt frá því að vera gefin. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið máli sínu og 4 borgarfulltrúar óska eftir að veita andsvar og fyrstu til að veita andsvar borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, mig langar að þakka Hjálmari Sveinssyni fyrir að rifja upp hér með
afgerandi hætti málflutning Samfylkingarinnar á þessu kjörtímabili gagnvart þessum hugmyndum gjaldfrelsi barna í strætó og þetta hefur verið svona skoðunin hjá Samfylkingunni að þetta sé bara hreinlega ekki góð hugmynd að börn fái ókeypis í strætó og mér langar bara að spyrja borgarfulltrúan hvort hann ætli að þrátt fyrir þessa öflugu ræðu þar sem hann telur fram mjög svona afgerandi athugasemdir við þessa tillögu, hvort hann ætli að greiða atkvæði með tillögunni eða ekki. Þá er borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson. Já, ég ætla ekki að segja borgarfulltrúanum Einari Þorsteinsinni hvernig ég muni greiða atkvæði, það er mitt mál. Ég bendi honum þó á að það var meðal annars ég sem stóð fyrir því að börn undir 12 ára aldri á höfuðborgarsvæðinu fengi ókeypis í strætó. Það var ég, ekki Einar Þorsteinsson. Þá er borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, ég geri engan ágreining það að hvað borgarfulltrúin gerði hér fyrr á tíðum varðandi börn 12 ára og yngri. Ég mér finnst eðlilegt í þessari umræðu að borgarfulltrúin gerir grein fyrir því að hvort hann styðji tillöguna að fara með gjaldfrelsi til 16 ára og jafnvel 18 ára í ljósi þessara ræðu sem var náttúrulega líklega alveg skelfileg fyrir meirihlutann í heild að þurfa að hlusta á að borgarfulltrúi meirihlutans tæti í sig með þessum hætti tillögu sem sett hérna fram. Þá er borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson lokið við að veita andsvar öðru sinni og næstur til að veita andsvar er þá borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti, þetta nú eiginlega hálfvandræðalegt af því að þetta ákveðið meðsvar frekar en andsvar. Ég bara var svo hressandi að sjá að því að það rétt sem að kom inn á hjá kollega mínum hér að þegar að við sjálfstæðismenn höfum flutt tillögur í þessa veru að þá hafa viðbrögðin verið miklu nær því sem að borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson nefnir heldur en það sem hefur komið fram hér í þessum sal hjá öðrum sem að hafa fellt slíkar tillögur hérna í hrönnum. Svo er eitt sem að mér fannst líka mjög góður punktur hjá borgarfulltrúnum Hjálmar Sveinssyni. Hann nefndi að við höfum áður reynt hitt og þetta í þessa veru en aldrei tekið saman hvernig notkunin var í kjölfarið og ég held að það sé mjög skynsamlega nálgun að taka af því að það er mjög hæpið að fara að stýra hegðun. En mér langaði að spyrja borgarfulltrúan Hjálmar Sveinsson er hann sá sem hvað helst bestur í því að vera samkvæmur sjálfum sér í borgarstjórnarmeirihlutanum, myndi hann segja? Já. Þá er borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvar. Þetta er svo sérstök spurning. Ég ætla ekki að svara fyrir það, ég get bara svara fyrir mig. Ég reyni alltaf að vera samkvæmur sjálfum mér. Þá er ég ekki að segja aðri séu ekki. Þá er borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, það er eins og ég hélt að hann Hjálmar Sveinsson er sá sem er hvað best og mest samkvæmur sjálfum sér, finnst mér oft í þessum borgarstjórnar meirihluta og hrósunum fyrir það. Hitt er að mér leik að forvitna vita vegna þess að til dæmis þegar að klappappið lá niðri að þá voru í reynd mjög mörg ungmenni sem að voru bara frítt í strætó vegna þess að þetta er sá hópur sem nota hver strætó. Hefur einhvern tímann verið reynd að skoða hver áhrif að þessa mismundi atriða höfðu á notkun strætó, en það er líka hárrétt sem hann kom inn á að tíðni er einn helsti áhrifaþáttur í notkun, ekki endilega verð. Þannig að ég vildi bara forvinnast það hjá manninum sem að virðist vera svo eini hér sem að þorir að segja satt í dag að mínum mati, hvort að þetta hafi eitthvað verið skoðað. Þá er borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson. Já, í fyrsta lagi, ég er alls ekki svo eini hér inni sem að reyna að segja satt. Ég held að gildum öll okkur. Reyna það. Tekst misvel auðvitað.
En hérna, já, þetta með hitt, sko, auðvitað var það skoði, ég kann bara ekki þær tölur, sko, þannig að það stutta svarið. Þá borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að svara andsvar öðru sinni og næst til að veita andsvar borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúnum fyrir sína ræðu. Mér langar að vita hvers vegna meirihlutinn leggur fram þessa tillögu í ljósi þess að nú virðist ekki ríkja sátt tillöguna hjá meirihlutanum og langar svona að vita af hverju borgarfulltrúinn leggur fram tillöguna og Samfylkingin ef að Samfylkingin ekki sammála tillögunni. Þá borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Ég held að þessi tillaga sé lögð fram með góðum hug og ég virði það og geri alls ekki lítið úr því. En mér fannst bara mikilvægt að koma upp og greina frá ákveðum flötum málsins sem mér fannst vanta hér í ræðurnar áðan. Til að gera umræðuna aðeins svona breiðari og dýpri og gagnlegri. Þá borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að svara andsvari og veiti það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúnum fyrir sín svör. Það er þetta gott að ræða þessa tillögu og önnur mál út frá ólíkum vinklum. En mér liggur þá forvitni á að vita hvort að Samfylkingin standi á bak við þessa tillögu eða ekki. Þá borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni. Og þá næst til að veita andsvar borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Já, forseti, mér langar að þakka Hjálmari fyrir sína ræðu. Það kannski kom frekar skýrt í ljós ágreiningur sem var í fyrir meirihluta varðandi þessa tillögu. Það alveg rétt sem kom fram í máli borgarfulltrúans Magneu Gná Jóhannsdóttir að þetta var í sáttmála fyrir meirihluta og var þannig að það á í rauninni ekki að koma neitt óvart að bæði fulltrúar Viðreisnar og Framsóknar komi upp og styðji þetta mál. Það í rauninni, þetta mál sem við ræddum heilmikið. Það sem að mér finnst, sko, því það nefnilega alveg rétt þetta með tíðnina og flæðið og mér fannst gaman að heyra hérna áðan varðandi hvernig þetta ungt fólk. Við erum að tala 4 ára tímabil í lífi fólks. Mér langar kannski eiginlega að spyrja borgarfulltrúan, telur hann ekki að þetta sé sko þá tilraunarinnar virði að prófa þetta til langs tíma og gera á því mælingar til þess að sjá hvort að við fáum inn aukna notkun hjá börnum á aldrinum 12 til 16 ára. Þá borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, ég veit ekki, ég kom aðeins inn á þetta í þessari ræðu minni áðan að reynslan segir mér að þegar einu sinni búið að veita svona gæði, gjaldfrjáls, einhverjum tilteknum hópi, að þá reynist það oft pólitískur ómöguleiki að draga það tilbaka. Jafnvel þó að menn komist að því síðar að þetta hafi ekki kannski verið nógu sniðugt. Þannig að ég hef nú bara aðalega að benda á það að þú veist, þetta getur haft svona ákveðnar afleiðingar í för með sér og já, meira hef ég ekki það að segja. Þá borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Já, forseti, ég tek nú undir það, það alveg rétt. Það alltaf svolítið flókið að taka gæði þegar búið að gefa þau. Við þekkjum það nú bara ágætlega í þessari borg, með ýmislegt sem snýr að málefnum eldri borgara og fleira varðandi sundlaugar og skíðaferðir og fleira leið og hrófla við því, þá getur það verið flókið. En ég vil kannski sérstaklega vísa til þess að þetta sé tilraunarinnar virði. Það bara í okkar hugallan hjá Viðreisn að það það mikið í húfi með að innleiða góða og öfluga notkun á almenningssamgöngum hjá komandi kynslóðum og ég spyr þá að lokum, eru einhverjar aðrar mælingar sem sýni eitthvað annað? Erum við með eitthvað haldbært í höndunum? Ég hef allavega ekki upplifað að það sé til. Þannig að þess vegna erum við til í þessa tilraun, þó hún
kosti 150 til 200 milljónir. Að lokum, þá vil ég taka það fram að við í Viðreisn munum ekki styðja breytingartillögu Framsóknar því að við erum á því að þetta sé til 16 ára og 16 til 18 ára er allt annar hópur og komin í ansi mikið fullorðinslíf. Þá borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og telst þá andsvörum undir þessari ræðu lokið og næsta mælendaskrá borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Bara gömul börn. Hvað með börnin? Hvað með börnin? Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á að segja að ég er alveg jákvæð fyrir þessum hugmyndum sem við erum að ræða hér í dag. Tillagan hins vegar sem fyrir liggur ber þess svolítið keim að borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir hafi fengið hugmyndina eftir samtal við börn í strætisvagni á dögunum sem hún birti á samfélagsmiðlum og hafi svo komið hlaupandi með þessa tillögu. Mér finnst vanta svona enn meiri vandvirkni og greiningar að baki þessari tillögu áður en það er skynsamlegt að taka ákvörðunina formlega, jafnvel þó við getum verið jákvæð fyrir hugmyndinni. Verkefni Frítt í strætó fyrir 11 ára og yngri hefur reynst mjög vel að mínu mati. Mér fannst það jákvætt skref. Í mínu persónulega lífi, þó maður nú kannski ekki alltaf að vera að fjalla um það, þá hefur það dregið verulega úr skutli. En ég finna samt að jafnvel þó að mín börn taki mjög mikið strætó, þá gera það ekki endilega önnur börn í kringum mig. Og mér finnst eðlilegt þegar við förum á stað með verkefni eins og Frítt í strætó fyrir 11 ára og yngri eða er 16 ára og yngri eða 18 ára og yngri eða hvernig við ætlum að þróa þetta, að við mælum árangurinn, að við mælum og metum hvaða kostnaðaráhrif hafði þetta og það sem meira leiddi þetta til þess að börn notuðu strætó meira og þar með dró þetta úr skutli. Mér finnst allt í lagi að börn læri að ákveðnir hlutir kosta peninga, að samfélagslegir innviðir okkar, þeir kosta peninga og lífið er ekki ókeypis. Það er líka þannig og það er rétt sem borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson segir að gjaldfrjálsar almenningssamgöngur hafa ekkert endilega skilað stórkostlegum árangri. Það er oft vísað til gjaldfrjálsra almenningssamgangna á Akureyri en það er hægt að vagnarnir að ganga frekar snemma, þeir hægt að ganga rétt fyrir 7-leytið. Flestir vagnar, ég held að segja einn vagn sem gengur eitthvað fram að klukkan 8. Þannig að það er nú ekki kannski almenningssamgöngukerfi sem við viljum taka okkur til fyrirmyndar. Þannig að mér finnst ég skil að það er jákvæður hugur sem býr að baki þessari tillögu en veruleikinn er sá og þegar að framkvæmdar hafa verið mælingar á því hvað er það sem fólk vill helst sjá, hvaða breytingar á almenningssamgöngukerfinu gætu leitt til þess að fleiri myndu velja að ferðast með þeim hætti að þá er það ekki verðmiðinn sem er að stoppa fólk, það er þjónustan. Þannig að ég lít svo að við miklu frekar auðvitað að setja metnað okkar í það og leggja kapp á það að bjóða góðar og vandaðar almenningssamgöngur og svara þörfinni þar sem hún er, frekar en að verðmiðinn sé alltaf helsta áskorunin. Aftur ég ítreka ég er mjög jákvæð fyrir því verkefni sem farið var á stað með Frítt í strætó fyrir börn 11 ára og yngri. Ég myndi hins vegar vilja fá fram mælingar á því nákvæmlega hvaða árangur það skilaði og nákvæmlega hvað það er að kosta okkur og sama myndi ég vilja sjá bæði með tillögu meirihlutans og tillögu Framsóknarflokksins að við fengjum að sjá hvað kostar þetta og að strætó jafnframt geti sagt okkur hvaða áhrif hafði verkefnið Frítt í strætó fyrir 11 ára og yngri og hvaða áhrif telja þau að verkefni af þessum toga myndi hafa. Og svo má þetta ræða líka, er þetta endilega aldurshópurinn sem við eigum að vera að skoða? Ég myndi líka alveg eins vilja sjá greiningu á því hvaða áhrif hefði enn meiri afslættir fyrir menntaskólanemendur í strætó. Því við sjáum að notkun strætó, hún fellur verulega við 17 ára aldurinn þegar krakkar fá bílpróf. Þannig að það eru alls konar breytur í þessum efnum sem mætti skoða. Ég bara kalla eftir því að það sé svona meiri vandvirkni á bakvið þessa tillögu. Við í minnihlutanum hefum oft lent í því að koma fram með tillögur sem eru ókostnaðarmetnar og þeim er gjarnan vísað frá að þeim sökum. Þannig að aftur, ég er alveg jákvæð, hér skil ég að fólk kemur frá góðum stað. En áður en að mér finnst rétt að taka ákvörðun, þá myndi ég vilja fá kostnaðarmat og afstöðu strætó og ég veit að tillagan gerir ráð fyrir einhverju kostnaðarmat en það er svolítið verið að biðja okkur um að taka afstöðu áður en að kostnaðurinn liggur fyrir. Þannig við sjálfstæðismennum munum koma með málsmeðferð tillögu í þá veru. Takk. Þá hefur borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu og 3 borgarfulltrúar óska eftir að veita andsvar og fyrst til að veita andsvar borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir.
Forseti og borgarstjórn og þau sem eru að fylgjast með. Það er frábært að fleiri borgarfulltrúar séu að hlusta á raddir ungmenna sem birtast á samfélagsmiðlum þar sem það er einmitt kallað eftir því að lækka verðið í strætó þar sem það sé of dýrt. Það er leiðinlegt að valda borgarfulltrúanum Hildi Björnsdóttur vonbrigðum með því að lýsa því yfir að það kom ekki úr minni átt að við myndum setja þetta á dagskrá akkurat hér núna. Þetta er bara svo öflugt samstarf að við erum með skýrar áherslur hvað við erum að gera hérna. Varðandi kostnaðinn þá vekja athygli á síðustu fundargerð Strætó frá 23. janúar 2026. Það er annar liður frítt fyrir ungmenni. Þar er sem sagt fjallað tillögur frá ungmennaráðsfulltrúum í Kópavogi og Grafarvogi og þar er áætluð skipting kostnaðar eftir sveitarfélögum og þar kemur sem sagt fram að áætlaðar tekjur af 12 til 15 eru 300 milljónir og svo er þetta nánar skipt eftir sveitarfélögum hvernig þessi áætlun er og við sjáum það að Reykjavíkurborg þar er áætlað að þetta myndi þá kosta 167.361.198 krónur og svo er fjallað kostnaðarskiptingu hinna sveitarfélagana, Kópavog, Hafnarfjörð og vek athygli á því. Þá er borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil þakka borgarfulltrúanum Sönnu Magdalenu Mörtudóttur fyrir þessar góðu upplýsingar og mér finnst gott að fá þær fram. Getur borgarfulltrúin sagt mér liggja fyrir einhver gögn hjá Strætó áhrifin af gjaldfrjálsum strætó fyrir til dæmis 11 ára og yngri sem er mjög jákvætt verkefni svo ég ítreki það hvernig það hefur leitt af sér minna skull því er alltaf haldið fram það hefur sannarlega leitt af sér minna skull í mínu lífi þannig að það er mín persónulega reynsla en það er ekkert endilega reynsla allra annara. Þá er borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvar öðru sinni. Borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn, þetta eru þetta góða vangaveltur, ég get ekki gefið svör þetta, ég er ekki með upplýsingar þetta en varðandi skutlið og þá minnir mig nú að standa í greinagerð að það sé tekið fram að þetta geti aukið líkurnar á minna skutli en ef ég þekki mig og okkur rétt þá erum við nú ekki að fullyrða heldur draga fram hvaða áhrif gætu komið fram að þessari breytingu eru líklegt til að eiga sér stað. Þá er borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og næst til að veita andsvar er borgarfulltrúin Alexandra Briem. Þá er borgarfulltrúin Alexandra Briem lokið við stutt á tölu og næst til að veita ansvar er borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, mér langar nú bara að taka undir svona ýmislegt sem kom fram í ræðu borgarfulltrúans Hildar Björnsdóttur. Tillaga okkar hins vegar gengur út á það að við erum ekki að leggja til að þetta verið samþykkt undanbragðalaust hér í borgarstjórn. Við erum að leggja það til að fjármála- og áhættustýringarsvið, skóla- og frístundasvið, þjónustu- og nýsköpunarsvið og Strætó, kostnaðarmeti og undirbúið framkvæmd tillaga að endanlegri útfærslu verði lögð fyrir borgarráð til staðfestingar en ef okkur líst ekki á útfærsluna þá náttúrulega staðfestum við hana ekki þar. Ég held að sé fullt tilefni til þess að fjármála- og áhættustýringarsvið fari til dæmis með áhættustýringar stjórntækin inn í höndum þessa tillögu og meti árangurinn af þeim aðgerðum sem við höfum áður farið í og spái fyrir það hvað áhrif svona tillaga geti haft á notkun og náttúrulega umfram allt líka kostnaðinn. Þannig að við erum að sýna pólitískan vilja með því að stefna í þessa átt að börn undir 18 ára fái ókeypis í Strætó en auðvitað þarf að vinna tillöguna út frá þeim gögnum sem að fyrir liggja og af þessum aðilum sem við erum að fela að fara höndum þessa tillögu. Þá er borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson lokið við að veita andsvar og svara það andsvar er borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka fyrir skýringarnar. Mér finnst báðar tillögur hins vegar bera svolítið keima því að það eigi samt sem áður í rauninni sama hver niðurstaðan verður að keyra málin á stað og ég er í rauninni bara hugsi og ég velti því líka fyrir mér hvort við ættum frekar að vera að ræða stúdendakort í Strætó eða einhverja aðra vinkla þar sem við erum að hvetja til dæmis ungmennin okkar, menntaskólakrakkana sem eru komin með bílpróf, þetta fólk til þess að nota almenningssamgöngur og hvort að verðmiðin þar, ég er ekki að tala um gjaldfrjálsan Strætó þar, en hvort að einhver betri, heppilegri verðmiði gæti verið hvati í þeim efnum og þetta er samtal sem við mættum eiga við Háskóla Íslands, Háskólann í Reykjavík, stærstu menntaskólana og fleiri. Þannig ég bara velti fyrir mér hvort við séum að horfa á einhverja öfuga hvata hérna. Þá er borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson.
Forseti, ég held að sé eðlilegt að skoða þetta allt saman og stúdentakort en þessi tímapunktur 16 til 18 ára, þarna eru krakkarnir akkurat að fá bílpróf og þeim er meira ástæða til þess að hafa strax hvata fyrir þau til þess að nýta sér almenningssamgöngur. Þau eru að velja það hvort að þau kaupa sér bíl eða gera strætóana sínum aðal faramáta. Og þannig að ég held að það sé bara mjög skynsamlegt að ef við ætlum að veita börnum eldri en 12 ára frítt í strætó að staðinn fyrir að hafa bara til 16 og skilja þau svo eftir með reikningin akkurat fyrir að þau þurfa að fara að koma sér í menntaskóla jafnvel milli borgarhluta, að þá sé einmitt ástæði til þess að koma þeim í strætó og hafa það gjaldfrjálst alveg eins og þegar þau voru 16 ára. Þannig að mér finnst engin sérstakur munur á því 16 eða 18, sannarlega einhver kostnaðarmunur en sannarlega mjög mikill hvati til þess að stuðla að breyttum ferðavenjum fyrir þennan hóp og mjög mikilvægt. Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, eins og ég sagt, ég skil að það býr góður hugur að baki hjá öllum hér í salnum. Ég er bara aðeins hugsi yfir hvort við séum að horfa í rétt markmið og ég hefði vilja hafa betri gögn og greiningar fyrir augunum áður en að ákvörðun er tekin. Ég tek líka eftir bara hugsanavillu hjá sjálfri mér þegar ég segi hérna frítt í strætó hefur dregið úr skutli á mínu heimili. Í rauninni er það ekkert rétt. Ég hef alveg full ráð á því að kaupa strætókort fyrir krakkana mína. Þannig að þetta er líka þetta ákveðin hugsanavilla en mér þætti mjög fróðlegt að láta greina þetta raunverulega. Hvaða ákvarðanir þessum tók, hvað kostaðir okkur og það raunverulega að skila okkur árangri eða ekki. Mér finnst það skipta máli og 160 milljónir það er bara heilmikill peningur og við erum gjarnan að skera niður hér og þar fjármuni á þessum toga, þannig að við hefum ekkert að taka því eitthvað létt út. Ég er ekki að segja þessi neikvæð, ég vil bara betri gögn. Þá hefur borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið við að svara andsvöru öðru sinni og telst þá andsvörum undir þessari ræðu lokið og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil bara segja skýrt strax í upphafi að ég fagna þessari tillögu. Ég tel að hún sé mjög jákvætt innlegg í þennan málaflokk almenningssamgangna í borginni og höfuðborgarsvæðinu þó að ég sé líka ánægður með félaga Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúa að hafa verið hér með varnaðarorð það að of stór skref sem tekin eru í átt til gjaldfrelsis í almenningssamgöngum geti grafið undan tekjugrunni málaflokksins til framtíðar. Við þurfum auðvitað að hugsa þau rök þegar við útfærum tillögu sem þessa. Ég held að þetta sé engu að síður jákvætt skref sem við erum að leggja hér til og þetta er svona áframhaldandi innlegg inn í jákvæð tíðindi sem hafa komið inn í hennar málaflokk á undanförnum misserum. Ég rifja það upp að í hitti fyrir að náðist mjög merkilegur áfangi með uppfærslu samgöngusáttmála sem fól í sér að ríki kæmi inn með verulegt framlag inn í rekstur almenningssamgangna á höfuðborgarsvæðinu. Það fól í sér að ríkið tæki á sig þriðjung af rekstrakostnaði málaflokksins frá og með ársbyrjun 2025 og alveg til 2040. Sannarlega skref sem munar og er mikilvægt og með því var einmitt skapaður grundvöllur fyrir því að bæta þjónustu strætó sem var síðan gert síðastliðið haust eins og við munum með aukinni tíðni strætisvagnanna, minni biðtíma og það kom einmitt fljótlega í ljós að borgarbúar tóku þessari þjónustu aukningu vel því að farþegafjöldi strætó jókst í kjölfarið. Og það gerðist þrátt fyrir það að við værum að koma út úr metári í almenningssamgöngum en það kemur einmitt fram í greinargerð með uppfærslu samgöngusáttmálans að 2023 var metári í almenningssamgöngum með 12,6 milljónir innstiga í strætisvagnana. Tillagan frítt í strætó fyrir ungmenni er til þess fallin eins og hér hefur komið fram að minnka umferðarþunga, draga úr álagi á barnafjölskyldur, bæta loftgæði í borginni, minnka mengun og líka eins og Stefán Pálsson borgarfulltrúi benti á, víkka sjóndeildarhring ungmenna og gefa þeim kost á að kynnast borgin okkar betur. Að minnsta kosti, ef maður er kaldhæðinn, ef að þau fást til þess að horfa upp úr símanum meðan á strætóferðalaginu stendur. Ég vil líka þakka Helgu Þóradóttur fyrir að draga það fram að þarna er tækifæri að ég til þess að rýna upp á nýtt fyrirkomulag skólaaksturs í borginu. Það kom fram í máli borgarfulltrúans að skóla- og frístundasvið er að setja gríðarlega fjármuni á hverju ári í skólaakstur
vel á 400 milljónir, 370 milljónir á hverju ári fara í skólaakstur í borginni ef ég hef tekið rétt eftir. Og ég held að einmitt að við að nota tækifærið og rýna hvort að það sé í einhverjum tilvikum hægt að draga úr þeim skólaakstri við þessa aðgerð. Ég veit að það útilokað að gera það að fullu, en það örugglega tækifæri til þess að endurskoða fyrirkomulagið og skoða það með opnum huga hvort hægt sé að þjálfa grunnskólanemendur betur í að nýta strætó í stað þess að vera með sérstakar skólarútur hér og þar í borginni. Kostnaðurinn, hann ekki kannski fullkomlega ljós, en þó kom fram í máli Alexandru Brím, frummælanda, að kostnaður borgarinnar af væntu tekjutapi í strætó út af þess að við værum að gefa frítt í strætó fyrir ungmenni gæti legið í kringum 170 milljónir. Og þó það séu þetta ekki smáirar, þá það ekki hátt hlutfall af útgjöldum borgarinnar á ársgrundvelli innan við 0,1% ef að mér skjátlast ekki. Það verður tæplega talist alvarlegur skellur, en ávinningurinn hins vegar ótvíræður, en við skulum bíða eftir nákvæmara kostnaðarmati áður en við förum að fella einhverja stóra dóma. En ég held að það sé mikilvægt að við styðjum þessa tillögu sem hér komið fram og felum borgarstjóra að láta vinna nákvæma útfærslu og kostnaðarmat, og því segi ég þetta mjög gott mál sem ég styð heils hugar. Þá borgarfulltrúinn Skúli Helgason lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Forseti, borgarstjórn og góðir áheyrendur, en hvað getum við gert ef aðrir bjóða betur? Nei, ok, nú ég hætt í alvöru, en þið hljótið að sjá að ég hefði aldrei getað staðist þessa freistingu í ljósi þeirra breytingatillögu sem við lögðum var fram á fundinum. Það bara, ég gat það ekki, þið hljótið að sjá það. En já, mér finnst það í raun bara ótrúlega jákvætt að heyra þeirra góða stuðning úr borgarstjórn og frá Framsókn, og þetta bara góð og áhugaverð breytingatillaga. Kannski sérstaklega í ljósi þessa ákveðna viðsnúnings sem orðið hefur, en í ljósi þess að í kosningunum 2022 þá lögðum við Píratar áherslu á það að hafa gjaldfrjálst fyrir 18 ára og yngri, eða upp að 18 ára, ég man það ekki alveg. Og Framsókn var með áherslu á að gera frítt fyrir grunnskólabörn, en ekki upp í 18 ára. Eftir skemmtilegar viðræður meirihlutasamstarf sumarið 2022 varð úr að við sættum okkur við útfærslu Framsóknar og ákvaðum að við stefndum að því að hafa frítt fyrir grunnskólabörn. Í fyrstu aðgerðum meirihlutasamstarfsáttmálans 22 þá það lína. Það hægt að skoða það ef fólk hefur áhuga. Það varð hins vegar á endanum úr eftir að við fórum að sjá kostnaðartölur frá Strætó og í samhengi við bara annan bráðavanda sem var hjá Strætó BS og aðgerðir sem við þurftum að fara í vegna þeirra og bara almennt erfitt rekstrarumhverfi borgarinnar það ár og bara almennt meiri neikvæðni í tóninum frá öðrum sveitarfélögum og fleira, að við urðum á endanum að falla frá því að hafa gjaldfrjálst fyrir grunnskólabörn á þessum tíma, sem var okkur öllum mjög erfitt og leiðilegt. Eins og ég segi, tölurnar litu verr út, tónninn var verri og bara margt annað sem okkur lá meira á að gera, og við þurftum að fara í margar erfiðar hagræðingaraðgerðir á þessum vetri sem að fylgdi í kjölfarið. Þannig að þetta var svona leiðileg niðurstaða. Ég er samt fegin að þarna gátum við náð saman næturstrætó. Við vorum heldur ekki með svona tölur að gæti náðist einhver ákveðin sparnaður á skóla- og frístundasviði á móti. Það hefur líka áhrif á þetta. En ég er glöð að við séum að finna út úr því að framkvæma þessa breytingu fyrir börn á grunnskólaaldri. Mér finnst alveg að það megi vera hluti af þessu samtali og skoðuninni sem að nú fer fram ef við samþykkjum tillöguna engu að síður að kanna þetta, en þetta snýst að lokum hið mögulega. Akkurat núna þá tel ég að hið mögulega sé að fella niður gjaldtöku vegna barna á grunnskólaaldri. Það er það sem við getum gert. Mér finnst það alveg borðleggjandi líka að þegar að verkefnið komið yfir á almenningssamgöngur höfuðborgarsvæðisins OHF og það sem ríkið hluti af eigendahópnum, ef við erum þá komin með frítt fyrir grunnskólabörn og það er bara eitthvað sem við ákveðum sem sveitarfélögin, að samtalið næsta skref, þá hvort við ættum að fara upp undir 18 ára,
Það mætti taka það á þeim vettvangi, þá með ríkið við borðið, af því að þá erum við samt líka að tala um börn á framhaldsskólaaldri og framhaldsskólinn er verkefni ríkisins. Þannig að mér finnst það alveg góð hugmynd. En ég held að í dag, þó ég vildi glöð geta samþykkt breytingartillögu Framsóknar, sem er ekki sami flokkur og hann var í gær, að ég held við ættum að halda okkur við þá tillögu sem fyrir liggur, af því að þetta er eitthvað sem við getum gert í dag. Það er samt alveg rétt sem kemur fram í máli Einars Þorsteinssonar borgarfulltrúa að tillagan er að borgarstjóra sé falið að kanna málið ásamt fjármála- og áturstingarsviði, skóla- og frístundasviði, þjónustu- og nýsköpunarsviði og Strætó BS að kostnaði með þetta tillöguna og undirbúa framkvæmd hennar og leggja svo fram í borgarráði. Ef okkur líst ekki á þá tillögu sem þá kemur, þá getum við sem best hafnað henni, hvort sem við erum með meiri hluta eða minni hluta. Hvort sem að breytingartillaga Framsóknar er samþykkt eða ekki, þessi kafli er eins í báðum útgáfum. Svo ég hlýt á endanum bara að gleðjast yfir því, ef við skulum yfir það heila svona, vera sammála að gera þetta. Að það helsta andstæðan skuli snúast að við ættum kannski að reyna að gera betur og meira. Og ég vona að við getum þá drifið í þessu skrefi og vonandi ef að það tekst, þá verður vonandi samstæða það í næstu borgarstjórn að skoða þá næsta skref upp að 18 ára aldri, hver sem að næsta borgarstjórn verður og hver okkar sem að taka þátt í því. Þá hefur borgarfulltrúinn Alexandra Briem lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar óska eftir að veita andsvar og fyrstu til að veita andsvar er borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, mig langar bara að halda til haga því sem er rétt varðandi afstöðu Framsóknar til þessara mála. Í stefnuskrá okkar fyrir síðustu alþingiskosningar töluðum við það að framhaldsskólanemar og grunnskólanemar ættu að fá ókeypis í strætó. Þessi afstæða er bara mjög skýr og liggur fyrir í okkar stefnuskrá. Það er hins vegar rétt að í meirihluta var talað 16 ára, en við höfum alltaf verið þeirri skoðunar að framhaldsskólanemar ættu að fá ókeypis í strætó. Það er kannski sérstaklega fyrir það réði niðurstöðunni í þessu meirihlutasamstarfi að Samfylkingin var einfaldlega á móti þessu frá A til Ö, eins og Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi rakti hérna áðan og fyrrverandi borgarstjóri Dagur B. Eggertsson var honum sammála. Þannig að og svo er það rétt sem Alexandra Briem borgarfulltrúi nefndi að fjárhagurinn auðvitað spilti fyrir þessum áformum og þannig var það, en ég bið borgarfulltrúan Alexandru Briem að vera ekki að gera okkur upp skoðanir í þessu máli. Þær eru bara skjalfestar og liggja fyrir. Þá er borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Alexandra Briem. Veistu, forseti, ég verð bara að biðjast forláts. Þetta er rétt hjá borgarfulltrúanum Einari Þorsteinsinni upp að því markið að minnstakosti að það var ekki upp á Framsókn að sakast við að 18 ára aldurinn næðist ekki á þessum tíma. Ég held ekki að það sé endilega rétt með farið að Samfylkingin hefði verið algjörlega á móti þessu, en það var vissulega niðurstaðan úr samtali þessara 4 flokka á þeim tíma að við skuldum miða þá við grunnskólaaldurinn á þeim tímapunkti, en það er sennilega rétt hjá Einari að það var ekki vegna Framsóknar. Ég bara biðst afsökunar og þetta var misminni af minni hálfu. Ég skal láta fara lítið fyrir mér. Þá hefur borgarfulltrúinn Alexandra Briem lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, bara kæra þakkir fyrir að fallast á þetta allt saman og biðast afsökunar. Það nú kannski full mikið gert og ég þakka fyrir hins vegar, en ég biði eindregið að láta af þessum tilvitnunum í þennan lagateksta. Þetta er að verða óbærilegt hér í borgarstjórn og borgarbúar eiga betra skilið en þetta. Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að veita andsvar öðru sinni og næstu til að veita andsvar er borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Já, forseti, ég ætla nú ekki að hætta mér inn í neina lagateksta. Nóg hér. Það sem ég er að velta fyrir mér er tillaga meirihluta samstarfsflokkana. Það sem að segir eins og borgarfulltrúinn Alexandra Briem las upp áðan, borgarstjóri er falið í samstarfi við fjármála- og áhættustýringarsvið, skóla- og frístundasvið og þjónustu- og nýsköpunarsvið og Strætó BS að kostnaða með þetta tillöguna. Vantar ekki þarna inn í almenningssamgöngur OHF sem að voru stofnaðar núna í haust.
Ég veit að það minnst á það sem sagt fyrrum að þetta væri fyrir í tillögunni að þetta sé gjaldtaka á vegum almenningssamgangna verði fellt niður. En við tölum svolítið hérna svo við eigum strætó. Hér búið að vera að tala hérna í þessum sali eins og strætó sé bara okkar einhvern veginn til þess að ráðstafa. En Reykjavíkurborg 37% hluthafi í almenningssamgöngum, ekki meirihlutahluthafi. Getur borgarfulltrúinn einhvern veginn varpa ljósi á þetta? Þá borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Forseti, bæði ágætis ábendingar og eins og við tökum fram þá leggjum við til að þetta sé afgreitt með þeim hætti að það hafi ekki áhrif á fjárhag Strætó BS eða almenningssamgangna OHF þegar verkefnið komið til þeirra. Það hins vegar akkurat núna sem verkefnið hjá Strætó BS, ef það dregst eitthvað að klára þetta þá getur alveg verið að það sé rétt að almenningssamgöngur komi inn í samtalið og það mætti alveg skoða það og ég held að það svona liggi einhver leyti hlutarins eðli en bara ágætis ábending. Hvað varðar það að við erum ekki meirihluteigandi í Strætó þá tökum við einmitt fram í tillögunni að það væri auðvitað best ef hin sveitarfélögin kæmu með okkur í það. Við erum hins vegar ekki að leggja það til að þetta verði gert einhliða af okkar hálfu fyrir allt höfuðborgarsvæðið sama hvað öllum finnst á hinum sveitarfélögunum. Við ætlum að ræða við þau það hvort þau vilja vera með okkur í þessu. Ef svo þá það frábært, þá það einfaldasta útfærslan. Ef þau vilja það ekki eða ef það tekst ekki að gera saman það eða eitthvað, þá ætlum við að finna leið til þess að við getum gert þetta fyrir börn í Reykjavík. Þá kannski með einhverjum sérstökum aðgangskortum eða eitthvað sem við þá finnum út úr og verður þá hluti af tillögunni sem verður lögð fram. En góð ábending, þetta klárlega eitthvað sem við vorum búin að pæla í og þurfum að taka til greina en við getum ekki svarað nánar fyrir við erum búin að taka samtalið og það það sem borgarstjóri falið að gera. Þá borgarfulltrúinn Alexandra Brím lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Eins vel, forseti, takk fyrir svarið borgarfulltrúi Alexandra Brím. Ég velti því samt fyrir mér vegna þessa nýja eigendastruktúrs að þá muni það óhjákvæmilega hafa það í för með sér að við greiðum fyrir meiri notkun. Þannig að ekki, ef að þessi tilraun vel heppnuð, þá verður kostnaðurinn umtalsvert meiri heldur en þessar 170 milljónir og þetta auðvitað hluti af þessari mati en í því að verkefni gangi upp hlýtur að felast meiri kostnaður vegna þess að við erum að fara að greiða öðrum eigendum fyrir notkun okkar barna. Það hlýtur að felast í því að við erum rétt rúmlega þriðjungs hluthafar í sameinuðu félagi. Þá borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Áhugaverð ábending, forseti, og ég held að við þurfum bara að meta það hvernig það komi út. Það veltur svolítið á því hvernig þetta verður útfært og hver koma með okkur í þetta og með hvaða hætti hægt að gera þetta. En ég tel allavega að það sé hægt að gera þetta með þessum hætti og við finnum bara út úr því. Ef að það verður einhvern veginn endanleg niðurstaða að það ekki hægt að gera þetta nema með einhvern veginn miklu meiri tilkostnaði heldur við sjáum fyrir, þá auðvitað verðum við að skoða þetta öðrum augum mögulega en meðal annars þess vegna ábyrgt að byrja ekki á of stórum bita og svo við getum þá metið það þegar tillagan kemur til okkar. Þá borgarfulltrúinn Alexandra Brím lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst þá andsvörum undir þessar ræðu lokið og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Kristinn Jón Ólafsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við stöndum nú á tímamótum þar sem við tökum stórt heillaskref fyrir börnin okkar, fjölskyldu þeirra og borgin alla. Í dag fjöllum við tillögu þess efnis að gera almenningssamgöngur gjaldfrjálsar fyrir öll reykvísk börn á grunnskólaaldri. Markmið okkar skýrt að bæta lífskeið barna og að gera borgina fjölskylduvænni og umhverfisvænni og ala upp nýja kynslóð borgarbúa sem nýtir vistvænar samgöngur. Líkt og komið þau fram, þá hefur það lengi verið viljið nokkra flokka hér í borgarstjórn að fella niður fargjöld fyrir börn á grunnskóla aldri í strætó og nú ætlum við að láta þann vilja verða veruleika. Af hverju skiptir þetta máli? Jú, með þessu skrefi tryggjum við að engin fjárhagslegur þröskuldur hindri börn í að ferðast borgina, sækja skóla, tómstundir, íþróttaæfingar eða heimsækja vini.
Þetta stuðlar að frelsi og auknum jöfnuði. Börn eiga jafnan rétt til að komast leiðar sinnar, óháð efnahag fjölskyldna. Þegar strætó er gjaldfrjáls fyrir börn geta foreldrar treyst því að börnin þeirra komist á íþróttaæfingu eða söngæfingu án þess að þurfa skull og án aukins kostnaðar fyrir heimilið. Þetta fjölskylduvænt skref. Við drögum úr álagi á foreldra sem mörg hver að keyra börnin á milli staða, ofta álagstímum með tilheyrandi stressi og umferð. Margar barnafjölskyldur finna fyrir tímaskorti og streitu vegna skulls. En dæmi frá öðrum borgum sýna að skull foreldra minnkar með fríu aðgengi að almenningssamgöngum. Með þessu móti gefum við foreldrum aftur dýrmætan tíma, minnkum umferðartafir og aukum öryggi við skóla, frístundamiðstöðvar og íþróttamannvirki á háannatímum. En þetta snýst ekki síður sjálfstæði og þroska barna, líkt og komið fram hér í máli borgarfulltrúa Stefáns Pálssonar. Að geta ferða sjálf án afskipta fullorðina mikilvægt skref í sjálfstæði ungmenna. Frítt í strætó mun gera börnin okkar sjálfstæðri. Þau læra á strætókerfið, þau læra að rata, hvað snýr norður, suður, vestur, austur, fá frelsi til að kanna borgina sína og venjast því að nota almenningssamgöngur sem hluta af daglegu lífi sínu. Með því erum við leið að alveg nýja kynslóð strætó og borgarlínu notenda sem munum vonandi halda áfram að nýta almenningssamgöngur til framtíðar. Kæru fulltrúar, áhrifin af þessu verða víðtæk og jákvæð. Færri bílferðir þýða minni umferð og minni mengun. Þegar fleiri börn og ungmenni ferðast með strætó þá minnkar umferðarþungi og losun gróðurhúsa lofttegunda með færri bílferðum. Það styður við loftslagsmarkmið borgarna og bætir loftgæði. Þetta því umhverfisvænt skref á sama tíma. Síðast en ekki síst þetta skref í takt við barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna sem kveður á réttindi barna til þátttöku í samfélaginu án mismununar. Með því að tryggja öllum börnum jafnt aðgengi að samgöngum erum við að uppfylla það, að borgin sé fyrir öll. Þetta eykur tækifæri barna til að sækja sér nám, leik og menningu þvert á hverfi og hverfismörk. Reykjavík verður barnvæni borg þar sem öll börn óháð bakgrunni geta notið þess sem borgin hefur upp á að bjóða. En auðvitað fylgir svona ákvörðun kostnaður og við nálgumst málið af ábyrgð. Lagt til að borgarstjóri í samvinnu við fjármál- og áhættustýringarsvið og önnur hlutaðeigandi svið framkvæmi nákvæmt kostnaðarmat og undirbúi verkefnið. Samkvæmt fyrstu áætlunum strætó tekjutap vegna þess að fella niður gjaldtöku fyrir börn 12–15 ára á öllu höfuðborgarsvæðinu talið geta verið 300 milljónir króna á ári. Hlutur Reykjavíkur af þeim kostnaði áætlur 167 milljónir króna, líkt og fram hefur komið, miðað við núverandi hlutdeild farþega. En líkt og borgarfulltrúinn Helga Þórðardóttir kom inn á þá kostnaður skóla og frístundasviðs nú þegar 6 milljónir króna fyrir strætókort ungmenna sem búa langt frá skóla sínum. Munum við tryggja að strætó fái bætt sitt tekjutap að fullu þannig að rekstur almenningssamgangna veikist ekki. Þetta fjárfesting en hún hverra krónu virði þegar horft til samfélagslegs ábata. Sjálfur ég persónulega hlynntur að láta rýna kostnaði fyrir 16 og 17 ára og mögulega áhrif þess til framtíðar að hafa mjög lágt gjald fyrir aðgengiskort sem getur bæði verið í formi plastkorts og snjallsímislausna til þess að tryggja bæði aðgengi og að safna betri gögnum til þess að taka upplýstari ákvarðanir. Og vona ég að borgarstjóri taki það inn í samtalið á sjálfsögðu. Þessar mundir einmitt í prófun fyrsta útgáfa stafrænu Reykjavíkurkorti fyrir sundlaugarnar, Ylströndina, fjölskyldu- og hússtyrkarinn og söfn borgarinnar. Þá í febrúar áætlar fyrstu fundur á milli Reykjavíkurborgar strætó og markaðsstofu höfuðborgarsvæðisins þar sem hugar að því að tengja komandi Reykjavíkurkort við tæknistak strætó. Ef vel gengur þá gæti svo lausn jafnvel nýst fyrir önnur sveitarfélög og Reykjavík City Card sem að markaðsstofu höfuðborgarsvæðisins rekur. Eitt sameinað Reykjavíkurkort fyrir ungmenni sem veitir aðgang að sundlaugum söfnum strætó. Hugsið ykkur hversu öflugt verkfæri það í höndum unga fólksins. Eitt kort, ein lausn, öll borgin opin. Tillagan kveður á að endurskoðuð útfærsla verði lögð fyrir borgarráð til staðfestingar eigi síðan 1. maí 2026 þannig að gjaldfrjálst í strætó fyrir grunnskólabörn taki gildi í síðasta lagi þá. Sú tímalína gefur okkur svigrúm til að undirbúa innleiðinguna bæði tæknilega og fjárhagslega. Þá munum við eðli málsins samkvæmt leita samstarfs við önnur sveitarfélög á svæðinu enda farsælast að þetta gildi á öllu þjónustusvæði strætó.
Reykjavík hefur forgöngu hér og hvetjum við nágranna sveitarfélögin til að koma í þessa vegferð með okkur þannig að börn á öllu höfuðborgarsvæðinu njóti jafnræðis. Meðal annars hefur ungmennaráð Kópavogs og fleiri lagt fram álíka ósk og líkt og ungmennaráð Reykjavíkur. Og þessi tillaga í takt við þær raddir unga fólksins sem kalla eftir bættu aðgengi að almenningssamgöngum. Það gleður mig sérstaklega að ungu kynslóðarnar sjálfar knýja á þessar breytingar og eru með því að hafa þessi áhrif hér í dag. Takk fyrir. Þá borgarfulltrúinn Kristinn Jón Ólafsson lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Þessi tillaga skólabókardæmi illa undirbúna tillögu, vanreifað mál vegna þess að upplýsingarnar liggja ekki fyrir og sennilega má kenna einhvers konar örvæntingu í aðdraganda borgarstjórnarkosninga. Ég kannast alveg við að málið hefur rætt í borgarstjórn öðru hvoru, en hingað til hefur niðurstaðan verið sú að Strætó og BS, almenningssamgöngur í borginni, þurfi á hverri krónu að halda til starfsemi sinnar og þegar sá rekstur eins og við vitum hefur átt í ýmsum erfiðleikum. Þegar að slíkar ákvarðanir eru teknar þarf að sjálfsögðu að undirbúa málið vel og þetta eru eitt af þessum málum sem ætti þá að vera í fjárhagsáætlun. Ég man ekki eftir að það hefur verið minnst á þetta mál í fjárhagsáætlun borgarinnar sem bara glæný og hefur nýtekið gildi, mánuður síðan hún tók gildi og það var ekki reifað þar, þetta svo sannarlega ekki í fjárhagsáætlun, þannig að koma hér í rauninni á öðrum mánuði ársins með slíka tillögu sýnir einhvers konar örvæntingu. Og svo tillaga kannski, og svo skýring kannski ekki verið hver önnur að þetta sé eitthvað sem einhverjum hafi dottið í hug í síðustu viku og ákveðið að skella fram. Nú, það afskaplega lítið hér talað fjárhagslegar forsendur tillögunar og það hafa oft komið fram tillögur, það sem sagt, til dæmis borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks hafa oft komið með tillögur sem hafa jafnvel ekki falið í sér bein fjárútlát á því ári sem tillagan þegar tillagan fjallar en þá mjög oft gripið til þess ráðs að segja að það sem tillagan hafi ekki verið algjörlega kostnaðarútreiknuð þá sé ekki hægt að samþykkja með neinum hætti. Hér hins vegar vill meirihlutinn samþykkja tillögu án þess að þetta hafi verið reiknað út og þá svo bara hluti af vinnunni að reikna þetta út þegar að þessi viljayfirlýsing liggur fyrir algjörlega óháð kostnaðar niðurstöðunni og það eru svo sannarlega ekki góð vinnubrögð og til þess einhvern veginn að bæta ásýnd málsins þá kemur tillöguflytjandi hér syngjandi upp í pontu og fer hérna syngur hér ýmsar laglínur væntanlega til að létta stemninguna varðandi þessa tillögu en ég held að við ættum ekki að vera með slíka léttúð þegar við fjöllum fjármál borgarinnar, allra síst í því ástandi sem þau eru núna og það eiga allir borgarfulltrúar að geta séð í þessari fjárhagsáætlun sem liggur fyrir að vandamálið sko ekki það að borgarfulltrúar þurfi að finna ný mál til að eyða skattfé í. Miklu frekar þurfa þeir að leggja höfuðið í bleyti og finna leiðir til þess að spara og hagræða í borgarrekstrinum til þess að reyna að koma honum á réttan kjöl eftir langa óstjórn og skuldasöfnun borgarsjóðs. Nú, það greinilegt að það miðað við 1. maí 2026, þannig að það alveg augljóst að þetta kosningatillaga. Það á að spreða til þess að geta búið til eitthvað jákvætt moment í aðdraganda kosninga. Nú, það skotið á hérna í greinargerð að þetta muni kosta 167 milljónir. Ég trúi því varlega, ég held að það þurfa að reikna það betur út. Og
tillagan þessi tillaga sko, hún lýsir vel ákveðinni hugsun sem ákveðin bara sósíalismi sem felst í því að hið opinbera eigi að sjá allar þarfir þegnanna, taka aðeins sem mestar tekjur, eigi síðan að skipta tekjunum réttlátlega og sjá þeim fyrir öllum þörfum og svo sannarlega gengið lengra og lengra í þessari átt eins og bara skólamáltíðirnar sem hér voru nefndar eru dæmi um og nú ókeypis í strætó og ég held að málið stoppi ekkert þar. Það strax byrjað að tala um að það sé ekki nóg að gefa ókeypis til 16 ára, það þurfi að vera til 18 ára og svo er framhaldsskólaaldurinn næstur og síðan kemur auðvitað háskólaaldurinn og auðvitað verður þetta á endanum þannig að endanum eiga bara allir að fá ókeypis í strætó. Ég held með þess að í Sovétríkjunum sálugu hafi ekki verið gengið svo langt, það hafi alltaf verið látið kosta nokkra kópeka í strætó þar. Ég myndi vilja að í tengslum við svona tillögu þá yrði reynsla annarra þjóða af því að veita ókeypis í strætó skoðuð og ég man fyrir margt löngu þá héldu Íslendingar, borgarstjórn norræna samgönguráðstefnu á Hótel Sögu þar sem komu stjórnarnefndir almenningssamgangna frá öllum Norðurlöndum og báru saman bækur sinnar og stóðu saman að ráðstefnu. Og eitt þemað umfjöllunarefni á ráðstefnunni var einmitt þetta ókeypis í strætó og það var mjög merkilegt að hlusta á þær umræður og ég man eftir því að þetta hefði helst verið reynt í Svíþjóð af traustum sósíaldemókratískum borgarstjórnum þar og skemmst frá því að segja að þar sem slíkt hefði verið reynt þá báru menn þessu fyrirkomulagi frekar illa söguna og það reyndar verður að taka fram að það var ekki bara fyrir börn, það var sem sagt ókeypis fyrir alla og þeir mæltu frekar gegn þessu Svíarnir, sögðu að við það að hafa ókeypis í strætó það hefðu náttúrulega þurft að setja meiri peningi í strætókerfin en þeir hefðu líka merkt það að virðing fyrir þjónustunni hafði dalað, hafði minnkað við það að þetta væri yrði eitthvað svona félagslega þjónustu sem verið látin ókeypis í té þá þeir hefðu fundið fyrir því í sínum sveitarfélögum að virðingin hefði minnkað. Og ég man að bæjarstjórinn í Maríuhöfn á Álandseyjum, hún sagði frá því að það komið kvartanir vegna þess að þau hefði haft ókeypis í strætó, eina aukningin eða fjölgunin hefði orðið í hópi barna, mest skólabarna og svo hefði foreldrar kvartað yfir því, svo hefði komið kvartanir frá foreldrum að þau vildu að börnin sín gengu í skólan en við það var ókeypis í strætó þá voru að börnin hætt að gangi í skólan og væri jafnvel farin að taka strætó í skólan bara örfáar stoppustöðar sem þessum foreldrum fannst slæmt. Og ég held að þessar pælingar hér varðandi að það sparist eitthvað stórfé í skólaakstri, ég held að þær séu nú bara í bjartsýnasta lagi því að ég veit ekki betur en að segja þannig núna að þar sem strætó geti sinnt skólaakstri, það fái krakkarnir ókeypis strætómiða, það eru þá bara eitthvað svona tilfærsla á fjármagni eða fyllir niður. Ég hræddur að skólaakstur sem slíkur, þar sem sérstakar rútur sé á skólastur Reykjavík, að þar sé fyrirkomulagi þannig að strætó geti ekki svo auðvitað tekið við því hlutverki. Þannig að ég held að það sé ekkert að búast í miklum sparnaði þar. Auðvitað þannig að mér líst ekki vel á þessa tillögu, mér finnst til samt sjálfsagt að skoða málið. Það má alveg skoða þessi mál eins og þau hafa verið skoðuð áður og voru meðal annars skoðuð þegar ég var í stjórn strætó á þessum tíma og það þótti ekki ástæða þá til þess að draga úr tekjum strætó með þessum hætti því að strætó þarf á öllum sínum tekjum að halda og borgarsjóður auðvitað líka. En auðvitað má endurskoða þessi mál og ég hef nú gert það umfjöllunarefni áður, það er staðreynd að í Reykjavík er borgað eitthvað dýrasta strætógjald, strætisvagnafargjöld í Evrópu. Ég hef ekki ennþá fundið þá borg það sem stakagjald er jafn hátt, það er núna 690 krónur hér í Reykjavík, sem eru 4,7 evrur, næstu 5 evrur. Og þar sem ég bjó í Frakklandi og fór aðeins í Þýskaland, það var svona tumalputtareglan svo að stakagjaldið í strætó þar voru 2 evrur, 2,5 evrur, mestalagi 2,5 evrur. Þannig að við erum vel yfir því og það sem veist furðulegt með strætókerfi hér er að það er engin magnafsláttur veittur. Að í Evrópu er mjög algengt að veita magnafslátt strax að 10 miða korti, verulega magnafslátt kannski 20%.
Hér engin magnastáttur veittur af 10 miða korti og ég óttast að það hafi sín áhrif í að fæla, eða það lokki þá síður fólki sem ekki mikil notendur strætó, lokki það síður borð. Þannig að þessi mál má svo sannarlega endurskoða, en ég mælist alveg, ég held að strætó þurfa öllum sem við tekjum að halda og ég mælist eindregið til þess að áður en lengra sé haldið, þá sé að minnsta kosti skoðuð reynsla annarra borga í Skandinavíu og Norðurlöndunum og Evrópu sem hafa farið slíka leiðir. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið máli sínu og forseti hefur ákveðið að loka mælendaskrá. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, ég þarf fyrir að koma hingað upp aftur aðeins að ræða þessi mál því að sko það mikilvægt, við erum búin að fara ítrekka aftur til 2022 og það verið að stúdera það hvað átt að setja í meirihlutasáttmála og hvað ekki og ég get náttúrulega bara sagt það að Viðreisn þarna syndug eins og vanalega. Við höfum bara mjög skýrar skoðanir og stoppum og höfðum bara miklar efasemdir það að 16 til 18 ára börn ættu að fá frítt í strætó. Því að sú sem hér stendur og hefur tekið þátt í nokkrum meirihlutaviðræðum hefur þá skýru trú ásamt mínu flokki að börn á aldrinum 16 til 18 eru farin að haga sér í fullorðins leik, skulum við segja. Þau eru komin með bílpróf, þau eru komin á menntaskólaaldur og þá finnst mér eðlilegt og við erum sammála umræðu sem kom hér frá Sjálfstæðisflokknum áðan frá borgarfulltrúa Hildi Björnsdóttur það þá miklu eðlilegra að skoða afsláttarkjör fyrir þau sem eru í námi. En sá hópur sem 16 til 18 ára, það að ræða fólk sem annarkvort komið í vinnu eða komið í menntaskóla. Hins vegar þetta gjörólíkt hjá börnum sem eru 12 til 16 ára sem ennþá í grunnskóla og lifa þannig lífi sem við þekkjum á grunnskóla aldri. Förum aðeins aftur til 2022. Við settum þetta í meirihlutasáttmála, auðvitað kostar þetta pening, það vitum við. Það vissum við líka þá. En það sem við áttuðum okkur ekki á var það að á sama tíma vorum við að koma út úr heimsfaraldri með 8 milljarða í mínus. Og það á þeirri stundu sem sá raunveruleiki blasir við okkur að við förum að búta niður fílinn og hvað gerum við? Jú, við samþykjum næturstrætó á grundvelli öryggis, við lögðum fram nokkurn pening í það og það ekkert óeðlilegt að búta svona fílinn niður og það sérstaklega á þeim grundvelli sem að við í Viðreisn erum bara mjög sammála því að samþykkja þessa tillögu hér í dag. Hún í rauninni bara eðlilegt framhald af því sem við hófum þetta kjörtímabil á sem var að börn ættu að fá gjaldfrjálst í strætó. Ég mjög til í að við gerum bara ítarlega rannsóknir og greiningar á því hvaða áhrif það hefur. Mjög til í það. Ég líka bara mjög til í það að við skoðum aldurinn 16 til 18 ára. Hvernig getum við komið til móts við fólk sem að mennta sig? Hvernig getum við búið til einhvers konar afsláttarkjör og haldið í við þann hóp? Gerum það endilega, en okkur finnst mikilvægt að aðskilja þarna. Þrátt fyrir það eðlilega gerum við okkur grein fyrir því að börn ennþá börn til 18 ára aldurs, en hegðunin og lífið og það sem að börn á aldrinum 16 til 18 ára gera bara í grundvallaratriðum gjör ólík því sem börn frá 12 til 16 ára að gera. Mér fannst mikilvægt að koma hérna upp og gera grein fyrir afstöðu Viðreisnar í þessu. Við höfum alltaf talað þessu máli, aðgreinum grunnskólaaldurinn frá síðan menntaskólaaldrinum, búum til framtíðar notendur fyrir almenningssamgöngur eins mikið og við tæknilega og mögulega getum, endilega vinnum á gögnum og greiningum, en þetta alveg sama pólitíska afstaða og við vorum með árið 2022 og erum alveg til í fjárútlát að þessu marki. Þetta auðvitað mikill peningur, en þetta peningur sem við lítum á sem forvarnir fyrir borgina, gott flæði og ég bara tek undir það hvaða skiptir miklu máli að börn á aldrinum 12 til 16 ára flæði hér borgina frjáls og frí með almenningssamgöngum, algjörlega óháð því hvað það kostar. Það mikið frelsi
í því þó svo að margir foreldrar hafi efni á því að borga 350 krónur í strætó. Þá gríðarlegt frelsi fyrir ungt fólk að geta nýtt sér það að stökkva upp í strætó hvenær sem og haga sér eins og þau vilja í góðu samfélagi eins og ég gerir ráð fyrir, en tekið íþróttirnar, tómstundirnar, listirnar, allt sem þau vilja, bara félagsmiðstöðurnar og nýtt strætó til þess. Þannig að það skýr afstaða. Skoðum síðan hins vegar 16 ára til 18 ára hópinn, alveg sérstaklega með tilliti til afsláttarkjara og við tökum undir með Sjálfstæðisflokknum hvað það varðar. Þá borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarstjóri Heiða Björg Hilmarsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, við erum hér að ræða tillögu eitt af þeim atriðum sem að koma mjög gjarnan upp, eiginlega á næstum því hverjum einasta fundi sem ég hef átt með foreldrafélögum í hverfum borgarinnar sem ég tók við sem borgarstjóri. Það mikið kallað eftir þessu, það mikið verið að velta fyrir sér hvenær við ætlum að taka þetta skref. Og vissulega, við höfum talað þetta áður, við vorum með þetta í meirihlutasáttmála áður að við ætluðum að gera þetta og grunnskólakennarar, umsjónarmenn frístundastarfs og fleiri hafa líka kallað eftir því að við tökum þetta skref þar sem að eins og fyrirkomulagið í dag þá þurfa þau, ef þau ætla að fara með bekk á safn, ef þau ætla að fara með bekk einhverja ferð niður í bæ til þess að skoða styttur bæjarins eða fara með þau og skoða eitthvað af því dásamlega sem hér í borginni sem að öll börn endilega njóta ekkert með sínum foreldrum. Það nefnilega þannig að skólarnir eru í meira og meira mæli farnir að sjá það sem sitt hlutverk að kynna borgina fyrir börnunum okkar. Þegar þau ætla að gera það, þá þurfa þau að vera með strætókort og þetta er svona ákveðið utanumhald. Skóla- og frístundarsvið hefur líka talað það að það er mikið utanumhald utanum það hverjir eiga að fá strætó með og hverjir ekki. Á það einungis að vera út frá lengd í skóla. Það voru gerðar breytingar á þeim reglum 2019. Þá var líka tekið tillit til þess hversu greiðfær leiðin í skólanum ef þú ert gangandi. Það er svona, já, það er ákveðið mat á hverju sinni og sérstaklega eins og í Árbænum og fleiri hverfum þá hefur þetta ekki verið einhugur þær leiðir sem borgin hefur ákveðið að fara. Börnin hafa líka að tala skýrt og þau vilja fá að ferðast frjálst, þau vilja geta hitt vini sína, sótt íþróttir og tónlist og fara á bókasafni og sund og annað og þau vilja geta gert það með öllum vinum sínum, ekki bara þeim vinum sem eiga foreldra sem að kaupa strætókort eða eru við síman þegar það þarf að senda þeim strætókort. Við tókum þetta skref á síðasta kjörtímabili, það hefur verið mikil ánægja með það, því miður er ekki rafræn talning á notkuninni en það hefur verið mikil ánægja með það skref og það hefur verið svona, já, fyrst mér þessi eftirspurn eftir því að við göngum lengra og við erum í rauninni ekki bara að gera þetta fyrir grunnskólan eða fyrir börnin, við erum líka að gera þetta fyrir fjölskyldunar þannig að þau geti áfram tekið svona, já, þessar bæjarferðir án þess að borga fyrir alla í strætó og sumir hafa talað að þetta hafi létt á því og ég vona að fólk nýtir sér strætó sérstaklega ef það er að fara niður í bæ í staðinn fyrir að fara á bílnum sínum því það er á allan hátt mun einfaldara. Þetta kostar verkefni núna eftir að þetta verður samþykkt sem ég vona þá í rauninni að skoða á móti hvað sparast. Ég er úrbanisti og ég tek bara undir því með Hjálmari Sveinsinni við viljum styrkja rekstur strætó og við viljum styrkja rekstur almenningssamgangna. Í dag er það þannig að við erum að mörgu leyti oft að reka aðrar samlöngöngur fyrir unga fólki okkar. Við erum með frístundastrætó og skólastrætó og svo erum við með annan strætó og ég held að við fjárfestum meira í grunnkerfinu og gerum það aðgengilegra og betra og tíðara og tryggjum að hópum barna sé alltaf hleyptar inn að þá séum við líka að styrkja grunnkerfið sem almenningssamgöngur sem eru fyrir alla. Og
allar rannsóknir sýna það að með því erum við að þjálfa framtíða notendur. Við erum að kenna þeim að nota strætó, við erum að kenna þeim einfaldari leiðir til að komast á milli staða og við erum að jafna tækifæri barna þar. Og ég sé það að hér er mikið kallað eftir rannsóknum og greiningum sem gleður mig auðvitað mikið af því ég lærði eins og flestir hér vita í háskóla í Svíþjóð og hér er mjög góð tiltölulega nýleg sænsk skýrsla þar sem að farið var í gegnum árangur og í rauninni niðurstöður þess þar sem þetta skref hefur verið stigið í mörgum borgum, í San Francisco, í London, í Östersund, í Gautaborg, víða með mismunandi skrefum, í mismunandi mæli og þetta er allt saman borið saman. Og þetta er auðvitað eitthvað sem við lásum og höfum verið að svona miða við og velta fyrir okkur. Og það er alveg þannig að fram að 16 ára, eftir 16 ára, það er annað skref og þar tek ég bara undir með borgarfulltrúanum Þórdísi Lóu Þórisdóttur að það er bara annað skref og annar hópur. Grunnskólabörnin eru börn sem eru okkar vegum, eru í skóla og almennt er það hér einróma niðurstaða að þau geti ferðast gjaldfrjálst á milli staða, auki þeirra frelsistilfinningu, auki jöfnuð, auki tilfinningu fyrir svona samkennd. Börnin upplifðu meiri, ég sé nú ekki að segja neitt, þeim leið betur, þeim fannstu öruggari, þau gátu tekið strætó og styttri ferðir í staðinn fyrir að labba eitthvað stutt í staðinn fyrir að borga það. Þetta hafði langvarandi áhrif á svona þeirra venjur, þannig að fólk hélt áfram að nota strætó í staðinn fyrir bíl og svo framvegis. Ég bara hvet ykkur til þess að ef þið lesið ekki sænsku, að læra sænsku og lesa þessa fínu skýrslu. Nei, hún er kannski til á ensku, en ég las hana allavega hér og þetta er frá Research Institutes of Sweden, þannig ég gerir það fyrir því að þetta sé allt saman til á sænsku. Ég skal senda ykkur þetta vegna þess að það skiptir máli og ég tek undir það að læra af öðrum. Í Berlín fengu börn skólapassa í strætó, svolítið svona svipað eins og við erum að tala um. Við erum að tala um að við sem að gera þetta fyrir okkar börn. Þar var reynslan mjög jákvæð, þar var akkurat sama aðgengið, þetta var svona notkunin jókst rúmlega 100% þar. Í Gautaborg jókst notkun barna á almenningssamgöngum cirka 50%. Þannig að svona almennt þá hefur þetta verið svona fjárfesting í jafnrétti. Og það er líka þetta að allir séu jafnir og allir séu einhvern veginn óháð efnahag eða póstnúmeri eða hversu langt þú býrð frá skólanum þínum eða jafnvel áttu foreldra sem búi í sitt hvort hverfinu eða þú vilt halda áfram í einhverjum skóla en hefur skipt skóla að einhverjum ástæðum. Við þekkjum að þar geta verið margar að þá sé þetta ekki svona flókið og við séum að einfalda á móti. Og við erum auðvitað líka að horfa fram á það, ég meina bílunum fjölgar og fjölgar hér og því minna sem að bílar þurfa að skutla börnum því betra fyrir ekki bara umferðina, heldur ekki síður lífsgæðin okkar allra og loftgæðin og okkar loftslagsmarkmið. Þannig að við séum í rauninni að kenna næstu kynslóðum því það að það eru til margar leiðir til þess að fara milli staða og strætó er mjög skynsamleg lausn og ég veit til dæmis, ég heimsótti grunnskólan á Kjalarnesi daginn þar sem að þau hafa mikið lagt upp úr því að nota strætó og mikið lagt upp úr því að kynna strætó fyrir börnunum þar og fara niður í bæ og kynna þeim í rauninni borgina sína. Eins upp í Árbæ og eins upp í Breiðholti, svona kannski þeir sem eiga lengra, þetta getur skipt verulega miklu máli fyrir þau börn að hafa aðgengi að allri borginni sinni. Þetta er líka gott fyrir heilsuna, það er alveg gott fyrir heilsuna að labba strætóstoppistöð í staðinn fyrir að fara keyrður alveg upp á dyrum. Við göngum aðeins meira, það er fínt fyrir okkur og í rauninni er það ekki mikil breyting og ég held að með þessu skrefi núna sem við ákváðum reyndar að taka þegar við tókum við líka þessi meirihluti en fram að þessum tíma vorum við ekki alveg vissar hvernig við ætluðum að gera þetta. Skólafrístundasviður auðvitað margoft skoða kostnaðinn við strætókortin og skólaaksturinn og frístundaaksturinn er síðan hjá öðrum sem það má mögulega líka skoða.
ég held að ef við leggjum allt þetta fjármagn einhvern veginn í almannakerfið þá séum við klárlega að taka gott skref. Annars tek ég bara undir það að við þurfum ekki að vera sammála um allt, en við hljótum að geta verið sammála um það að börn fái frípassa til þess að ferðast á milli staða í borginu okkar. Ég get ekki séð að breytingatillagan bæti neinu við. Framsóknarflokknum auðvitað frjálst að leggja fram sínar tillögur og hefur alltaf verið það. Síðasta skref var tekið með síðasta meirihluta, þetta skref tekið með þessu meirihluta. Þann tíma sem að Framsókn var í meirihluta var ekkert skref tekið í þessa átt, en kannski verður það þannig í framhaldinu. Þetta hefur verið farsælt þar sem að þetta hefur verið gert. Við ætlum líka að innleiða meiri og skýrari mælingar. Þar erum við að vonast til þess að borgarkorti komi sterkar inn. Þannig að við getum virkilega verið með mælingar á því hverjir eru að nota á hvaða tíma. Síðan langar mér bara að hvetja okkur til þess að vera í áfram góðu samstarfi og samtali við framhaldsskólana og háskólana í borginni það að reyna að hvetja stúdenta til þess að nýta almenningssamgöngur og borgin komi þar inn með öllum mögulegum hætti og styðji við slíkt samtal, því það skiptir líka gríðarlega miklu máli. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, mér langar til þess að þakka borgarstjóra fyrir að ætla að deila með okkur þessari skýrslu sem hún vitnaði í. Nú verð ég að viðurkenna það að ég les ekki sænsku, en það vill svo til að einmitt á heimasíðu Gautaborgar, strætó og lesta kerfisins eru upplýsingar á ensku og þar kemur fram að ungmenni fá 25% afslátt en ekki frítt. Þannig að getur verið að borgarstjórinn sé bara eitthvað rugglast og lesi sænskuna vitlaust. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar. Svara þá ansvari. Borgarstjóri svarar þá ansvari. Borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, almennt það þannig að sveitarfélög, Berlín, Gautaborg og önnur eru með ákveðið gjald fyrir börn, en síðan eru þau með gjaldfrjálst fyrir grunnskólabörnin sín. Mögulega verður það líka þannig hér, það fyrir eftir hvernig önnur sveitarfélög taka í þessa hugmynd, en það svona dæmigerð leið að það séu sérstök skólakort sem að börn í grunnskólum þess sveitarfélags fá, þannig að þau geti nýtt sér þetta. Mismunandi hvort það yfir allt árið eða ekki, en almennt það þessi leið farin. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri, hefur lokið við að svara andsvari. Veiti það ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Á vefnum hjá strætó í Gautaborg á ensku og þar kemur fram að student discount gives you 25% discount. Þannig að það 25% afsláttur fyrir stúdenta og það að segja námsmenn, sama hvaða aldriðir eru, börn undir 7 ára mega ferðast ókeypis ef þau eru fullt með fullorðnum. Þannig að það getur verið að það sé bara einhver ruglingur í gangi hérna. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svara þá ansvari öðru sinni borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég nokkuð viss það að ég fáránlega góð í sænsku. Bara að mörgu leyti alveg bara flúent af því máli. Hvort að einhver breyting hafi orðið síðan að ég kíkti síðast á sænskuna eða þessi skýrsla var gefin út í lok síðasta árs, eða byrjun síðasta árs, kann ég ekki að svara fyrir, en mér þykir það ansi ólíklegt. En þar sem ég bjó nú í Gautaborg og var þar í skóla lengi, þá fékk ég afslátt. En það var háskóli. Og ég held að grunnskólakortið sé áfram það sama og ég bara skal hringja í mína sænsku kollega og spyrja hvort að það ekki örugglega þannig. En almennt eru borgirnar sem áhugavert af því okkur alltaf sagt það að samkvæmt Evrópureglu megum við ekki mismuna og við eigum ekki að gera öðruvísi við okkar fólk, en almennt virðast borgir í Evrópu vera að umbuna sínum íbúum umfram aðra. Og það eitthvað sem við þurfum bara þá líka að skoða hér, af hverju við förum öðruvísi eftir þeim Evrópureglugerðum sem eru gefnur út en þeir sem eru í Evrópu.
Heiða Björg Hilmarsdóttir, borgarstjóri, hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni, telst að andsvörum lokið undir þessari ræðu og umræðinni þar sem fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs undir þessum lið. Tekið verður nokkra mínútna fundarhlé til þess að ganga frá undirbúningi vegna atkvæðagreiðslu. Klukkan er 14:10.
Þá er fundi framhaldið klukkan 14:18 og göngum við til atkvæðagreiðslu. Ykkur hafa borist í tölvupósti málsmeðferðartillaga og breytingartillögu við tillögunni á útsendri dagskrá. Vek athygli á því að málsmeðferðartillagan er uppfærð frá fyrri málsmeðferðartillögu sem var send fyrir á þessum fundi. Þar sem ekki er búið að afgreiða breytingartillögu Framsóknarflokksins og þá er hún uppfærð með þessum hætti. Borist hefur málsmeðferðartillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins sem leggja til að tillögu Samfylkingar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands, Vinstri grænna og Flokks fólksins um gjaldfrjálsan strætó fyrir grunnskólabörn verði vísað til umsagnar FAS og Strætó BS. Þetta hafði fengið sent í tölvupósti. Þeir sem samþykkja þessa málsmeðferðartillögu vinsamlegast gefið þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Það var málsmeðferðartillagan felld með 13 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna gegn 12 Já, þá er málsmeðferðartillagan ekki samþykkt og hún er felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknar og Viðreisnar. Göngum við þá til atkvæðagreiðslu breytingartillögu Framsóknar. Er óskað eftir því að forseti lesi þá breytingartillögu. Hún hefur borist í tölvupósti. Þau sem samþykkja vinsamlegast gefið þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Breytingartillagan er felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna gegn 4 atkvæðum borgarfulltrúa Framsóknarflokksins. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu tillöguna sem er á útsendri dagskrá. Þau sem samþykkja hana vinsamlegast gefið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt með með 17 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna, borgarfulltrúa Framsóknar og borgarfulltrúa Viðreisnar. Borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá göngum við til næsta liður á útsendri dagskrá. Eins og kom fram að þá verður sameinuð umræða dagskrárlið nr. 2 sem er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins samstarf við atvinnulífið lausn leikskóla og daggæsluvandans og tillögu nr. 6 á útsendri dagskrá sem er tillaga borgarfulltrúa Framsóknarflokksins auglýsingu og samstarfi við vinnustað rekstur leikskóla daggæslu á vinnustað og tekur til máls borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins, borgarfulltrúan Hildur Björnsdóttir. Fyrir tillögu sem er ekki ný af nálinni frá okkur sjálfstæðismönnum en við höfum talað fyrir lausnum af þessum toga árabil. En við leggjum nú til að borgarstjóri leiti samstarfs og samtals við forsvarsfólk atvinnulífsins lausnir í leikskóla og daggæslumálum. Samhliða verði skóla- og frístundasviði falið að útfæra með hvaða hætti mótframlög renna frá borginni inn í lausnir af þessum toga og með hvaða hætti borgin getur stutt við stærri vinnustæði til þess að opna slík úrræði. Leikskólavandann í Reykjavík þekkjum við og hann hefur verið viðvarandi langt árabil og við höfum séð það bara á síðustu árum að á hverju einasta hausti að þá eru mörg hundruð börn og stundum allt upp í 1000 börn sem hafa verið á biðlista eftir leikskólaplássi í Reykjavík. Og það er staða sem ég held við viljum öll leysa. Það er vont að sjá að á síðastliðin
áratug og jafnvel ennþá lengra aftur í tíman og þá sjáum við að leikskólaplássum í Reykjavík hefur ekki heilt yfir verið að fjölga eða leikskóla á daggæslu úrræðum ef við tökum þetta allt saman. Sannarlega hefur verið unnið að því á síðustu árum að fjölga plássum en það voru ákveðna breytingar gerðar á barngildum og öðru á leikskólum sem leiddu til þess að leikskólaplássum fækkaði mjög í Reykjavík og svo höfum við jafnframt séð hvernig fækkar mjög hratt í dagforeldrastéttinni. Við sjáum það líka að á síðustu árum hefur börnum á leikskólaaldri í Reykjavík fækkað verulega eða hátt í 10% á 10 ára tímabili og mér finnst það mjög neikvæð þróun. Við erum að horfa fram á lækkandi fæðingartíðni í samfélaginu og við eigum að gera meira til að gera Reykjavík að ákjósanlegum stað fyrir fólk að stofna fjölskyldu. Það skiptir máli og því miður þá það þannig að fjölskyldur þær eru að kjósa með fótunum og við sjáum að börnum á leikskólaaldri fjölgar hins vegar í nágrannasveitarfélögum, þeim fækkar í Reykjavík. Mér finnst það áhyggjuefni. Nú, sjálfstætt starfandi leikskólar eru löngu búnir að sanna gildi sitt í Reykjavík og þeir hafa reynst mjög vinsælir og það má benda á það að hátt í 1300 börn í Reykjavík sækja núna leikskólanám í sjálfstætt starfandi leikskólum og við getum rétt ímyndað okkur hvernig biðlistavandinn væri ef að þessara leikskóla nyti ekki við. Þessi leikskólavandi kemur auðvitað niður á mjög fjölbreyttum hópi fólks, hann kemur ekki bara niður á barnafólkinu og ég reyndar þekki líka fólk sem að veigrar sig við að eignast annað barn eða þriðja barn vegna þess að, og það eru þá mæðurnar, þær treysta sér ekki til þess að vera svo lengi frá vinnu vegna þess að í raunheimum þá þarf fólk að sjá fjölskyldu sinni farborða. Þessi vandi kemur líka niður á stórfjölskyldunni og það er ekkert allir sem eiga svo gott bakland en þeir sem eiga þetta góða bakland þeir þurfa margir að leita til ömmu og afa en svo það þeir sem eiga ekkert slíkt bakland og engin hús að vernda og svo það vinnuveitendurnir og ég hef stundum sagt sögu á því þegar ég fór með þingflokki Sjálfstæðisflokks í kjördæmaviku og heimsótti vinnustæði og við fórum á bifvélaverkstæði og þar var einn af köllunum þar, ég leyfi mér að kalla hann það, sem að sagði Hildur Koti hérna og talaði við mig og ég gerði ráð fyrir að hann væri að fara að ræða við mig og fjargverast yfir samgönguvandanum en hann vildi ræða við mig leikskólamálin vegna þess að hann átti í erfiðleikum með það að fá mennina sína eins og hann orðaði það tilbaka eftir fæðingarorlof vegna þess að þeir fengu ekki leikskólapláss. Þannig að þetta er vandi sem lendir á mjög stórum hópi samfélagsins. Nú við höfum séð það á síðustu mánuðum og árum að stór fyrirtæki eru reiðubúin að stíga inn í þennan veruleika með okkur og leita með okkur lausna. Við getum nefnt auðvitað frumkvæði Alvotech sem að lýsti því yfir að þau vildu opna 300 barna leikskóla á höfuðborgarsvæðinu og einn þeirra gæti risið hér í Reykjavík. Og ég held að hafi verið á fyrsta borgarstjórnarfundi eftir að nýji 5 flokka vinstri meirihlutinn var myndaður að við sjálfstæðismenn lögðum fram tillögu samstarf við atvinnulífið lausnir af þessum toga, aðeins öðruvísi tillögu en þá sem við höfum hér í dag. Og þá kom alveg skýrt fram að þessi meirihluti myndi hafna samstarfinu við Alvotech og svo var það bara ekki söguna meir. En við höfum líka séð á síðustu mánuðum að Arion banki hefur opnað daggæslu fyrir börn sinna starfsmanna og þau höfðu nú fyrst hug á því að opna leikskóla og þegar þau leituðu til mín með það verkefni þá benti ég mig á að það gæti nú verið enn sniðugra vegna þess að þau voru búin að vera svolítið eins og kollegi minn Kjartan Magnússon myndi orða það hrakraufast í gegnum borgarkerfið með hugmyndir að opna leikskóla að það gæti verið einfaldara að opna hreinlega daggæslu og nýta sér svona ákveðnar túlkanir á reglugerðum daggæslu í heimahúsi í þá veru og það varð ofan á og nú hafa þau opnað þessa glæsilegu daggæslu þar sem að hvergi slegið á gæðakröfum og er mikil ánægja. Þannig að við sjálfstæðismenn við styðjum lausnar af þessum toga og erum fögnum þessu frumkvæði og bindum auðvitað vonir við að fleiri atvinnurekendur sjáu sér hag í því að feta þessa sömu braut. Og ég vil líka tala inn í bara veruleika okkar sem erum með börn á leikskóla og ég get tala fyrir mig og ég get tala fyrir Ragnhildi Öldu Maríu Vilhjálmsdóttur, borgarfulltrúa sem báðar eru með börn á leikskólum utan hverfis og þurfum að taka góðan rúnd á degi hverjum að skutla og sækja að ef að barn fylgir foreldri sínu að morgni á vinnustaðinn og barn og foreldri fara síðan úr sama húsnæði heim á daginn þá sparar það heilmikið skull. Það dregur úr því að fólk þarf að fara fyrr úr vinnunni eða leggja þeim fyrr af stað til vinnu að morgni og það gefur fjölskyldum aukinn tíma í hversdeginum aflögu. Við sjálfstæðismenn höfum alltaf talað það að þessi leikskólavandi, hann verður ekki leystur með einhverju einni töfralausn. Við styðjum auðvitað það að við eflum leikskóla borgarinnar og við vitum að stór hluti af leikskólavandana með mönnunarvandi og það er svolítið önnur umræða hvernig við fáum fólk til þess að manna leikskólana.
Daggæsluúrræðin má manna svolítið með öðrum hætti. Þar erum við ekki auðvitað að vinna með ákveðnar kröfur í lögum leikskóla. En við höfum talað fyrir því að leikskólavandinn hann verður einungis leystur með fjölbreyttum lausnum. Og við erum reiðubúin að mæta þeim veruleika að fjölskyldur í Reykjavík þær eru mjög ólíkar og þær hafa margvíslegar þarfir. Og það til að mynda hópur fólk sem að gæti hugsa sér að vera heima nokkrum mánuðum lengur eftir að fæðingarorlofi lýkur og við varum reiðubúin að mæta þeim með heimgreiðslum. Svo eru einhverjir sem gætu hugsa sér að hafa lausnir til boða á vinnustaðnum, einhverjir vilja fara í sjálfstætt starfandi leikskóla sem hafa kannski sérstakar áherslur, sérstakar menntastefnu eða eitthvað slíkt og aðrir vilja sækja hverfis leikskóla í sínu hverfi og ég geti talið áfram. Við viljum hafa lausnindar margbreytilegar og fólk hafi hlaðborð valkosta þegar að fæðingarorlofi lýkur og út alla leikskólagönguna og við viljum vinna að frekari valkostum og fleiri lausnum með atvinnulífinu í borginni og við vonum að vel verði tekið í það. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, við lokið máli sínu og tekur til máls Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það rétt að Sjálfstæðisflokkurinn hefur flutt tillögur samstarfið atvinnulífið en ekki verið í stöðu til þess að hefja slíkt samtal eða koma slíkum hugmyndum á koppinn. En það höfum við í Framsókn hins vegar gert og á þessu kjörtímabili þá fór ég á sínum tíma á viðskiptaþing og þar var verið að ræða umfang hins opinbera í þjóðlífinu og var nú svona tónninn þar meira á þá leið að hið opinbera væri alltaf umfangsmikið og á sama tíma var verið að kvarta yfir því að það vantaði leikskólapláss og við værum alveg að bregðast borgarbúum og fyrirtækjunum, vinnustöðunum í landinu og borginni með því að eyða ekki biðlistum. Og ég spurði þá viðskiptaþing hvort þau vildi ekki einfaldlega koma í samstarf við borgina að opna leikskóla eða önnur úrræði, daggæsluúrræði, en fókusinn var á leikskólana. Og að því að við í Framsókn við teljum að það sé hægt að ná árangri með samvinnu við einkaaðila, það þurfi ekki alltaf að vera endilega borgarrekið þegar þessum málaflokki kemur. Og við fengum mjög góð viðbrögð, hófum samtal við fyrirtækið Alvotech og Arion banki fór reyndar aðra leið, opnaði daggæsluúrræði sem að ég heimsótti í Borgartúnið fyrir nokkrum mánuðum síðar og þar voru einnig fulltrúar frá skóla- og frístundasviði og þetta er gríðarlega vel útfært daggæsluúrræði hjá Arion banka og öðrum til fyrirmyndar. Við áttum líka í góðum viðræðum við fulltrúa frá fyrirtækinu Alvotech sem vildu, eins og hér var nefnt áðan, opna 3 leikskóla í borginni og sáu það sem var gott framlag til borgarinnar en líka fyrir sinn eigin vinnustað. Og nú veit ég að þessi meirihluti sem stýrir borginni er ekkert sérstaklega áhugasamur þetta. Enda fjallu þessar viðræður við Alvotech bara niður og hafa ekki verið teknar upp síðan svo ég best veiti. En mér finnst fullt tilefni til þess að setja þetta hér aftur á dagskrá og leggja það fyrir borgarstjórn að samþykkja að auglýsa eftir áhugasömum aðilum til að halda áfram þessu samtali og koma á koppinn verkefnum vegna þess að leikskólavandinn er ekkert að leysast og það gengur illa að eyða biðlistum. Og við höfum alltaf talað fyrir því í Framsókn að við höfum að mæta barnafjölskyldunum með fjölbreyttum leiðum til þess að þau eigi hér gott líf og við sáum það bara á viðbröðunum að þau voru góð. Vinnustaðirnir í borginni eru tilbúnir að leggja ýmislegt á sig og þá hér á eftir munu fulltrúar minnihlutans koma og segja hvernig má það vera að leikskólavist barn sé bundin við ráðningarsamband foreldris við vinnuveitanda sinn
allir hér í borgarstjórn sem hafa fylgst með þessari máli vita að uppleggið sem að við vorum með komin á blað við Alvotech gerði ráð fyrir því að Alvotech fengi að innrita hluta barnana en hinn hluti barnana væri börn úr hverfinu og þannig myndaðist svigrúm fyrir þau börn sem að hugsanlega myndu lendi því stöðu að foreldrið myndi hætta hjá vinnustaðnum, hjá Alvotech þá færi það barn einfallega yfir í Reykjavíkur hlutan í bókhaldinu og þannig þyrfti barnið ekki að missa leikskólaplássið þótt að foreldrið myndi hætta að vinna hjá vinnuveitendanum. Þetta er vegna þess að við teljum að leikskólinn og vitum, og erum sammála um það, er fyrsta skólastigið og barnið á sinn rétt á að hafa samfellda skólagöngu og þannig að þetta er ég vil bara taka það skýrt fram ef einhver ætlar að fara að halda þá ræðu hér og eftir að þetta sé eitthvað vafi um þetta. Annað að sjálfsögðu myndu gilda sömu reglur eftirlit og menntastefnu og öllum lögum og reglum leikskólastarf verði fylgt í svona samningi. Þannig að ég held að við eigum bara að opna faðminn gagnvart vinnustöðunum í borginni, gagnvart fjölskyldunum í borginni og segja við erum tilbúin í samstarf. Vegna þess að reglulega koma hingað í ráðhúsið foreldrar og upp á pallana að mótmæla því að það gangi illa að eyða biðlistunum. Börnin verða af þroska sem að þau annars fengju í leikskólunum. Foreldrar komast ekki út á vinnumarkaðinn, tapa gríðarlegum fjármunum á því að bíða eftir að borgin nái að brúa bilið og þannig að þetta er allra tap og það er ótrúlega sorglegt að vegna einhverja pólitískar skoðana hér í meirihlutanum skuli vera slegið út á útréttar hendur. Við þurfum fjölbreytni. Það er lykilatriðið. Og hugsanlega, ég meina við vitum það eru fleiri heldur en Alvotech sem eru áhugasöm að fara þessa leið. Ég hef bara fengið símtöl frá fyrirtækjum í borginni, forsvarsmönnum þeirra sem eru áhugasöm, vilja vita meira, væru til í að koma í samtalið. Og við skuldum einfallega fjölskyldunum í borginni að reyna allt sem við getum til þess að brúa bilið. Hér eru flokkar sem að hafa kosningar eftir kosningar lofað því að 12 mánaða börn verði tekin inn í leikskólana, að bilið verði brúað, svo bara gerist það ekki. Og það er bara vegna þess að það eru margar áskoranir uppi og ég ætla ekki að gera lítið úr þeim. Það er húsnæðisekla og alls konar áföll sem að koma. Þeim meiri ástæða til þess að leita nýra leiða og við leggjum þetta hérna fram. Við höfum unnið að þessu á kjörtímabilinu og trúum á að þetta sé skynsamleið til þess að prófa. Þetta er ákveðin nýsköpun í opinberri stjórnsýslu og við höfum að vera óhrædd við hana. Stóri vinnustaðir eins og Landspítalinn getur viljað og sýndu því reyndar áhuga á kjörtímabilinu að opna annarkvort leikskóla eða daggæsluúrræði fyrir sína starfsmenn. Þannig að það eru fjölmargir aðilar hérna úti sem væru til í að eiga í þessu samtali og við ættum að hefja það. Ég heyri það líka í nýja afstöðnum prófkjörum þeirra flokka sem hafa verið hér í prófkjöri að það eru alls konar nýja raddir sem að hljóma og eru jafnvel opnari fyrir svona lausnum og jafnvel innan samfylkingarinnar. Þannig að það verður gaman að sjá hvernig samfylkingin tekur á þessu. Ég veit að Skúli Helgason, borgarfulltrúi samfylkingarinnar, hann var ekkert andsnúinn þessu sérstaklega þrátt fyrir að sumir kollegar hans í flokknum hafi verið það. Þannig að ég hvet borgarstjórn til þess að stíga skrefið, kanna málið, auglýsa eftir áhugasömum aðilum, móta samningsmarkmið borgarinnar gagnvart þessum aðilum og taka stökkið. Þetta er engin umbylting á leikskólastarfi. Þetta er ekki einhver töfralausn sem mun leysa leikskólavandann, við vitum það öll. En ef við ætlum að taka svona kerfi og hnika því til, prófa nýjar lausnir, þá er það gott að gera það með einu skrefi í einu
og þetta slíkt skref sem við erum að leggja til hér. Þannig að ég vonast eftir jákvæðri og uppbyggilegri umræðu þessi tillögu. Takk fyrir. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur næst til máls Árelía Eydís Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi fundarstjóri, virðulegi forseti og ágætu borgarfulltrúar. Það hefur svolítið komið mér á óvart í samstarfi við, eða bara almennt séð í okkar samstarfi hér undanfarin ár, hvort sem í meirihluta eða minnihluta, hversu ríkt það virðist vera að sjónarhorn þeirra sem að horfa á og ógnað af leikskólum sem eru unnir í samstarfi, sem stofnað til og unnir í samstarfi við atvinnurekendur. Ég tel að þetta sé byggt á hugsanlega einhverju slæmu fordæmi sem að einhverjir þekkja úr fortíðinni, en mig langar að nefna það að þegar ég hlustaði á frambjóðendur sem að voru nýir að bjóða sig fram til næsta kjörtímabils, þá gat ég nú ekki annað en brosað, vegna þess að þar ætluðu allir að leysa leikskólavandann einn og bingo, og allur svo vandi sem hefur blasað við okkur sem erum búin að starfa í þessum málaflokki virtist ekki vera til. Það var greinilega til nóga fólki til þess að koma að starfa, það var til nóga húsnæði, það var til þetta var bara spurningin að ganga í verkið. Sem að ágætt, það gott að þeir sem að koma inn hafi bjartsýni og von. Mér langar hins vegar að nefna þá staðreynd sem að ég veit að það þegar maður hefur ekki áhuga á einhverju, þegar maður hefur ákveðið sig og gert upp hug sinn varðandi einhvert mál, þá hlustar maður yfirleitt ekki á gaggrugg. Maður bara flokkar, heilinn flokkar, ég sammála þessu, ég ósammála þessu, svo ég loka eyrunum þegar að einhver önnur rök koma fram. Mér langar samt sem áður að nefna það að það hefur mjög skýrt komið fram þegar að fólk að tala í rauninni mótfalli því að atvinnurekendur fái að koma að því að leysa leikskólavanda starfsmanna þeirra, að þá það nú svo að samráðskerfi Norðurlandanna var stofnað árið 1938, gjarnan kennt við Saltsjöbaden samkomulagið, þar sem að skrifað var undir það að verkalýðshreyfingin, atvinnurekendur og ríkið mundu keyra áfram það sem að við þekkjum sem velferðarkerfi eða korporatískar samráðsferli sem að hefur verið ráðandi og þó sérstaklega á Norðurlöndunum, öðrum heldur en Íslandi, þar sem að það má segja hafi ekki komið á fyrr upp úr 1990. Í grundvallaratriðum að þá þetta megin stoðir á okkar vinnumarkaði. Nú við gengum í Alþjóðavinnumálastofnunina 1945. Af hverju ég að fara yfir þessa sögu? Vegna þess að Alþjóðavinnumálastofnunin gaf út bók árið 2010 þar sem að var farið yfir kosti og galla þess að setja upp vinnustaðatengda leikskóla víða heim, þar sem að það voru bæði tekin case frá í rauninni alls staðar af heimskringlunni, og helstu og megin niðurstöður Alþjóðavinnumálastofnunarinnar sem að ég minni á sem sagt verkalýðshlutinn af korporatismanum eða samráðskerfinu. Þeir segja hér með leyfi, ég ætla ekki að lesa þetta beint, heldur bara að leggja áherslu á, ég að lesa upp úr þessari bók sem niðurstaðar Alþjóðavinnumálastofnunanna, að þrátt fyrir það að hlutverk atvinnurekandans sé oft mikilvægt, að þá skiptir verulega miklu máli að það sé líka dregnir inn stéttarfélögin og sem sagt ríkið eða sveitarfélögin til þess að hafa áhrif og sérstaklega að setja reglur utan það hvernig prógram eru valin, og að það hafi sem sagt haft mikil áhrif til góðs fyrir starfsfólk sem að vinnur í náinni samvinnu við þá sem að eru að sjá börnin þeirra.
Þannig að á heildina litið virðist starfsánægja hækka. Ég stend hér og skil ekki þegar við erum með Alþjóðavinnumálastofnunina, við erum með fordæmi sem að gefa okkur, við erum með íslenskt fordæmi sem eru frá Landspítalanum, við erum með íslenskt fordæmi sem að var rekið á 8. áratugnum hérna vestur í bæ. Ég skil ekki þegar við erum með svo víðtækan vanda eins og hann birtist okkur þar sem að við öll erum látin sæta ábyrgð fyrir því þegar við tölum við foreldra, að það skuli ekki vera hluti af matseðli fólks sem að bjóða sig fram að segja við viljum fjölbreytnar lausnir. En þá skil ég það ekki, það kemst líklega seint til að skilja það. Þá vil ég benda á eitt af mínum sem að kemur vel við mitt framsóknarhjarta, sem að víða hefur reynst gríðarlega vel, og þá vil ég benda á landsvæði eins og Spán og fleiri landsvæði sem að eru samvinnureknir leikskólar. Það er að segja leikskóla sem eru rekin út frá samvinnuhugsjóninni, sem það að foreldrar bindast böndum, búa til, ef við myndum nota orðið kaupfélag, það hvernig þeir ætla að reka og sameinast það með hvaða hætti. Auðvitað eru þetta alltaf, auðvitað blasa við öllum þessu leikskólum nákvæmlega sem vandi, þeir þurfa manna, þeir þurfa húsnæði, en ef að þú ert komin með þá lagalegu umgjörð sem að þú ætlar að setja, þá skil ég ekki, og ég bið þá sem eru fulltrúar í meirihlutanum núna til þess að reyna að rökstyðja það fyrir mér. Ég skil það ekki hvernig það getur verið ókostur að atvinnurekandi sé tilbúin til þess að styðja við með bæði húsnæði, með fjárútlátum, með því að sameinast það að finna fólk. Þetta er algjörlega óskiljanlegt. Hvernig geturðu horft framan í fólk og sagt, já, við erum að leysa hana leikskólavanda ef að það á ekki að gera það á fjölbreyttum máta. Þannig og þið vitið það að ég styð og vinn að því í stýrihópi að búa til nýtt leikskólalíkan og þar algjörlega á sömu braut og allir aðrir sem eru þar með mér. En þarna ég bara algjörlega ekki að skilja hvernig hægt að komast að annarri niðurstöðu. Út frá bara réttundum launafólks og starfsánægju fólks. Takk fyrir. Árelía Eydís Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur næstur til máls Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Nú leikskóla og daggæslu vandinn í Reykjavík raunverulegt vandamál sem bitnar fyrst og fremst á börnum, foreldrum og atvinnulífinu. Þetta ekki fræðilegt álitamál, heldur daglegur veruleiki fjölmargra fjölskyldna sem standa frammi fyrir óvissu dagvistun og skertum möguleika til atvinnuþátttöku. Tillaga Sjálfstæðisflokksins snýst ekki að kollvarpa kerfinu, heldur snýst hún að bæta við möguleikum sem eykur á fjölbreytni í kerfinu og styttir þar af leiðandi biðlista. Hún felur einfaldlega í sér að borgin nýti þau tækifæri sem eru fyrir hendi og leiti samstarfs við atvinnulífið lausnir. Fjölmörg fyrirtæki hafa sýnt áhuga á að bjóða daggæslu eða leikskólaúrræði á vinnustöðum sínum, en skort hefur skýran farveg og samstarf við borgina til að slíkt geti orðið að veruleika. Forseti, með þessari tillögu ekki verið að færa ábyrgðina frá borginni, heldur auka sveigjanleika, fjölbreytni og síðast en ekki síst hraða lausnum við leikskólavandann. Með þessu fer borgin nýja leiðir sem geta létt á biðlistum og styrkt tengsl fjölskyldu og atvinnulífs. Þetta skynsamleg, hófstillt, lausnamiðuð tillaga sem byggir á samtali borgarinnar við atvinnulífið. Hún byggir á samstarfi, ekki sundrungu, og snýr að því að nýta krafta samfélagsins í heild. Þess vegna hvet ég nú borgarstjórn til að samþykkja tillöguna og stíga raunhæft skref
í átt að betri daggæslu fyrir börn í Reykjavík. Og ég segi nú eins og sumir bara, við skulum gera þetta saman eins og hann sungi hér áðan. Ég loki máli mínu. Björn Gíslason, borgarfulltrúi, við lokið máli sínu og tekur til máls. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þeir vinstri meirihlutar sem að hér hafa verið við völd frá 2010 hafa lofað að brúa bili milli fæðingarorlofs og leikskóla í rúm 3 kjörtímabil eða frá árinu 2010. Allan þennan tíma hafa þessi loforð skreytt meirihlutasáttmála þeirra flokka sem að setið hafa við völd í Reykjavík og loforðin hafa verið síendurtekin, nú síðast fyrir borgarstjórnarkosningarnar 2022. Þá lofaði þáverandi meirihluta öll börn frá 12 mánaða aldri fengi leikskólapláss frá og með 1. september. En allan þennan tíma og enn þann daginn í dag hafa þessi loforð verið svikin. Loforðin korter fyrir síðustu kosningar voru augljóslega gefin gegn betri vitund. Öllum sem til þekktu var vel ljóst að þó tilkæmi þrotlaus vinna allt sumarið eftir kosningar. Við þessi neyðarúrræði í þessum efnum hefði verið hæpið að standa við þau. Raunin varð reyndar sú og ekkert var aðhafst. Meirihlutinn fór í sumarfrí, þreyttur eftir kosningabaráttu og í byrjun nýs kjörtímabils var haldið áfram að svíkja kjósendur og ljóst að stefndi í vanda í þessu málaflokki og enn hefur ekki tekist að leysa hann nú í lok kjörtímabilsins. Meirihlutinn hefur því ekki bitið úr nálinni með leikskólavandann á meðan fjöldi barnafjölskyldna greiðir fyrir klúðrið með miklum tekjumissi. Á kjörtímabilinu hefur ekki verið hægt að nýta fleiri hundruð pláss í leikskólunum vegna viðhaldsleysis og manneklu. Nú í lok kjörtímabilsins er staðan sú að ekki er hægt að nýta 580 leikskólapláss í borginni vegna viðhaldsverkefna. Þessi 580 leikskólapláss samsvara því að 8 72 barna leikskólar væru lokaðir. Sumir leikskólar í Reykjavík hafa verið lokaðir í heilt kjörtímabil og jafnvel lengur vegna viðhaldsframkvæmda. Í því sambandi má nefna leikskólana Árborg, Grandaborg, Hlíð, Sólhlíð og Hagaborg. Nýlega bættist í hópinn leikskólinn sem verið var að loka er leikskóli Vinagarður sem var lokað í lok október vegna slæms ástands og starfsemin flutt í Safamýri þannig að 130 börn þurfa að sækja leikskóla utan hverfis með tilheyrandi álagi og mikilli óvissu framhaldið. Foreldrar hafa ekki enn fengið upplýsingar áætlanir borgarinnar framkvæmdir við leikskólan og hvenær þeim muni ljúka. Samkvæmt svörum til foreldra frá borginni í desember kemur fram að málefni Vinagerðis sé í skoðun og ekki búið að taka ákvörðun framhaldið. Þá kemur jafnframt fram í svarinu að foreldrar verði upplýstir eins fljótt og hægt er. Nú er langt liðið á janúarmánuð, eða reyndar er komin febrúar, við erum komin í byrjun febrúar og enn hafa foreldrar ekki fengið nein svör áætlanir borgarinnar varðandi leikskólan. Þá hefur þurft að skerða leikskólaþjónustuna verulega í mörgum leikskólum vegna manneklu þannig að foreldrar þurfa nú að vera með börnin sín heima allt frá hálfum degi upp í 1,5 dag í viku eins og gerðist í leikskólanum Funaborg. Leikskólavandinn snertir allar fjölskyldur og atvinnulífið. Fjölskyldur sem eiga börn á löngum biðlistum verða fyrir tekjumissi vegna þess að margir foreldrar komast ekki út á vinnumarkaðinn eftir að fæðingarorlofi lýkur. Þannig snertir þetta bæði barnafjölskyldur og atvinnulífið. Fyrsta skrefið til að leysa vandann er að viðurkenna, læra af mistökunum og hafa skýr markmið sem unnið er eftir. Ekki fela upplýsingar og sópa undir teppi. Leikskólavandinn verður ekki leystur með einni lausn. Þar þurfa að koma til fjölbreytt úrræði svo sem að efla dagforeldrakerfið og fjölga sjálfstætt starfandi skólum með mismunandi rekstrarformi svo sem með foreldrareknu leikskólum og síðast en ekki síst með samstarfi við atvinnulífið lausn leikskóla og daggæslu vandans. Rekstrarformið á ekki að skipta máli ef fé fylgir barni á leikskólaaldri.
Þannig hefðu foreldrar raunverulegt val dagvistunarúrræði fyrir börn sín. Á sama tíma og minni sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu sinna þessari mikilvægu grunnþjónustu með miklum ágætum, lætur Reykjavík, stærsta sveitarfélagið, allt reka á reiðanum og ræður augljóslega ekki við að leysa vandann. Vilji allt sem þarf í þessu leikskólaklúðri og það komi tími til að borgarstjórn sameinist það eins og kollega mínir hafa bent hér á í upphafi umræðunnar, að við þurfum að sameinast að leysa þennan vanda og við þurfum að hugsa út fyrir bóksið og vera jákvæð fyrir þeim tillögum sem eru bornar hér á borð í borgarstjórnarsalnum. Sú lausn sem við erum að leggja til í dag ein af þeim lausnum sem gæti komið til móts við að leysa leikskólavandann. Þetta snýst börnin og barnafjölskyldunar í Reykjavík, ekki einhverja kreddur pólitísk kjörinna fulltrúa hér í borgarstjórnarsalnum. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur til máls Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti, kæri borgarfulltrúar, hér ræðum við mjög keimlíkar tillögur. Í tillögu Sjálfstæðisflokksins lagt til að borgarstjóri verði falið að leita samstarfs við forsvarsfólk atvinnulífsins lausn leikskóla á daggæsluvandans. Tillaga Framsóknar leggur til að auglýsa eftir áhugasömum aðilum til að koma á fót vinnustaðaleikskólum og auglýsa líka eftir áhugasömum aðilum til að koma á fót daggæslu á vinnustað. Ég verð að segja að mér finnst nokkuð furðulegt að þessar tillögur séu að koma hér endurtekið fram. Því ég vil benda á það að 4. mars síðastliðinn þá lagði Sjálfstæðisflokkurinn fram nánast sömu tillögu með örlítið breyttu orðalagi. Tillaga Sjálfstæðisflokksins frá 4. mars hefst svona með leyfi forseta. Borgarstjórn samþykkir að leita samstarfs við vinnustaði í Reykjavík rekstur leikskóla og eða daggæsluúrræði. Tillagan var felld af þeim sama meirihluta og nú starfandi. Einnig segir í greinargerð með tillögu Framsóknarflokksins með leyfi forseta: fyrr á kjörtímabilinu voru unnin drög að umgjörð vinnustaða leikskóla en vinnan var lögð til hliðar með nýkomin nýs meirihluta. Og mig langar að benda á þá staðreynd að það sami meirihluti hér starfandi eins og var þá sem hafnaði þessum tillögum eins og hefur komið fram. Ég vil líka gjarnan benda borgarfulltrúanum Einari Þorsteinssyni á að foreldrar hafa ekki mætt á pallana frá því að samstarfsflokkarnir tóku hér við meirihluta. Ég man ekki til þess. Það má leiðrétta mig. Varðandi daggæslu á vinnustöðum þá slík starfsemi heimil. Þá ráða vinnustaðirnir dagforeldra og útvega þeim húsnæði. Dagforeldrarnir hins vegar verða að vera með leyfi frá Reykjavíkurborg. Þetta starfandi eins og fram kom í máli borgarfulltrúans Einars Þorsteinssonar á einum vinnustað og ég veit ekki betur en það gangi ágætlega en við hefum ekki fengið neina ósk slíkt úrræði. Það hins vegar miklu flóknara að stofna fyrirtækjaleikskóla.
En ég spyr bara, hver er eftirspurnin? Bíða fyrirtæki röðum eftir að stofna leikskóla? Staðreyndin er svo að það hefur enginn haft samband við okkur stofnun fyrirtækjaleikskóla og því sennilega ekki, ég bara spyr, nein eftirspurn eftir slíkum leikskóla. Ég kannast allavega ekki við einustu umsókn hafi borist til okkar. Því spyr ég, hvaða fyrirtæki þetta sem að hafa áhuga á að stofna leikskóla og hvaða húsnæði hafa fyrirtækin til að reka leikskóla og hvaða, ekki síðast en síst, hvaða mannafla hafa þau til að reka leikskóla. En ef einhver þarna úti er með svör við öllum þessu spurningum þá verður það bara rýnt. Borgarfulltrúinn Árelía Eydís Guðmundsdóttir nefndi hér áðan Landspítalann að hefði rekið og það þekki ég vel og hefur verið einmitt hlynnt því í raun og veru að það sé einhver, því það er miðað að fólki sem er með vaktavinnu og það væri bara, finnst mér bara áhugavert að skoða en mér skilst að Landspítalinn hafi ekki áhuga á því eins og stendur. En ég bara lýsi minni persónulegu skoðun, allavega hefur enginn haft samband og ég frétti það að það væri ekki áhugi þar, en ég væri til í að skoða það ef að það væri komið að máli við mig varðandi að mæta þörfum vaktavinnu fólks. Og já, en staðreyndin er svo að fjölgun leikskólaplássa hefur aldrei verið meiri en nú. Það eiga að koma 540 ný leikskólapláss á þessu og næsta ári. Vissulega eru endurbætur og viðhald á eldri leikskólum að valda vandræðum, en við erum stöðugt að bregðast við, finna lausnir og vinna eins hratt og við mögulega getum í að hraða viðhaldi og finna lausnir. Og ég viðurkenni það alveg að mér finnst þetta stundum ganga hægt. Og ég vil líka benda borgarfulltrúnum Mörtu Guðjónsdóttur þar sem að nefnir hér að hefði þurft að loka nefndi hér leikskólan Funaborg þar sem að þurfti að bregðast við manneklu. Þetta er stóra vandamálið en við fengum á síðasta skóla- og frístundaráðsfundi að það hefði verið brugðist við og þá fyrir rúmri viku var eingöngu hálfur dagur sem að þurfti að loka. Þannig við vorum búin að fá svar við viðbrögðum varðandi þennan tiltekna leikskóla Funaborg. En ég verð að segja að þetta er okkar stærsti vandi. Það er mönnunarvandi. Við erum að fást við þetta stóra vandamál, en við erum enn sömu skoðunar varðandi fyrirtækjaleikskóla. Við teljum ekki ástæðu til að verja tíma og vinnu í að leita samstarfs við vinnustæði til að reka leikskóla eða koma á fót daggæslu á vinnustöðum. Við höfum bara svo mikið að gera í öðru eins og varðandi að bregðast við mönnunarvandanum. Og ég get bara ekki séð að fyrirtækjaleikskóla leysi þann vanda á nokkurn hátt. Við þurfum að gera leikskólan að góðu vinnustöðum með því að bæta starfsaðstæður í leikskólum borgarinnar og þannig að þeir verði eftirsótt að vinna í leikskólanum. Og það er starfandi stýrihópur sem að vinna að þeim málum og svo vinna á lokametrunum. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. 3 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar. Veitir þá andsvar borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir.
Forseti, ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir spurði hvers vegna við flytjum svo keimlíka tillögu aftur og ég fór yfir það í máli mínu að við fluttum sambærilega tillögu á fyrsta borgarstjórnarfundi eftir að þessi meirihluti var myndaður. Eins og borgarfulltrúin kom líka inn á í ræðu sinni að þá nú að störfum stýrihópur sem að hefur það með höndum að leysa þennan leikskólavanda og koma með lausnir og hún segir okkur að þau séu á lokametrunum og þetta auðvitað eðlilegt innlegg í þá vinnu. Við vitum ekki til þess að þessar lausnir hafa endilega verið ræddar þar og okkur finnst eðlilegt að þær fái umræðu á þessum vettvangi og geti verið og svo sagt já, vegna þess að við teljum að þær geta verið ákveðið innlegg í leikskólavandan. Borgarfulltrúin spurði líka hvaða vinnustæðir eru þetta sem hafa áhuga. Ég hef rætt við stóra vinnustæði sem hafa áhuga. Það hins vegar ekki mitt að lýsa því yfir á svona opinberum vettvangi að þessi stórfyrirtæki hafi þennan áhuga. Ég tek undir með borgarfulltrúa Árelíu Eydísi að Landspítalinn væri spennandi staður fyrir leikskóla sem væri sérstaklega hannaður fyrir börn vaktavinnufólks. Tækifærin og möguleikarnir eru margir. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar, svara það ansvari borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir. Já, forseti, vissulega ábending, ég vil benda borgarfulltrúanum á að þessi stýrihópur fyrst og fremst að skoða mönnunarvandann og starfsaðstæður í leikskólum og það þá væntanlega fulltrúa ykkar í Sjálfstæðisflokknum að koma með þessa ábendingu en ég verð að viðurkenna það að ég hef ekki heyrt þessa tillögu rædda í þessum stýrihópi. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi hefur lokið við að svara ansvari, veit það ansvari öðru sinni borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúin tilgreinir að í hópnum sé aðalega verið að ræða mönnunarvandann og starfsaðstæður en ef ég skil máli rétt þá hefur líka komið til umræðu þarna úrræði á borð við hreistileikskóla. Og ég ætla að fá að segja það hér, ég mjög hrifin af þeirri hugmynd og finnst hún frábær og vil hrósa þeim sem átti hana, ég veit ekki hvort það var borgarfulltrúi Skúli Helgason eða einhver annar, en mér finnst hún frábær og ég styð hana. Og ég vil við séum að hugsa í svona lausnum. Og þarna erum að virka íþróttafélögin með okkur og ég held við getum líka virkað fyrirtækin með okkur og ég má vera opinn fyrir því að þau vilja stíga inn í þessa stöðu og leysa úr þessum málum með fjölskyldum í Reykjavík. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvari öðru sinni, svara það ansvari öðru sinni borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir. Já, forseti, ég vil þakka borgarfulltrúnum Hildur Björnsdóttur að benda á þessa tillögu. Ég get aðeins leiðrétt það að þessi tillaga kom fram í fyrri stýrihóp sem að skilaði af sér í apríl að fjölga leikskólaplássum. Þetta með hristileikskóla hefur ekki verið rætt í þessum stýrihópi sem nú að störfum en komin hins vegar í vinnslu, svo það sé skýrt. Takk. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni. Það leiðréttist hér með að 4 borgarfulltrúar óskuðu eftir að veita ansvar og veiti þá ansvar borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, já, takk fyrir. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi beindi til mín spurningu það hvaða fyrirtæki þetta væru sem að gætu vilja koma í samstarf og hvaða húsnæði þau hefðu til umráða til að opna svona leikskóla. Það ekki mitt að upplýsa það hvað samtölu ég hef átt við þessi fyrirtæki, þau verða náttúrulega auglýsa það á sínum forsendum eins og Hildur Björnsdóttir benti hérna á líka, hún hefur fengið sambærileg símtöl. En ef að borgarfulltrúin raunverulega áhugasamur það að vita hvaða fyrirtæki getur vilja koma í svona samstarf, þá bara í lófa lagið að samþykkja þessa tillögu, auglýsa eftir þessum aðilum, þá gefa þeir sig fram. Mér finnst skjóta skökku við að Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi skuli vera jákvæð gagnvart því að opna leikskóla eða dagvistluúrræði hjá Landspítalanum en engum öðrum vinnustað. Hver munurinn á því? Mig langar að spyrja. Og af hverju ef borgarfulltrúin áhugasamur að vita hvaða fyrirtæki þetta eru, af hverju samþykkir hún þá ekki bara tillöguna? Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar, svara það ansvari borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir. Forseti, frekar snúin spurning, ég veit ekki alveg, ég lýsti yfir skoðun minni á Landspítalanum, spurði hvaða fyrirtæki þetta eiginlega bara stærsta svarið það hefur engin eftirspurn verið við okkur að stofna eða komi nein fyrirspurn eða
tilboð að stofna svona fyrirtæki að leikskóla. Já. Helga Þorvaldsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari, veit það andsvari öðru sinni borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, það er einfallega vegna þess að leið og þessi meirihluti tók við, þá lýsti hann því yfir að hann ætlaði ekki að halda áfram samtalinu við Alvotech og eðli máls samkvæmt þá eru önnur fyrirtæki geta að leita eftir samstarfi við þennan meirihluta sem ætlar ekki að tala við þau. Við erum hins vegar að leggja til að þið breytið af þeirri stefnu, auglýsið eftir áhugasömum aðilum vegna þess að leikskólavandinn hann er enn til staðar og verður það á meðan þessi meirihluti að störfum. Þannig að ef að Helga Þórðardóttir borgarfulltrúi er raunverulega áhugasömum það að vita hvort það séu fyrirtæki þarna úti sem eru tilbúin í samstarf og er jafnvel tilbúin að eiga samtal við Landspítalana, því að ég veit að fyrra á kjörtímabilinu þá var Landspítalinn mjög áhugasömur að hefja koma á fót daggæsluúrræði sérstaklega frekar en reyndar leikskóla. Og af hverju þá ekki að eiga þessi samtöl? Mér heyrist borgarfulltrúin vera áhugasamur, en ætlar eiga kreddu stjórnmálum bara að ráða? Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veit andsvari öðru sinni, svarar þá. Andsvari öðru sinni, borgarfulltrúi Helga Þorvaldsdóttir. Já, forseti, kreddu stjórnmál, ég lýsti bara hér yfir áðan að það væri engin fyrirtæki búin að setja sig í samband, hef skoðað þetta rætt við starfsfólk á skóla- og frístundasviði og þau segja að þetta sé mjög flókið en vissulega, eins og ég nefndi hér áðan, er hægt að auðvelda að hafa daggæslu. Það er bara nóg að gera stuttur tími og það er bara annarra að taka ákvörðun þetta. Helga Þorvaldsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni, veit það ansvar borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Já, ágæti borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir, ég verð nú að viðurkenna að mér finnst það gætir að örlitlar samúðar í brjósti mér því að ég verða að halda að þú sért að tala einhver leyti gegn sannfæringu þinni vegna þess að það hefði aldrei orðið framþróun í sögunni ef að þessi svör sem að þú ert að tala um hér stjórnendur sæti uppi með að segja að það hefur enginn haft samband við mig, ég er bara svo upptekinn. Þessi svör, þau eru einfaldlega stöðnun er best. En stöðnun eins og við vitum er sama á dauði. Þannig að það sem við þurfum á að halda og ég vil þess vegna bara ákveðin vorkunn í þinn garð er að opna augun fyrir því að hægt sé að vera með fjölbreytt úrræði. Þau rök halda einfaldlega ekki að enginn hafi komið að máli við okkur. Við vorum að vinna með fyrirtækjum á ákveðnu tímabili. Það er líka okkar hlutverk að sýna stefnumótun, þannig að ef starfsmenn, það er að segja embættismenn, hafa ekki trú á því að þetta geti virkað, þá er ýmislegt sem að þeir hafa ekki trú á sem að þeir myndu gjarnan ekki vilja framfylgja vegna þess að það krefst þess að þeir þurfi að leggja sig fram á nýju sviði. Árelía Eydís Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Svarar það ansvari borgarfulltrúin Helga Þorvaldsdóttir. Já, forseti, ég er ekki hér að tala gegn sannfæringu minni. Ég hef bara hreinlega ekki fengið nákvæma kynningu á þessu og ég hefði ekki einu sinni hugmynd að Alvotech hefði verið í sérstakri vinnu. Auðvitað kem ég hér nokkuð ný að þessu. Þannig að ég bara þekki ekki það ferli. Helga Þorvaldsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari. Veitir það ansvar borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúinu fyrir sína ræðu og andsvör. Það er margt áhugavert sem kemur þar fram eins og þetta sé flókið að setja þetta upp og þetta sé ákvörðun einhver annarra. Ég veit ekki betur en þetta sé pólitískt ákvörðunum og stundum eru þær flóknar en þá er það bara úrlausnarefni sem þarf að finna lausn á. En mér langaði að spyrja borgarfulltrúan hvort henni þykir það skrítið að enginn hafi haft samband þegar meirihlutinn er beinlínis búinn að segjast vera á móti vinnustaðaleikskólum. Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Svarar það ansvari borgarfulltrúin Helga Þorvaldsdóttir. Já, forseti, nei, kannski er það ekkert skrítið. Helga Þorvaldsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari. Veitir það ansvari öðru sinni borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti,
Ég þakka borgarfulltrúanum fyrir sitt svar. Það er einmitt ekkert skrítið að enginn hafi haft samband þegar meirihlutin leggur stein í götu einkaaðila sem vilja hjálpa okkur að leysa leikskólavandann og koma inn í þetta verkefni með okkur. Það liggur í eðli málsins samkvæmt að fólk sem að veit að stefna borgarinnar er á móti vinnustæðaleikskólum, það leggur sig ekki fram við það að ræða við það eitthvað sem er búið að kjósa gegn. Þess vegna hvet ég meirihlutann til þess að kjósa með þessu, svo þessir einstaklingar geti átt þetta samtal við borgina. Magna Gná Jónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, svarar það andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Helga Þórodóttir. Já, forseti, ég bara kannast ekki við að við hafum verið sendandi út miklar yfirlýsingar að við værum á móti fyrirtækjaleikskólum í COI og ég sé nú ekki annað en að ef að mönnum er mjög í mun að koma einhverju til framkvæmda þá hafi þeir minnsta kosti samband. Helga Þórodóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari. Telst það ansvörum lokið undir þessar ræðu og tekur til máls borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, á grundvelli þess sem var bara akkúrat var að við vorum að enda hérna á þar sem var verið í andsvörum við borgarfulltrúa Helgu B. Þórodóttir, þá langar mig bara að segja, byrjum á því þá núna að opna faðminn ef þessi tillaga, og þessi tillaga Sjálfstæðisflokksins var ekki samþykkt hér í upphafi nýs meirihluta, þá er sannarlega tækifæri til þess að gera það núna og hvers vegna, jú, að því að með því að samþykkja svona tillögur, bæði frá Sjálfstæðisflokki og Framsókn hér í dag, að þá erum við að opna á umræðu og samtal sem mun ekki gefa neitt ávöxt á morgun, heldur sannarlega mun það taka fram yfir kjörtímabils, hvað maður að segja, tímabilið sem núna er að lokum. Þannig að bara með því að segja já núna, þá erum við að opna faðminn til þess að byrja þetta samtal og opna þá leikskóla kannski seinna á þessu ári eða í byrjun næsta árs. Þannig að opnum faðminn langar mig að segja. Ég ætla að fá að byrja á því að frábiðja mér það að hlusta hérna á borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttir draga Viðreisn inn í einhverju kosningaloforð frá því 2022 það að við höfum lofað hérna leikskólaplási fyrir 12 mánaða börn. Það gerum við bara aldrei nokkur tíman. Þannig að ég frábið mér það að sitja einn undir því, við sögðum alltaf 18 mánaða aldur, stefnum að því að brúa bilið, stefnum að 12 mánaða markinu en lofum við því aldrei. Og ég frábið mér það þegar maður er í samstarfi hérna að manni sé gefin loforð annarra flokka, það er alveg galið. Þannig að ég mótmæli svo harðlega. Hins vegar er ég mjög sammála Sjálfstæðisflokknum þegar kemur að fjölbreyttum rekstri og fjölbreytileika í öllu leikskólastarfi. Og það höfum við alltaf sagt, enda er það bara vörumerki Viðreisnar hérna í borgarstjórn alveg frá því að við komum hingað inn. Við viljum fjölbreytta leiðir, við viljum fjölbreytt rekstrarform. Og hvað gerðum við í síðustu kosningum? Jú, við lögðum til Landspítala leiðina. Við lögðum til tillögu það að Landspítalinn myndi opna leikskóla. Og hvað fengum við í andlitið? Við fengum allt fagumhverfið á móti okkur. Við bara vorum alveg skýr með það hvað við viljum. Við treystum bara Landspítalanum mjög vel, en það fór ekki fet. Því að það sem er hindrunin, stóra hindrunin í þessu, er ekkert endilega pólitíkin í Reykjavík. Hún er bara það að fagstéttirnar hérna eru ósammála þessu. Og mér langar að, þetta er ekki rök með það að þetta sé flókið eða erfitt og hver á að manna. Byrjum bara að horfa á þetta, Hjallastefnan, Ísaksskóli, Landakot, Félagsstofnun stúdenta. Við höfum áratuga reynslu af rekstri af leikskólum með þessum fagaðilum. Við erum með fullt af fólki að núti, bæði fyrirtækjum og metnaðarfullum kennurum og hugmyndafræðingum menntun sem vilja koma að því að stofna mögulega leikskóla. En við erum alltaf, þau kom alltaf á lokuðum dyrum. Við ræddum hérna Alvotek mörgu sinnum, bara fyrir nokkrum mánuðum síðan. Bara, þetta var í fjölmiðlum út allt, googlið þetta bara. Það var ekki stemming fyrir því og gríðarleg andstaða sem það mætti. Viðreisn hefur alltaf verið sammála þessu. Við eigum að finna fjölbreytta leiðir, við eigum að gera
rosalega margt. Ég get haldið langa ræðu hérna það þegar við höfum verið að ræða við atvinnulífið. Við heldum fjölda funda með samtökum atvinnulífsins í Höfða. Við undirbyggum atvinnustefnuna gríðarlega vel og hvað var það sem atvinnulífið sagði? Leikskólamál, fjölbreyttur rekstur, sveigjanlegri opnunartíma. Við verðum að gera betur, kæru félagar. Núna nákvæmlega tíminn, þetta frábær tímasetning á tillögu Sjálfstæðisflokksins og Framsókn. Á hverju? Og kem ég bara að því sem ég byrjaði á, að því að við stöndum núna hér í febrúar, byrjun febrúar. Ef við samþykjum tillöguna, þá erum við ekki einu svona að lofa upp í hendurnar á núverandi meirhluta. Við erum bara að opna faðminn. Við erum að opna faðminn og segja við erum til í samtalið. Það nýtt kjörtímabil að hefjast núna, handa við hornið. Nú tíminn til að segja já. Nú ekki tími til að segja nei. Nú tími til að segja já, tökum samtalið, finnum fjölbreyttari lausnir. Hér stýrihópur af vinnslu til að mæta mönnunarþörf. Flott, fáum þær tillögur að borði líka. Við eigum að vera að horfa á mismunandi leiðir. Og ef þið hafi ekki tíma núna, þá þurfum við ekki einu svona að hafa tíma. Því að bara með því að segja já, þá opnum við faðminn, þá munu þeir eða þau sem hafa áhuga að koma. Af því ég get alveg lofað ykkur að við sem erum hérna í minnihluta, við höfum öll fengið þetta til okkar, við höfum áhuga, en það ekki okkar að segja það. Þannig að opnum faðminn, segjum já við þessum tillögum, þið munu ekki tapa neitt á því. Þið munu bara græða. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið máli sinni. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Magna Egna Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúunum fyrir sína ræðu, en í ræðinu kom fram að Viðreisn hefði ekki lofað því að börn 12 mánaða og eldri kæmist inn á leikskóla, en ef við skoðum fréttatilkynningu frá Reykjavíkurborg 3. mars 2022, þá tekið fram með leyfi forseta að tilhögun hefst, byrjar verður að taka á móti 12 mánaða börnum í leikskóla borgarinn í haust. Tilhögun lýkur. Þetta var sent út frá Reykjavíkurborg þegar umræddur flokkur var í meirhluta og væntingar foreldra voru til þess að öll börn 12 mánaða og eldri kæmist inn á leikskóla haustið 2022 sem hefur ekki gengið eftir svo við þekkjum. Þannig að þó að það hefði ekki verið beint lofað í kosningastefnuskrá, þá var þetta sent út og þá var þetta meirhluta. Magna Egna Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar og svara það ansvari borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, ég er fullt meðvituð það að það fréttatilkynning send út fyrir kosningar, svolítið mörgum vikum fyrir kosningar, en Viðreisn ræddi þetta aldrei í kosningabaráttunni og það það sem ég er að vísa í. Viðreisn lofaði þessu aldrei. Og við ræddum þetta heilmikið í kosningabunum og við fórum alltaf inn á það. Við vorum að tala 18 mánaða, við vildum sannarlega brúa bilið, við myndum vilja stefna að 12 mánaða með fjölbreyttum leiðum, en aldrei lofum við því að þetta yrði 1. september. Og svo vil ég líka minna á það að það nú ekki alltaf í höndum allra í meirhluta hvaða fréttatilkynningar eru sendar út. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari, veit það ansvar öðru sinni. Magna Egna Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, þá verð ég að spyrja hvort að borgarfulltrúin hafa ekki verið upplýstur þessa fréttatilkynningu og hvort að borgarfulltrúin telur þessa fréttatilkynninguna hafa verið ranga. Þegar Magna Egna Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni, svara það ansvar öðru sinni. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, þessum borgarfulltrúa ljúft og skylt að svara því að þessi borgarfulltrúa hefði enga hugmynd það að þessi fréttatilkynning var send út. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið við að svara ansvar öðru sinni, telst á ansvörum lokið undir þessari ræðu og tekur næsti máls. Magna Egna Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, við ræðum hér leikskólamál sem við höfum oft gert í þessum sal, enda eru þetta mikilvæg mál og við vitum þau að þau ríki sem hafa fjárfest í leikskólu og uppbyggingu þau vegna vel þegar kemur að jafnrétti og menntun barna. Þannig að auðvitað er það okkar keppikefli að tryggja það að við náum að brúa bilið á milli fæðingarorlofs og leikskóla, en svo getum við deilt hvaða lausnir liggja fyrir í þeim efnum. Við erum að ræða sérstaklega vinnustaðaleikskóla og hvort að borgin eigi að koma að því að styðja við fyrirtæki sem
vilja stofna fyrirtækjaleikskóla eða vinnustaðaleikskóla. Mín skoðun er frekar skýr í þeim efnum. Ég vil ekki að borgin leggi stein í götu þeirra sem að vilja stofna leikskóla, hvort sem það eru félagssamtök, fyrirtæki, einstaklingar eða stofnanir ríkisins. Í grunninn finnst mér að borgin eigi að styðja við fjölbreyttar lausnir við þessum málum eins og mörgum öðrum, svo lengi sem að viðkomandi aðilar sem ákveði að stofna leikskóla fylgi lögum og gæðaviðmiðum sem að við höfum sett og ríkisvaldið. Og þá skiptir auðvitað máli hvernig umgjörð leikskólastigsins er. Við getum ákveðið hvernig við mótum umgjörð í kringum vinnustaðaleikskóla. Þannig getum við ákveðið að ákveðin hlutfall barna koma úr hverfinu og að ráðningarsamband foreldra við leikskólan við vinnustaðinn ráði ekki leikskólaplássi barna. Rétt eins og leikskólapláss barna við leikskóla sem Félagsstofnun stúdenta er ekki bundið við það að foreldri sé í háskólanámi. Heldur getur háskólanemið hætt að stunda nám en haldi áfram sínu leikskólaplássi. Þannig að við getum mótað umgjörðina og það er þá verkefnið sem við þurftum að ráðast í, samþykki við þessa tillögu. En ég er líka raunsæ með það að ég veit að þessi leið ein og sér mun sennilega ekki leysa leikskólavandann. Hann er stór og leysist ekki með einni lausn, heldur þurfum við fjölbreyttar lausnir. En hún mun koma til með að auka fjölbreytileika. Hún mun stuðla að því að fólk hefur val hvers konar leikskóla það sendir börnin sín og er ákveðin lausn fyrir fjölskyldur í borginni. Og þetta hefur reynst vel erlendis. Þetta er ekki óþekkt að til dæmis stofnanir erlendis, alþjóðlegar stofnanir reki leikskóla eða fyrirtæki taki sig saman og reki leikskóla. Og þetta hefur Landspítalinn líka gert áður og tækifæri til þess að koma á fót hér. Þetta kann líka einfalda fjölskyldulíf fyrir margar fjölskyldur sem að sjá það fyrir sér að þurfi ekki að fara á marga staði með börnin fyrst í leikskóla og svo í vinnu, heldur geta farið á einn stað og börnin verða þá í sama húsi undir sama þaki og foreldrarnir á daginn. Og það kann líka auka það að foreldrar geti varið tíma með börnum sínum, mögulega borða með hádegismat eða brugðist hratt við ef eitthvað kemur upp á. Þannig að það er líka ákveðin svona jákvæð afleiðing af þessu. En í grunninn, eins og ég sagði áðan, þá vil ég ekki leggja stein í götu þeirra sem vilja hjálpa okkur að brúa bilið á milli fæðingarorlofs og leikskóla. Við eigum frekar að hvetja til þess og styðja við það einkaaðila sem vilja koma inn í það verkefni með okkur. Og við eigum auðvitað að fagna því að það séu félagssamtök, ríkisstofnanir, samvinnufélög jafnvel, eins og Árelía Eydís kom inn á áðan, einkaaðilar, einkareknir skólar, vinnustaðir sem eru tilbúnar að koma inn í þetta verkefni með okkur. Það er það sem við eigum að gera. Borgin er í grunninn þjónustuveitandi fyrir fólkið og við eigum að hlusta á fólkið og taka tillit til þeirra skoðana og vinna með því. Við getum auðvitað að skapa umgjörðina í kringum þjónustusamningana og í kringum verkefni sjálft, en það er ekki okkar að leggja stein í götur fólks eða róa árunum í öfuga átt við samfélagið. Og þegar við förum þetta viðmið eins og hefur verið komið fram áður í umræðinu, þá getum við sett mark það hversu mörg börn eiga að koma að hverfinu. Þannig getum við líka tryggt það að þessi félagsleg blöndun innan leikskólana, það sé ekki bara þeir sem eiga foreldra sem eiga ráðningarsamband við viðkomandi vinnustaði sem að komast inn á leikskólan, heldur sé þá bara fólk í hverfinu sem geti sótt í leikskólanum. Og þannig getum við tryggt félagslega blöndun en líka tryggt að leikskólapláss sé ekki bundið við ráðningarsamband foreldra. Og svo verð ég að segja eins og Árelía Eydís Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi, að ég skil ekki hvernig hægt að vera á móti fjölbreyttum lausnum og á móti aðilum sem vilja sína samfélagslega ábyrgð og taka út í þessu verkefni með okkur. Ég einmitt taldi að við ættum að styðja við það framtak. Við vitum nefnilega ekki alltaf best. Við vitum heldur ekki hvað er best fyrir fjölskyldunar í borginni alltaf. Okkar verkefni er frekar að styðja við það að fólk geti komist inn á leikskóla með börnin sín. Og í grunninn snýst þetta kannski það, hvernig samfélagi við viljum búa í. Viljum við búa í samfélagi þar sem er ein lausn sem á að virka fyrir alla eða fjölbreyttar lausnir sem að henta fólki.
Og þá kannski vert að spyrja í lokin og fá borgarfulltrúa til að ígrunda hvernig hefur þessi leið sem Reykjavíkurborg hefur verið að fara virkað og hvað árangri hefur hún skilað hingað til þegar kemur að brúum bilsins? Magnea Gná Jóhannsdóttir borgarfulltrúi við lokið máli sínu og tekur til máls Alexandra Brím borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og áheyrendur, ég lofa að syngja ekki í þessari ræðu. Svo því sé haldið til haga og svo ég grípi til varna fyrir vinkonu mína í Viðreisn, Þórdísi Lóu Þórðardóttur, og fyrir kannski sjálfa mig í leiðinni, þá af því að það kom til umræðu, þá mér vitandi bara Samfylkingin sem hafði það sem kosningaloforð 2022 að tryggja 12 mánaða börnum leikskólavist. Þó svo að Píratar, Viðreisn og VG höfum verið með þeim í samstarfi á fyrra tímabili og þó svo að við höfum öll, held ég, talið að fjárfestingaráætlunin sem við samþykktum fyrir árið 2022 ætti að geta náð því markmiði og vorum kannski full bjartsýn á það, þá vorum við ekki með slík kosningaloforð að mér vitandi. Það var fyrir séð að það yrði mikil uppbygging árið 2022 og 2023 og við töldum að hún ætti að duga. Svo kom í ljós að það var ekki rétt og fyrir því voru ýmsar ástæður, ég tíunda það í öðrum ræðum. Framkvæmdir fyrsta leið gengu hægar en áhorfðist, við mistum líka annað húsnæði vegna mygluvanda, svo að nýja húsnæði sem við fengum fór í að brúa það bil. Við fengum töluverðan fjölda fólks hingað frá Úkraínu þegar að þeim var veitt sérstök vernd af stjórnvöldum sem í tilnotabenni hafi verið rétt ákvörðun. En það ekki þetta mál sem til umræðu í dag. Það sem við erum að ræða í dag mögulega að vera í samstarfi við fyrirtæki rekstur leikskóla. Og ég tók þátt í því samtali í síðasta meirihluta og útgáfan af því sem var raunverulega til skoðunar ekki eins slæm og maður gæti kannski ímyndað sér að slíkt samstarf gæti orðið. Það eru til ansi mismunandi útgáfur af slíku. Við sáum til dæmis ekki að það væri mögulegt að gera þetta alveg með þeim hætti sem fyrirtækin vilja, ekki alfarið. Það hefði kannski verið hægt að finna lendingu á því að þau hefðu eitthvað ákveðið hlutfall sem þau getur ráðstafað til barna starfsfólks. Kannski, ég ætla ekki að nefna hennar tölu hér, en það væri ekkert sérstaklega hátt hlutfall, en það getur verið eitthvað hlutfall. En það væri aldrei þannig að það væri leikskóli bara fyrir börn starfsfólks eða fyrir börn starfsfólks að helmingi eða eitthvað svoleiðis. Þetta voru þessi samtöl sem við áttum í þegar að upp úr samstarfinu slitnaði, en ég tel samt ekki að það hafi verið aðalatriðið í því að upp úr því samstarfi slitnaði. Við vorum alveg að ræða það og það var enginn búinn að setja neina stólar fyrir neinar dyr á þeim tímapunkti. Ég var þá tilbúinn til þess að íhuga þetta í einhverju þannig samhengi að það væri eitthvað smá hlutfall, en þannig að leikskólinn nýttist samt helst börnum í borginni í heild sinni. Og kannski hefði ég á endanum sæst á einhverja þannig lendingu. Það ekki þannig að ég sé hugmyndafræðilega 100% á móti því að tala þetta og sé ekki tilbúin til að hlusta á rök. En ég samt í raun fegin að þetta gerist ekki. Því meira sem ég hugsa þetta, því lengur sem að ég melti þetta, þá held ég að ég hef alltaf verið með óbragð við að samþykkja þetta. Það eru atriði í þessu sem fari í taugarnar á mér. Ég bara hreinlega ekki hrifinn af pælingunni. Hugsa aðeins út í ýktari útgáfurnar af þessu. Við viljum væntanlega ekkert hafa það þannig að, leikskólinn sé á vegum vinnuveitandans. Það getur komið svo aðstæða, hver þá aðstæða þín til að kvarta ef eitthvað bjátar á leikskólanum? Hvað þú þorir ekki að espa einhvern upp á vinnustæðnum? Hvert verður samband barnsins þíns plássið sitt ef að þú missir vinnuna eða lendir upp á skjön við yfirmann þinn? Hvað ef að starfssambandið breytist, þú skiptir vinnu eða vinnustað, ferði í langt veikindaleyfi, ferði á eftirlaun, ferði í langt orlofi eða námsleyfi? Hvað gerist ef staða þín innan fyrirtækisins fer að skipta máli þegar kemur að því útluta plássunum? Kannski á ekki að vera þannig, en kannski hvað það fer að gerast samt? Hafa yfirmenn í fyrirtækinu möguleika á að skipta sér að útlutum? Þetta tryggja að svo sé ekki? Hvaða aðkomu hefur starfsfólkið að forsendum útlutunar? Og við hvern kvartar starfsfólkið ef því finnst rökin ekki sannfærandi? Hvað ef að fyrirtækið vill til dæmis forgangsraða börnum fólks á ákveðnum vöktum eða ákveðnum starfsstöðvum eða í stjórnendalagi?
Hvað þú, lendir upp á skjön við yfirmanninn og barnið missir í kjölfarið plássið. Eins og ég segi, auðvitað vorum við aldrei að ræða þannan möguleika í okkar samtölum. Auðvitað höfum við aldrei samþykkt útgáfu af þessu þar sem þetta hefði viðgengist. En þetta eru hlutirnir sem maður þarf að hafa áhyggjur af þegar maður íhugar þetta. Þetta eru hlutirnir sem maður þarf að girða fyrir í samkomulaginu og þarf að hafa eftirlit með. En það að opna á þetta opnar alltaf ákveðnar dyr, opnar á möguleika næst þegar að samtalið er tekið þá verður ýtt aðeins lengra. Maður veit það ekki, en þetta er eitthvað sem maður hefur áhyggjur af. Því að það sem maður kannski fer mest í taugarnar á mér er hvernig valda ójafnvægi getur þroskast. Sum fyrirtæki vilja líka gjarnan eiga stórar blokkir fyrir starfsfólkið sitt að búa í. Veistu okkur það eðlilegt líka? Hvað með búðir fyrir starfsfólkið? Hvað með bara sér samfélag fyrirtækis þar sem allt er á vegum fyrirtækis? Það gerist alveg í Bandaríkjunum á 19. öld og á 20. öld og jafnvel í dag, ég þekki það ekki. Og það verður alltaf svo skrítið þegar að vinnuveitandinn er einhvern veginn með allt umleikist á sínum snærum. Og þetta er ekkert það, en þetta getur verið þáttur í því. Og þetta valda ójafnvægi, það er kannski það sem fyrir næst mest í taugarnar á mér við þetta. Það sem fyrir mest í taugarnar á mér hins vegar annað. Og það er að þetta getur líka verið upphafið á ákveðinni stéttaskiptingu. Við viljum tryggja jafnræði, við viljum tryggja aðgengi. Og höfum í huga að þó svo að fyrirtæki komi inn á þennan markað, það fjölgar ekki þannig séð starfsfólki sem vill vinna við að vera á leikskóla nema mögulega lítilega. Og þorrinn af starfsfólki sem myndi vinna á þessum fyrirtækjaleikskólum væri sennilega fólk sem annars væri að vinna í borgarreknu leikskólum eða í leikskólum í öðrum bæjarfélögum eða í sjálfstætt starfandi leikskólum eða í grunnskólum. Það er líka mögulegt að þau myndu byggja húsnæði sem annars færi ekki undir leikskóla, en það er líka mögulegt að þau myndu þá sækjast eftir lóðum sem annars færu hvort þið er undir borgarrekna leikskóla. Það hefur heyrt eitthvað af slíkum pælingum. Og þetta kemur nefnilega allt svolítið úr sömu hítinni. Við höfum ákveðin fjölda sem vill vinna á leikskólum, við höfum ákveðin magn bygginga sem hentar, við höfum ákveðin fjölda lóða þar sem hægt er að byggja meira af slíkum byggingum, við höfum ákveðina rýmd í byggingariðina hverju sinni til að byggja. Og ef við viljum meina að það breytir samt einhverju að fyrirtækin kom inn með aukið fé, geti sett meiri peninga í aðbúnað, geti greitt hærri laun, þá eru þess að líka að segja í rauninni bara að þau geti sogað til sín starfsfólk og húsnæði sem annars gæti verið í borgarkerfinu eða hjá sjálfstætt leikskólum. Þau skapa ekki nýja rýmd nema að litlu leyti mögulega. Og þá verður árið þannig að fólki sem vinnur í þessum fyrirtækjum á öruggara aðgengi að leikskólum en aðri borgarbúar, þá í krafti annarkvort efnahagslegrar stöðu eða starfs. Það fer alltaf í taugarnar, held ég, á allan ákveðinni típu af manneskju sem á peninga þegar hún fær ekki að nota peningana til að kaupa sér fram fyrir röð, fær ekki að kaupa forskot handa sjálfum sér eða börnunum sínum. Ég skil þann hugsunarhátt alveg upp að vissum marki, sá sem á peninga hugsar auðvitað þegar eitthvað fyrir taugarnar á honum, get ég ekki bara einhvern veginn keypt mig fram hjá þessum leiðindum. Þau vilja fara á einkasjúkrahús, þau vilja geta farið í business class með leyfi forseta þegar þau fara til útlanda, þau vilja geta verið með einkaþotu ef þau nenni ekki að bíða á flugvellinum. Það er fólki sem að ímynda sér að það væri rosalega flott að kaupa sér fljúgandi bíl þegar það situr fast í umferðinni. Ég skil alveg fólk sem á pening hugsa svona, stundum. En þó að það sé eðlilegt kannski að hugsa þetta, þá er ekki endilega eðlilegt að það verði þannig og það er ekki endilega eðlilegt að samfélagi láti það eftir þeim. Kannski sérstaklega ekki þegar er að ræða þessa grunnþjónustu samfélagsins. Ég er ekkert viss að það sé hollt fyrir börn að alast upp á leikskóla þar sem að flest önnur börn á leikskólanum eiga líka foreldrar sem vinna í sama fyrirtækinu og er í það bil sömu efnahagsstöðu. Það er ekki félagsleg blöndun. Og þetta er ekkert eitthvað endanlegt skref í þá átt eða eitthvað, það væri alltaf útfært og þannig að þetta væri ekki hræðilegt. En ójöfnuður í íslensku samfélagi hefur aukist töluvert á síðustu áratugum og þó hann sé ennþá ekki orðinn eitthvað svakalegur, þá held ég að þetta væri skref í að hann myndi aukast. Ef fyrirtækin vilja af einlægni og hjartalagi eða bara út frá upplýstri sjálfsbjargarviðleitni komi með peninga inn í kerfi til að fjölga plássum án þess að gera kröfu um að stjórna starfseminni eða án þess að fá kröfu um forgang fyrir börn starfsfólks, það má alveg ræða einhverja leiðir. Hvað með til dæmis að fyrirtæki sem vissulega treysta á leikskóla borgarinnar fyrir sitt starfsfólk legðu meira til sveitarfélaga, til dæmis með útsvari á fyrirtæki. Í dag er eitt fyrirtæki að mér vitandi sem heldur daggæslu. Það má. En það er líka aðeins öðruvísi að halda út í daggæslu en að halda út í leikskóla. Það eru önnur sveitarfélög sem er stjórnað af flokkum sem að leggja þetta til. Ef þetta er svona spennandi, af hverju er þetta ekki skoðað þar?
Ég nefnilega er ekkert heldur vissum að fyrirtækjunum finnst þetta eins spennandi og hér er lagt upp með. Nema kannski ef þau halda að við myndum samt borga megnið á kostnaðinum. Eða ef þau halda að þau væri að fá lóðir frá okkur á einhverjum afslætti. Eða, já, og ef við ættum að borga á endanum hvort sem er, eða við ættum að útvega lóðirnar á endanum hvort sem er, þá er ég ekki alveg að sjá okkur þessi betra að gera þetta með fyrirtækjum en að gera þetta sjálf. Við viljum öll leysa vandann. Við hljótum ekki að gera það án þess að búa til þetta flókna valdasamband vinnuveitandans við starfsfólkið og án þess að búa til aðstæður sem ýta undir stéttaskiptingu í landinu. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Einar Þorsteinsson. Forseti, já, þetta er áhugavert. Ég verð nú að gera athugasemdir við það að borgarfulltrúinn finni málinu allt til foráttu og vilji þess vegna ekki eiga samtalið. En eitt vakti athygli mína og það eru áhyggjur Alexandru Briem borgarfulltrúa af þessu óeðlilega sambandi vinnuveitanda og foreldris. Það væri augljós vandkvæði á því ef að foreldri vildi kvarta yfir einhverju og eitthvað svona. Þetta væri óeðlilegt samband. Þá vil ég spyrja. Nú eru 100 barna á leikskólum borgarinnar börn starfsfólks leikskólana. Þannig að hefur borgarfulltrúinn engar áhyggjur af því að það sé óþægilegt fyrir starfsfólk leikskólana sem eru að vinna hjá borginni, sem eru með börnin sín á leikskólunum, sömu leikskólum er að segja, að það sé óeðlilegt samband á milli vinnuveitanda og foreldris og hvort að hún telji þá ástæðu til þess að reyna að breyta því einhvern veginn og leiðrétta þetta valdaójafnvægi eða á þetta bara við það ef að vinnustaðurinn er Landspítalinn eða eitthvað annað fyrirtæki. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita andsvar. Það ansvar er borgarfulltrúin Alexandra Briem. Forseti, já, þetta er eitthvað sem ég hugsaði alveg líka og þá held ég að það sé þannig að ef að foreldrinu finnst þetta óþægilegt þá eru aðrir möguleikar eins og að vera hjá sjálfstætt starfandi leikskóla en það sem að skiptir kannski mestu máli í þessu samhengi er að ólíkt fyrirtæki á markaði þá er borgin sem sagt opinbert stjórnvald og við berum lýðræðislega ábyrgð og svörum til kjósenda í kosningum á hátt sem að yfirmenn í fyrirtæki gera á endanum ekki. Ég held að það sé kannski lykilmunurinn á þessu og þó að hitt sé alveg einhverjir punktar þá má alveg segja það líka um fyrirtækjaleikskóla að þau getur farið á sjálfstætt starfandi þeim finnst þetta óþægilegt. En eins og ég segi, lykilmunurinn er að borgin er ekki bara eitthvað fyrirtæki sem svarar ekki til neins nema hluthafans við svörum til kjósenda og berum ákveðna lýðræðislega ábyrgð sem að ég held að sem er ríkari heldur en ábyrgð eigenda fyrirtækja á markaði. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari. Veiti það ansvar öðru sinni, borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, ég held að þetta sé grundvallarmisskilningur. Ég held að fyrirtæki á markaði séu miklu varnarlausari heldur en borgin fyrir illu umtali eða gagnrýni á sín störf. Þau eru svarað til viðskiptavina sem að geta sniðgengið fyrirtæki ef þau koma illa fram við fjölskyldur í borginni, börn eða foreldra. Frekar en borgin sem að gagnrýnin dynur á árum saman og það breytist ekki neitt, jafnvel þótt að það sé kosið. Ég grundvallast bara hér gríðarlegir fordómar gagnvart einkaframtaki, samvinnu og ég kemur ekkert á óvart en það er bara sorglegt. Það er hægt að búa til umgjörð utan svona samstarf sem að tryggir rétt foreldra og barna, til dæmis til þess að kvarta yfir starfseminni ef þörf er á. Við gerum þjónustusamning og reglu umgjörð svona samkomulag og svona starfrækslu leikskóla eða daggæsluúrræða, en það byrjar á samtalinu, byrjar á því að vinna vinnuna og nokkuð langt komin, en þið hættuð henni. Og það er bara bitnar á börnunum í borginni. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svar það ansvar öðru sinni Alexandra Briem, borgarfulltrúi. Forseti, svo því sé nú haldið til haga þá voru það ekki við sem að hættum þeirri vinnu, heldur hætti svo vinna sjálfkrafa þegar að Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, sleit samstarfinu sem þá var. Eins og ég farið yfir, ég hefði sennilega á endanum kynnt einhverri útgáfu af þessu, en ég sá enga ástæðu til að gera það eftir að við vorum hætt í samstarfi.
Þannig besta leiðin fyrir Framsókn til þess að fá þetta í gegn hefði sennilega verið að hlaupa ekki frá borði eins og gerðist þarna á sínum tíma. Mér er ekki leitt að segja það. En svo ég svari aðeins rökunum þarna á undan, þá held ég að ég og borgarfulltrúinn séum kannski bara aðeins ósammála bara hlutverk markaðar, hlutverk lýðræðislegs stjórnvalds og slíkt, og ég held að við séum ekki að útkljá það hér í andsvörum. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og telst á andsvörum lokið undir þessar ræðu, og nú mun borgarstjórn taka kaffihlé til 16:00 og hlé verður gert á fundinum. Hún er núna 15:43.
Fundi er framhaldið klukkan 16:01 og tekur til máls borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn, hér var spurt sko, af því að alltaf þegar maður ætlar að koma með einhverjar lausnir sem að fela í sig annað en það að ráðhús segi að hann stýra því hverju fá leikskólaplássina eða hvernig og hvenær sko, að þá er alltaf spurt, já betur, þú veist, þetta er nú alveg vonlaust, þetta á nú að auka ójöfnuð og svo framvegis. Þegar að staðan í borginni er sú núna, mjög skýrlega, að það fer bara eftir í hvað hverfið þú býrð, hvenær þú farið leikskólapláss. Og það fer bara eftir í hvað hverfið þú býrð, hvernig gæði leikskólans eru, bara upp á það bara hversu vel mannaðana er að fagfólki og svo framvegis. Þannig að það er bara staðan í borginni í dag. Það er bara fer algjörlega eftir því hvar þú býrð og oft fer það hvar þú býrð eftir í hvaða tekjuflokk þú ert. Þannig að það er alveg magnað að hér séu menn að móti öllum lausnum sem að felast í því að fá fleiri að borðinu, fá fleiri til þess að hjálpa okkur að leysa leikskólavandann, fá fleiri til þess að koma meiri fjölbreytni, meira val fyrir börn og foreldra og reyna svo að bera fyrir sig að það sé að fara að auka eitthvað ójöfnuð. Þegar að ég bara veit ekki til þess að það sé hægt að auka ójöfnuð út frá ástandinu eins og það er í dag í Reykjavíkurborg fyrir foreldra. En allavega, svo var einn borgarfulltrúi meirihlutans sem fór að segja það sem við höfum heyrt áður hér í þessum sal og það er hvaða fyrirtæki er þetta sem eiga og hvaða húsnæði og hvaða fólk. Það sé alltaf sko borið fyrir sig að það sé ekki hægt að hafa samband við fyrirtækin vegna þess að ég meina hvaða fyrirtæki er þetta sem ættu nú að hafa áhuga á þessu og hvaða húsnæði ættu þau á að nota og hvaða fólk ættu nú að fara að vinna þarna. Og þetta eru svo lélegar afsakanir að mínu mati, mér finnst það svo afskaplega lélegar af því að það er eiginlega bara þegar kemur að því að auka framboð af leikskólaplássum sem að þetta eru afsakanirnar. Ég meina, núna er í gangi hvað? Í Úlfarsárdal, þessi uppbyggingaverkefni sem eiga að vera á þessum þéttingarreit í Höllum í Úlfarsárdal. Þar eru við að fara að óska eftir samstarfi við einhverja sem við vitum ekki nákvæmlega hverjir eru. Fyrirtæki sem eru ekki alveg beint til núna ennþá og þar eru við með lóðir og þar er líka sko enginn að spá í því hvort það verði hægt að finna verktaka til þess að byggja þetta. Það er bara þannig, herðu, ef að verkefnið er fyrir hendi, þá leysist hitt. En þegar kemur að því að hleypa fleirum að því að hjálpa okkur með leikskólavandann, þá er bara ekkert hægt. Þá er bara hvaða fyrirtæki ætti að vilja það og hvaða húsnæði ætti að vera og hvaða fólk. Við erum með helling af alls konar starfsemi á velferðarsviði sem það reglulega að finna nýtt húsnæði og þá er enginn að segja, nei, herðu, við getum bara ekki gert nokkurn skapaðan hlut hér. Að því hvaða húsnæði ætti þetta að vera? Það er bara magnað að þegar kemur að því að hafa samband við sko, fyrirtæki eða félagasamtök eða þá kannski einhver sko, foreldrarekna leikskóla, mér er sama. Þegar kemur að því að reyna að virkja einhverja aðra til þess að hjálpa okkur að leysa vandamálið, þá er bara ekkert mögulegt hérna. Þá er allt ómögulegt, ekkert nema væl. Afsakið, en það er bara satt, endalaust væl. Þannig að ég segi bara að þetta viðhorf, að það sé ekki hægt að leysa neitt, að þetta sé bara allt ómögulegt og enga lausnir að finna og bara alveg vonlaust, hverja eigum við jafnvel að tala við, þetta er bara lúser viðhorf á mínu mati. Og ég vil bara segja að hér er ágætis vísa sem er úr Skagafirði eins og allir góði hlutir og hún segir því feðranna dáleysi er barnanna böl og bölvun í nútíð er framtíðar kvöl. Svo finnst mér eitt svolítið áhugavert sko. Núna í lok kjörtímabilsins, allir voru, ég held að það dylst engum, það er mjög auðvelt að fletta því upp hérna á netinu. Það dylst engum að hér voru menn ansi loforðaglaðir fyrir kosningarnar 2022. En núna eru hér allir að sverja það af sér að hafa lofað hinu og þessu, hafandi hvort eð varla neitt efnt hér,
er engin furða að allt sé í klessu. Þetta var önnur skaffisk vísa sem að mér datt í hug við að hlusta á ræður meirihluta síðan í dag. Þannig að ég ætlaði bara að segja þetta, það er nákvæmlega ekkert mál að byrja að auglýsa eftir áhugasömum það að hjálpa okkur að leysa leikskólavandann. Það er örugglega hægt að finna ykkur fyrirtæki, það er örugglega hægt að finna húsnæði og það er örugglega hægt að finna fólk. Og ég held að þú ætlar nú að fara að spyrja sérstaklega fagfólki í stéttinni hvort að þeim langar að hafa fleiri valmöguleika af vinnustöðum til þess að vinna á, þá held ég enginn þeirra að segja fara að segja nei, bara 5 vinnustæði takk fyrir mig, ég vill ekki geta sótt vinnu neins staðar annars staðar. Auðvitað vill fólk, fagfólk í kennaramennta fagfólk eins og allir aðrir eiga marga valkosti vinnustæði. Já, herru, svo er eitt annað með þetta sem ég ætla að koma inn á en ég kláraði því ræðan var bara almennt svona skripuð hérna niður á blað. Og þá er það þetta að hvaða fólk var eitt sem var komið hann inn á. Það er rosalega margir kennaramenntaðir sem er ekki bara að flýja úr leikskólanum, heldur líka að flýja úr grunnskólanum. Þannig að það er hellingur af bara menntuðu fólki til og það er fleira mennta fólk sem við erum að mennta sem er bara núna í háskólanum og væntanlega munu fleiri menntast í kennarafræðum í framtíðinni. Þannig að það er engin afsökun fyrir að gera ekki neitt til þess að leysa þennan leikskólavanda að hér sé ekki einmitt núna í dag hægt að finna starfsfólk. Það er bara engin afsökun. Og ég bara hvet ykkur í meirihlutanum að hætta að hugsa endalaust í get ekki, vil ekki hægt. Við erum eitthvað lúsir viðhorfi í leikskólamálum og bara safna smá kjark og þora að hafa samband við fólki í borginni sem er tilbúið að hjálpa okkur að lesa leikskólavandann. Takk fyrir. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur til máls borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, þessi ræða kollega míns borgarfulltrúans Ragnhildar Öldu Vilhjálmsdóttur var að mörgu leyti svipuð því sveiri sem að ég ætlaði að halda hérna vegna þess að mér finnst svo merkilegt hvernig meirihlutinn sér ekkert nema vandamál. Það eru vandamál hvert sem litið er. Það er of mikið vesen, við erum of upptekin. Hver ætla vildi koma til okkar? Það hefur enginn gert það. Vegna þess að við höfum ekki opnað dyrnar, við höfum ekki sagt búðin er opin, við erum til viðtals. Nei. Það sem við gerðum hins vegar, hérna fyrir tæpu ári síðan, var að hér stóð borgarfulltrúinn Skúli Helgason og sagði borgarfulltrúanum Helgu Þórðardóttur til upplýsingar vegna þess að hún virðist vera búin að gleyma þeirri setningu sem að reynda kom líka í fjölmiðla. Eins og allir vita í þessum sal eru fyrirtækjaleikskólar ekki á dagskrá þessa meirihlutasamstarfs. Þetta var blásið af borðinu leið og þessi armi meirihluti var myndaður. Vegna þess að þessi meirihluti er ekki lausnir. Hann er ekki að bæta líf borgaranna, hann er eitthvað allt annað. Ef að þessi viðhorf hefðu alltaf verið ráðið í skólamálum hérna í borginni, ef að þessi viðhorf hefðu alltaf ráðið í leikskólamálum, þá værum við ekki með Ísaskóla, við værum ekki með Hjallastefnuna, við værum ekki með Valdorf leikskólan, við værum ekki með foreldrarekna leikskóla. Vegna þess að þetta er allt of mikið vesen. Þetta er allt of mikið vesen.
Við hvað eru þið hrædd? Við hvað eru þið hrædd að það komi einhver, eru þið bara hrædd við það að einhver komi og segi, ég er tilbúin, ég get hjálpað ykkur. Algjör furða. Ég fannst það nefnilega ágætt setning sem að borgarfulltrúinn Framsóknar, Árelía Eydís, og sem ég er búin að gleyma föðurnafninu á, Guðmundsdóttir, þegar hún sagði stöðnun er sama og dauði. Og það er nefnilega alveg rétt. Sá sem hér stendur hefur trú á því að fjölbreytni sé alltaf betri. Einsleitni sé alltaf verri. Og ég veit að í þessum meirihluta eru flokkar sem að hafa þessa grunnskoðun að fjölbreytni sé betri. Og fjölbreytni er betri þegar kemur að þjónustu við borgarana. Hún er betri þegar við erum að veita lausnir fyrir foreldra. Og hún er betri í öllum megin atriðum. Af hverju eru þið svona hrædd? Við hvað eru þið svona hrædd? Er það kannski bara vegna þess að það eru ákveðnir hópar hérna, eða það eru ákveðin flokkur hérna í þessum meirihluta sem að má ekki til þess hugsa að einkaaðilar komi að lausnum vandamálana? Við erum bæði við, Sjálfstæðisflokkurinn og Framsóknarflokkurinn, er ekki að leggja meira til en það að við viljum kanna vilja fyrirtækja og annar aðila til þess að opna leikskóla og daggæsluúrræði á vinnustöðum. Auglýsa eftir áhugasömum aðilum. Er það í alvörunni svona erfitt? Er það í alvörunni svona hættulegt? Að bara fá að vita hvort að það sé einhver sem er tilbúin til þess að koma að borðinu. Það grúfa sig bara allir onni í síman og tölvurnar vegna þess að þú er ekki að viðurkenna það, að við gætum dottið niður á einhverja góða lausn sem að passar ekki inn í kredduna sem að snýst hið opinbera vald og hina opinberu lausn. Því miður. Og það er til skammar. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Alexandra Briem. Forseti, já, ég held að borgarfulltrúin Friðjón Friðjónsson og reyndar, ef út í það er farið, Ragnhildur Aldamar Vilhjálmsdóttir líka séu að meta rangt hlutfallið af því að hve miklu leyti afstaða okkar í meirihlutanum ræðist af getum ekki, þorum ekki og á móti hlutfallinu sem að ræðist af viljum ekki. Því ég held að viljum ekki sé miklu sterkara í þessu samhengi. Við höfum ekki áhuga á að gera þetta. Ég get sagt það að svona eftir reynsluna af samtalinu í síðasta meirihluta þar sem við skoðum mjög náið útfærslur sem hefðu geta mögulega geta orðið að einhverju og maður hefði kannski á endanum kyngt, þá er ég bara alls ekki spennt fyrir því. Ég bara út af því hvernig það, bara eðli þess sambands og ég kann ekki við að fara út með einhver samtöl sem voru í samningaviðræðum og eitthvað svoleiðis, en þú veist, ég held ekki að þetta væri leið sem ég hefði áhuga á að sækjast eitthvað sérstaklega eftir í framhaldinu. Bara út frá því á hvaða forsendum þessu var stilt upp fyrir okkur. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar og svara það ansvari borgarfulltrúin Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, já, það er auðvitað upplýsandi að meirihlutinn er ekki í því að þora geta né vilja og það er það sem er svo afhjúpandi við þetta, er að hann vill ekki skoða aðrar lausnir, hann vill ekki fjölbreytni, hann vill ekki leysa málin vegna þess að það passar ekki inn í kredduna. Og það er bara sorglegt að flokkur eins og Pírataflokkurinn, sem kallar sig ekki flokk, sem segist vilja fjölbreytni, sem segist vilja fjölbreyttar lausnir almennt
og að fjölbreytnin sé, að þessi styrkur í fjölbreytni, að það sé þarna það sem að fjölbreytnin á ekki við. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúan Alexandra Brím. Forseti, ég veit ekki betur en að Píratar á Íslandi séu stjórnmálaflokkur og ef að það hefur breyst þá bara ætti mér gaman að vita hvenær það var. Yfirleitt á ég von á málefnalegri gagnrýni frá borgarfulltrúinu Friðjóni Friðjónsssyni heldur en þetta. Ég hef alveg viljað kanna þetta og ég er ekki á móti fjölbreytni og ég er ekki fylgjandi stöðnun, en það er ekki þar með sagt að allar breytingar séu af hinu góða, það er ekki þar með sagt að allir kostir séu skref í rétta átt. Miðað við það sem ég sá þegar við skoðum þetta síðast, þá leist mér ekkert á það og ég er ekki spennt fyrir að skoða það aftur. Ég hins vegar skoða það af opnum hug og kannski hefði ég á endanum kyngt því, en þetta er ekki eitthvað sem ég held að ég sé spennt fyrir. Ég fór ágætlega yfir það í ræðunni minni áðan, ég ætla ekki að endurtaka það hér á 30 sekúndur þó ég eflaust gæti það, þá er það meira fyndið heldur en uppbyggilegt. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvari öðru sinni og svarar þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúin Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ég get alveg upplýst borgarfulltrúan það að mér var ekkert endilega hlátur í hug þegar ég var að hlusta á ræðuna hennar. Vegna þess að mér finnst þetta svo sorglegt. Mér finnst svo sorglegt að fólk sé ekki tilbúið til þess að skoða lausnir. Þegar fólk er ekki tilbúið til þess að skoða eitthvað sem passar ekki inn í fyrirfram gefnar skoðanir. Og því miður þá verður þetta bara svona að meirihlutinn þorir ekki, getur ekki og vill ekki. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni, telst það andsvörum lokið undir þessa ræðu og tekur til máls borgarfulltrúin Andrea Helgadóttir. Takk forseti. Þið voru að afsaka ef ég fer eitthvað út víðan völl. Ég er með svona mjög skrautlegan tossableðil hérna. Mér finnst pínu, ég þarf kannski að svara þessu með fjölbreytnina og það þor ekki vilja ekki, kommentin hans Friðjóns kannski fyrst. Og það er það að mér heyrist fjölbreytni eiga bara við og það þora eigi bara við ef að það snýst að einkaaðilum, því að við erum nýbúin að fjalla það að við getum farið og hið opinbera ætti að koma að húsnæðisuppbyggingu og það þora og vilja sumir aldeilis ekki neina fjölbreytni í þeim málum, heldur á markaðurinn bara ráða. Þannig að þetta er bara spurning hvernig maður er og hvað maður er að horfa. Mér finnst svona pínlítið spes svona því að ég er nýbúin að vera að horfa á aldurssamsetningu borgarbúa út frá aðalskipulagi 2000 til 2040 og ég sé ekki alveg þessa mynd sem að vera að ræða það sem á að vera einhvert gríðarlegt fall í hlutfalli barna á leikskólaaldri eða 0 til 5 ára. Það er bara helst 100% í hendur nánast við þróunina bara í nágrannssveitarfélögunum. Það er einhver agnarsmár munur og landið allt, það fellur okkur lítið niður vegna þess að fæðingatíðni hefur lækkað í Reykjavík, en árunum 2009 til 2016 þá gerði það öfugt í 7 ár í hinum nágrannssveitarfélögunum. Þannig að þetta er bara einhver svona sveifla sem að sveiflast til og frá eftir einhverjum aðstæðum sem er kannski smá spursmál hvernig maður á að vera að lesa í á þennan hátt, en fólk gerir það sem það vill við statistík. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir nefndi það áðan að fagsamfélagið hefði lagst gegn vinnustaðareknum leikskólum. Og þá finnst mér kannski spurning hvort að þetta falli þá ekki sjálft sig, hitt sömuleiðis með það að ef atvinnulífið er svona þurfi vinnufólki eða starfsfólki sitt, hvers vegna þau hafa ekki þá ráðist í það að koma upp daggæslu eins og hefur verið leyfi fyrir, og það hefur aðeins einn aðili sóst eftir þeirri lausn sem að væri allavega þó einhvers konar skref. Þar er komið þá spursmál það hvort að fyrirtækin eru þá að sækjast eftir einhvers konar gróða í þessu, en ekki bara því að sækja einhverja hagsmuni og sækja starfsfólki sitt og svo framvegis. Og Alexandra fór ágætlega yfir punkt sem mér langaði til þess að fara inn á, einmitt með þetta með
að borgin ætti þá, þetta er þá alltaf spurning það að borgin sé einhvern veginn að greiða með og af hverju ættu við að vera að greiða með til þess að einhverjir einkaaðilar gætu, og þetta náttúrulega bara allt saman einhver útfærsla og svo framvegis, en ég meina Alexander nefnir það líka, ég meina þetta bara spurning hvað mann langar til þess að fara út í. Mundi náttúrulega þessir aðilar sækja sér einhvern gróða, en þar fyrir utan þá mundi þetta setja pressu á þennan starfsmannahóp sem af skornum skammti. Og það mat þeirra sem hafa faglega sýn á þetta að þetta sé ekki skynsamleg lausn. Já, og svo var Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir að ráðast gegn þeirri röksemdafærslu að þarna væri ójöfnuður í kortunum. Ég meina, ég sé fyrir mér til dæmis hversu mikil breidd í þeim stéttum sem inn á ákveðnum vinnustöðum. Þetta þá ekki bara einhvert háskólafólk að láta börnin sín umgangast annað háskólafólk? Mér finnst þetta einmitt vera uppskrift, og það alveg sérstaklega, þetta séu vinnustaða leikskólar þá fyrir starfsfólk. Ég meina, það oft í allavega þessum efnari fyrirtækjum að þá væri það einsleitari starfsmannahópur sem væri þá að sækja í þetta, en ég meina, já, það má vel vera að þetta sé einhver sniðug hugmynd fyrir fólk sem fyrir þessa tegund af fjölbreytni og þor og vilja og öllu mögulegu, en eins og kom fram hérna áður, ég þarf ekkert að sitja með það á samvisku minni eitt eða neitt yfirlýsingar og kosningaloforð hvað varðar það sem að meirihlutinn hefur áður gert. Persónulega finnst mér að fæðingarorlofið ætti að vera í 2 ár og fólk ætti bara að hafa fjölbreytileika val í þeim málum. Þannig að, já, ég kasta þessu nú bara svona út. Fólk getur gert það sem það vill ef það fær þá niðurstöðu úr kosningum að það geti það. Takk. Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, málið það sem svo áhugavert þegar maður hlustar með fullri virðingu á ræðurnar sem að koma frá meirihlutanum, að þá þar alltaf svolítið á skjön við sjálfan sig. Þú veist, þetta eins og að því að ef við værum á þeirri línu sannarlega, og ef að borgarfulltrúin Andrea Helgadóttir væri á þeirri línu, að það ætti alls ekki að vera neitt úrræði til að vera leikskóli eða daggæsla eða eitthvað þar sem að einhver einsleitur hópur myndi vera, þá myndum við náttúrulega leggja fram hér að við myndum leggja niður alla leikskóla á vegum félagsstofnun stúdenta. Það sem til dæmis bara hvað háskólamennta fólk með börnin sín í leikskólum. Þú veist, þannig að og fyrir utan það að það eitt af því sem mér þykir hvað að finnast er að þegar að maður að velta fyrir sig hverjir sem með börnin sín hjá oft í einkareknum leikskólum, þá það bara rosalega mikið af vinstrimönnum. Þannig að það svolítið áhugavert að það þarf einhvern veginn að tósa og tína til eitthvað til þess að setja út á að það sé bara kannski 1 til 2 vinnustaðir eða eitthvað foreldrar leikskólar eða eitthvað samtök sem opna leikskóla hérna. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita andsvar og svara það ansvari borgarfulltrúin Andrea Helgadóttir. Ég hefur svo sem ekkert að svara fyrir annað fólk, ég get svara fyrir mig. Mitt barn nú bara í mínum hverfis leikskóla og mér finnst það bara svo besta lausn sem hann getur fengið að vera með þeim börnum sem hann fer síðan í grunnskóla með, og ég get ekki svara fyrir annað fólk hvað það setur fram á tillögum eða hvernig það haga sínum menntunarmálum barna þeirra. Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að svara ansvari. Veita ansvar öðru sinni, borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, ég tala kannski bara fyrir hönd fólk sem ekki með börnin sínum í sínum hverfis leikskóla, einfaldlega vegna þess að þeir leikskólar allir að mygla, þannig að ég ein af þeim sem hefur þurft að fara í 3 leikskóla og núna barnið mitt á leikskóla með leikskólalóð sem bílastæði og það ekki einn grænn hlutur ekki einu sinni illgresi, þannig að fyrir mitt leyti mikið væri ég til í það að það væri einhver leikskóli í hverfinu, verið það fyrir starfsfólk ráðhússins eða bara eitthvað. Þú veist, ég vil bara fá fleiri valmöguleika vegna þess að ég fæ ekki leikskólapláss í mínu hverfi.
Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita andsvar öðru sinni. Svarar það andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Andrea Helgadóttir. Aftur ætla ég ítreka það að ég ætla ekki að fara að svara fyrir það sem hefur verið gert hér í fyrir meirihlutum. Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvarið öðru sinni. Telst á andsvörum lokið undir þessari ræðu og tekur næstu til máls borgarfulltrúin Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég þakka fyrir þessa umræðu fyrirtækjaleikskóla og mál því tengt. Vill aðeins byrja áður en ég fer inn í þau mál að bara rifja upp nokkrar staðreyndir þannig að samhengi hlutanna sé skýrt hér í umræðunni. Ég held því fram og margir fleiri að leikskólastarf í borginni sé að mörgu leyti á heimsmælikvarða. Og ég tala af reynslu, ég hef verið með börn í leikskólum í öðrum löndum og aðstæðan þar bæði varðandi leiksvæði inni á deildum og útisvæði er oft langt á eftir því sem við erum að bjóða börnum í okkar leikskóla hér í borginni. Ánægja foreldra með starfi á leikskólum barna þeirra hefur ítrekað mælst yfir 90%. Nýjustu mælingar sem ég þekki til leiddu í ljós að 9 af hverjum 10 leikskólabörnum voru með leikskólapláss í sínu hverfi. 1200 ný leikskólapláss hafa opnað í Reykjavík frá því að aðgerðaáætlunin Brú um bili var sett af stað og samþykkt í borgarstjórn fyrir 8 árum, þar af 7 nýjir leikskólar. Í haust var upplýst að biðlistar eftir nýjum plássum hefðu styrst til muna og byrjað var að bjóða 16 mánaða börnum í leikskóla borgarinnar. 1800 pláss til viðbótar í undirbúningi, þar af rúmlega 500 sem bætast við á þessu ári og fyrstu mánuðum næsta árs. Þar af eru 350 ný pláss og 150 pláss sem að endurheimtast vegna leikskóla í framkvæmdum. Við erum í samstarfi við fjölda sjálfstætt starfandi leikskóla. Mér minnir að þeir séu 18, þar með talið Hamingjuhöllin á Laufásveginum sem að við samþykktum í borgarráði fyrir örfáum vikum. Þar sem að leikskólastjórnendur tóku yfir rekstur leikskóla sem áður hafi verið á höndum hjallastefnunar. Þannig að við erum sannarlega með blandað kerfi af borgarreknum og sjálfstætt reknum leikskólum. Höfum verið það árabil og stendur ekki til að breyta því. Og það er fjarri öllum sanni að borgin sé ekki á fullu að vinna að lausnum í þessum efnum og vandinn í augnablikinu er kannski ekki fyrst og fremst skortur á leikskólaplássum, heldur miklu frekar skortur á fagmenntuðu eða hæfu starfsfólki. Og síðan óvenjumikill húsnæðisvandi í eldri leikskólum sem starfa í húsnæði sem komið er til ára sinna. Sá vandi er tiltölulega nýtilkominn í þeim mikla mæli sem við höfum séð undanfarin misseri. Hann kemur upp í óvenjumiklu mælinn sumarið og hausti 2022, þar sem voru óvenjumörg tilvik, þar sem að loka þurfti eldri leikskólum að hluta eða öllu leyti og lengri eða skemmri tíma vegna innivistamála, rakaskemmda og myglu. Þessi vandi hefur síðan gengið í bylgjum upp og niður undanfarin misseri, en undanfarna mánuði höfum við séð að slíkum tilvikum er að fjölga á ný. Og auðvitað er það megin skýringin á því að svo spá sem að gefin var út í mars 2022, sem var, svo það komi líka fram, tölfræðisspá sem að unnin var af sérfræðingum skóla- og frístundasviðs lækkun inntökualdurs barna niður í 12 mánaða þá haustið, að hún náði ekki fram að ganga. Þetta er kjarni málsins og húsnæðisvandi í gömlu leikskólanum verður auðvitað ekki leystur með því að opna einn og einn fyrirtækjaleikskóla. Sérstaklega ekki ef það er gert á kostnað jafnræðis milli barna varðandi aðgengi að plássum og við vitum að fyrirtækjaleikskólar þurfa auðvitað að vinna í sama umhverfi og aðrir þegar kemur að aðgengi að fagmenntuðu starfsfólki. Leikskólakennarar eru einfaldlega allt of fáir í landinu miðað við þörf og þannig hefur það verið undanfarin 15 ár eða svo, eins og ég hef áður rakið í þessum ræðustól. Ég vel líka að rifja það upp að því við erum að tala fyrirtækjaleikskóla og þá reynslu sem að við fengum af slíkri hugmynd hér fyrir nokkrum misserum síðan að það eina fyrirtæki sem hafði samband við borgina á sínum tíma með hugmyndum að opna fyrirtækjaleikskóla náði einfaldlega ekki að leysa það praktíska verkefni að finna hentugt húsnæði fyrir slíkan rekstur. Þó að við fulltrúar borgarinnar bæði pólitískir og embættismenn hefðu verið mjög með opinn huga aðstoða þar við leit lausna. Það er hins vegar rétt að við vorum ekki tilbúin til þess að einkavæða borgarrekna leikskóla og færa stórfyrirtækjum leikskólahúsnæði í eigu og rekstri borgarinnar.
Við erum heldur ekki og enn síður tilbúin til þess í núverandi meirihluta, enda fjölgar það auðvitað ekki leikskólaplássum að flytja borgarauki leikskólastarfi í hendur einkaaðila. Svo get ég alveg sagt fyrir minn hatt að vinnustaðaleikskóli til dæmis á vegum öflugar almannaþjónustustofnunar eins og Landspítala, því að það var hér nefnt í umræðunni, sem að einmitt hefur ákveðna sögu af því að reka leikskóla á sínum tíma og var með húsnæði til þess sem að enn er til staðar, ef ég þekki það rétt, í Fossvoginum, væri áhugaverð viðbót í leikskólaflóruna í borginni að mínu mati. Og það var vilji til þess innan spítalans á sínum tíma að rýna vel slíka hugmynd, en sá áhugi reyndist hins vegar ekki vera fyrir hendi í sama mæli þegar eftir því var leitað fyrir rúmu ári síðan, hvað sem síðar verður. En við erum sannarlega opin fyrir fjölbreyttum lausnum. Við vinnum í kerfi þar sem við erum með fjölbreyttar lausnir, og af því Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi nefndi Hreystileikskóla, þá er það hárrétt að tillaga hann var lögð fram af spretthópi leikskólauppbygginguna síðastliðið sumar af samstarfsflokkunum og samþykkt í borgarráði, og starfshópur borgarstjóra það mál hefur tekið til starfa og stefnir á viðræður og vonandi samstarf við íþróttafélög í borginni slíkan valkost sem að vonandi verður til í borginni í þágu barnafjölskyldna á allra næstu misserum. Skúli Helgason, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu þar sem umræðan hefur staðið yfir í næstum því 2 klukkutíma, að þá hyggst forseti loka mælendaskrá þegar næsti tekur til máls og er í ræðustól. En næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það er alltaf fróðlegt að hlusta á umræður hér í borgarstjórnarsalnum leikskólamálin sem er auðvitað eilíðar viðfangsefni okkar borgarfulltrúa og sýnir sitt hverjum, en það er að minnsta kosti ljóst að þær aðferðir sem hafa verið notað mörg undanfarin ár, þær duga ekki til þess að leysa leikskólavandann. Nú fyrir hverja kosningar þá eru gefin loforð að leysa leikskólavandann eða að minnsta kosti stóran hluta hans, en þegar á reynir þá hafa þessi loforð verið svikin að mjög miklu leyti og þær aðferðir sem hafa verið nýttar hafa bara ekki dugað. Og þess vegna hljóta menn sem horfa fram á við og vilja þróa þetta með réttum hætti, horfa til nýra lausna sem hafa gefist vel erlendis, lausna sem hafa gefist vel í fortíðinni. Nú er mikið rætt Kópavogsleiðina svonefndu og ljóst er að hún hefur að minnsta kosti losað einhverja stíflu eða komið hlutunum að stað í Kópavogi, og það var leikskólastjóri í stórum leikskóla í Reykjavík sem ræddi við mig daginn og sagði að sama hvað mönnum fyndist þessa svokölluðu Kópavogsleið, þá var óumdeilt að hún hefði komið hlutunum á einhverju leyti á hreyfingu og hjálpaði leikskólastjórum að takast á við erfiðasta verkefnið sem væri að manna leikskólan, þrátt fyrir að atvinnuleysi samkvæmt opinberum tölum sé að aukast. Þá sér þess ekki stað á leikskólanum að auðveldara sé að ráða fólk en áður, og svo hefur orðið þróun, stytting vinnuvikunar og annað sem gerir það að verkum að leikskólastjórar eigi sífellt meiri vanda við að manna leikskólana. Og þessi leikskólastjóri fullyrti við mig að mönnunarvandamálið væri stærsta vandamál sem leikskólarnir stæði frammi fyrir í dag í heild sinni. Hún sagði auðvitað eru vandræði í einstökum leikskólum út af þessum miklumálum sem kannski hamla starfi í þeim leikskólum, og það er þá auðvitað stærra vandamálið þeim leikskóla. En svona þegar horft er í sviðið þá er mönnunarvandamálið stærsta vandamálið, og það er ljóst að bara ný hugsun í þessum efnum eins og hefur farið út í Kópavogi, það hefur komið hlutunum á hreyfingu, og ég ætla hér svo sem ekki að leggja
leggja mat á þessa Kópavogsleið en það er alveg augljóst að hún hefur líka galla hún hefur bæði kosti og galla í för með sér, en þessi leikskólastjóri fullyrti við mig að 90% af leikskólastjórum í Reykjavík séu hlynnt því að það sé tekið upp eitthvað Reykjavíkur afbrigði af þessari Kópavogsleið, en þetta er auðvitað satt á sjónarhóli leikskólastjóra og ég átta mig alveg á því að þessi lausn hefur annmarka og hægara sagt en gert kannski að hanna slíkt afbrigði. En eitt af því sem væri hægt að gera er að gera það sem og væri hægt að gera nánast án fyrirvara, sem er það sem við erum að leggja til, borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins og Framsóknarflokksins í leiðinni, að nýta krafta atvinnulífsins til þess að leysa þetta vandamál með okkur. Og það er satt að segja ótrúlegt að hlusta á umræður sumra borgarfulltrúa hérna sem sjá slíkri leið allt til foráttu, tína til öll rök gegn því að það sé farið í samstarfi atvinnulífið að reka leikskóla. Og þetta myndi mér satt að segja á umræðuna mjólkurbúðirnar hérna í gamla daga þegar það voru reknar mjólkurbúðir og svo var ákveðið að leggja það niður og færa mjólkursöluna bara til kaupmannsins á horninu. Það voru skipulögð skrif í dagblöð til þess að mótmæla því að það er látið af mjólkursölu og sagt að það myndi allt vera til andskotans ef að opinbera mjólkurbúðir eru lagðar niður og þessum kapitalistum á horninu eru treyst fyrir þess, og það var með þess að fara inn kröfuganga á sínum tíma gegn lokun mjólkurbúðana. En mér fannst þetta svona orðfæri myndi mig á þessa gömlu baráttu og þessar umræður hér áðan hjá fulltrúum meirihlutans, þar sýna að bera með sér mikla oftrú á opinberan rekstur. Nú það er alveg rétt að við í borginni við rekum marga glæsilega leikskóla og ég er sammála Skúla Helgasyni borgarfulltrúa að því leyti að við rekum leikskóla á heimsmæli kvarða hér í Reykjavík. En ég held að þessir góðu leikskólar okkar, þeir séu bæði reknir af Reykjavíkborg en líka af einkaaðilum sem margir standa sig mjög vel, og það dettur engum í hug held ég, sama hvað vinstrisinnaður hann er í borgarstjórn, að leggja til að einkareknir leikskólar verði lagðir niður. En það er eins og ég get svo alveg vitnað af það að mér fannst þessi borgarfulltrúi Skúli Helgason, mér fannst hann nálgast málin mjög oft af fordómaleysi og víðsýni þegar hann ég satt í skóla- og frístundaráði undir hans stjórn. En það er nú samt einu sinni þannig að í þessum marghöfða meirihluta sem hér er, að þá er sennilega aldrei farið hraðar en afturhaldssinnaðasti borgarfulltrúinn vill hverju sinni. Og það er alveg ljóst að borgarfulltrúar sósíalista sem eru með þessum meirihluta, þeir eru bara mjög harðir á móti einkarekstra og vilja að hins opinbera sem mestan, og það á líklega við á þessum sviðum sem öðrum. En við höfum fjölmörg góð fordæmi einkarekna leikskóla. Hér var áðan minnst á hjallastefnuna. Hjallastefnan, hún spratt nú upp frá alveg eindregnu vinstra fólki sem fóru út í einkarekstur og þróuðu það góða konsept áfram. Nú Félagsstofnun stúdenta er eitthvað leikskóla eins og hér var minnst á, og ýmsir aðrir einkaaðilar, og þetta bara gengur yfirleitt mjög vel. Hér var líka minnst á leikskóla á spítalana. Það var ekki leikskóli fyrir aftan Landakot í tengslu við Landspítalan á sínum tíma og Borgarspítalan, og þetta allt heppnaðist mjög vel og ég veit að þar til dæmis gátu starfsmenn spítalana sem voru með börnin á leikskólanum þar í húsi við hliðina á, þeir gátu farið í matartímanum og jafnvel kaffitímanum og heilsa upp á börnin sín, og það var reksturinn var aðlagaður að vakta fyrirkomulagi spítalana og svo framvegis, og það var því miður mikið skrið aftur á bak þegar að ríkisspítalarnir hættu rekstri þessara leikskóla sinna og afhentu þá borginni, og þá breyttist þetta reksturinn og starfsfólkið þarna á spítalunum hafði ekki sama forgang og áður. Nú síðan langar mig líka til að minnast á leikskóla Hagkaupa sem var rekinn í kringum 1980. Þá rak Hagkaup stærstu saumastofu landsins og lagði meðal annars til sín starfsfólk með því að reka leikskóla samhliða saumastofunni. Þetta var vinsæll leikskóli og vel á honum látið. Var rekinn meðan að saumastofa var rekinn, en rekstri hennar var nú hætt síðar sko. En þá komst það í fréttirnar sem þóttu allan tíð á sínum tíma
að hæst launuðu leikskólastarfsmenn í borginni voru í þessum einkarekna leikskóla Hagkaupa. Hagkaup var þá svona ekkur leiti tákngervingur smákapitalismans á Íslandi og mikið framfæra fyrirtæki, og það var upplýst og fyrirtæki þurfti að manna hennar leikskóla og þá voru þeim boðin aðeins hærri laun. Og þetta er einmitt lykilatriði að það sé samkeppni vinnuafli, þar sem hækkar laun hjá vinnuafli gegnum tíðina í raun og veru ekki í rauninni endilega kjarasamningar eða einhver kjarabarátta. Það sem hækkar launin til lengri tíma samkeppni atvinnulífsins vinnuaflið, bjóða betur heldur en vinnuveitandi hliðina til þess að laða til sín starfsfólk. Og það gerðu þessir ágætu menn sem stóðu að leikskóla Hagkaupa á sínum tíma, og það fór í fréttarnar og þótti sumum slæmt að þarna var borgað eitthvað hærri laun heldur en var gert hjá leikskólum Reykjavíkurborgar. Þannig að við erum nefnt nokkuð dæmi og við eigum ekki vera hrædd við að nýta krafta atvinnulífsins í þessum efnum frekar en öðrum. Ég er viss að ég er ekki að segja þetta leysi allan vanda, en þetta myndi svo sannarlega leggja mikilvæg lóð á vogarskálarnar þegar kemur að því að leysa leikskólavandann í Reykjavík. Ég tek undir það sem sumir hafa sagt. Vandinn verður ekki leystur með því að gera meira af því sama, meira af gömlu aðferðunum. Það miklu líklegri við leysum vandann með fjölbreytilegum aðferðum og með sem flestum aðferðum og að fordæma ekki reksturinn út frá því hvort að hann í höndum hins opinbera eða einkaaðila hverju sinni. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Andrea Helgadóttir. Já, ég bara gleðst yfir þessum síðustu ummælum að maður ekki vera að dæma opinberan og einkarekstur á þeim forsendum bara hans í opinberi eða enga. Svo ætla ég líka að stíga inn í það að sósíalistar, eða ef ég sé sósíalisti að minnstu kosti, er ekki á móti einkarekstri, ég er á móti gróðarekstri, og það er munur á opinberum stórum stofnunum eða félagasamtökum og fyrirtækjum sem hafa ennþá ekki séð hag sinn af því að opna daggæslu sem gæti leyst þetta vandamál sem verið er að draga upp hérna. Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar og svara. Það ansvari borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti, góðu borgarfulltrúar, ég þakka bara Andreu Helgadóttur fyrir þessi ummæli. Ég bara geti í aðalatriðum verið sammála henni. Ég hef heimsótt alla leikskóla í Reykjavík og ég veit að mjög margir opinberir á leikskólum Reykjavíkurborgar eru reknir af miklu metnaði, og sömu sögum má segja af einkareknu leikskólunum og félagsreknu leikskólunum eins og hjá félagsstofnun stúdenta. Þannig að við höfum dæmi fyrir framan okkur, hvort sem eru borgarreknir, félagsreknir eða einkareknir, og eigum að hvetja fyrirtækin sem myndu örugglega bara gera það vel, og ég efast að fyrirtæki myndu fara út í að stofna leikskóla til þess að græða á því per se. Ég held að myndu miklu frekar hugsa þetta sem þjónustu við starfsmenn og laða til sín starfsmenn og halda góðum starfsmönnum. Þannig að þarna vona ég að við sósíalistar getum bara verið sammála. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari og veiti það ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Andrea Helgadóttir. Já, takk. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Já, ég ætla bara aftur að draga fram þessa góðu setningu þannig í lokin hjá borgarfulltrúanum það að leggjast ekki í mikinn bölmóð og grát og harmakvein þegar að minnst er á opinbera rekstur þar sem að einkaaðilar hafa eða markaðslausnir ráðaríkjum fyrir það. Þannig að bara gott að hafa þetta hér á vídeó. Takk. Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svara það ansvar öðru sinni. Telst að ansvörin lokið undir þessa ræðu og tekur til máls borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil bara þakka fyrir sjálfur sér ágætar umræður hér þetta mál. Við höfum svo sem heyrt ótal margar skýringar eða ástæður fyrir því að gera þetta alls ekki. Og þær hafa margar verið bara dálítið skemmtilegar. Ein slík var sú að það hafi enginn haft samband frá því að þessi meirihluti tók við og til þess að stofna vinnustaðarleikskóla eða daggæsluúrræði, og
þess vegna væri ekki ástæða til þess að samþykkja þessa tillögu. Þetta skýtur aðeins okkur við vegna þess að eitt fyrsta verk þess að meirihluta var að segja, lýsa því yfir að hann ætlaði ekki í samstarfið vinnustaði í borginni og þess vegna ætti það ekki að koma óvart að fyrirtækin hefði ekki verið í að senda bréf eða hringja símtöl í borgarfulltrúana sem stýra hér. En þetta var tekið fram sem ástæða, það hefur enginn haft samband. Svo var hér nefnt áðan að borgarfulltrúa Skúla Helgason sinni að það stæði ekki til á þeirra hálfu að einkavæða leikskólana og að færa borgarrekna leikskóla í hendur einkaaðila. Ég veit ekki hvaðan sú hugmynd kemur, en við erum allavega ekki að tala fyrir því og þessi tillaga snýr ekkert að því. Hér hefur verið nefnt að sem skýringu eða ástæði fyrir því að það ætti nú ekki að fara þessa leið og auglýsa eftir áhugasömum aðilum að koma í samstarf, að foreldrar barna starfsfólks á þessum vinnustaðaleikskólum mun ekki geta kvartað ef það kemur eitthvað upp á. Af því að vinnuveitandinn þeirra að reka leikskólan. Og þá langar mér bara að benda á að við erum með 100 barna á leikskólanum okkar í borginni, þar sem starfsmenn leikskólana sjálfra eru foreldrarnir. Þannig að einhverju leyti eru nú bara leikskólanir okkar borgarreknu að einhverju leyti vinnustaða leikskólar sjálfir. Og það er engin hætt á því að það sé ekki hægt að koma reglum utan svona verklag eða samskipti. Bara engin ástæða. Ég hef heyrt suma hér úr meirihlutanum tala það að þeim hugnist að Landspítalinn starfræki leikskóla eða daggæsluúrræði. Og þá spyr maður sig, af hverju bara Landspítalinn? Af hverju svona mikill munur á Landspítalanum og öðrum fyrirtækjum eða stofnunum? Hér eru hjúkrunarheimili eða hér eru bara alls konar bæði opinber og einkarekin fyrirtæki sem að sinna mikilvægri þjónustu í samfélaginu okkar. Af hverju eru svona miklir, ég get ekki kallað þetta en ótti, annað en ótta eða fordómar jafnvel, gagnvært fyrirtækjum. Og nota bene við erum að auglýsa eftir áhugasömum aðilum að koma í samtal við okkur til þess að búa til umgjörð utan svona samrekstur á leikskóla eða daggæsluúrræðum. Og í slíkum samningi eru skyldur lagðar á þessa aðila, rekstraraðila, alveg eins og sjálfstætt starfandi leikskóla í dag. Og þetta er engin óvissuferð. Þannig að það er svona verið að mála skrattan á vegginn og reyna að telja til einhverjar ástæður til þess að fara ekki þessa leið. Og vinnustæðirnir í borginni, fyrirtæki á markaði sem að þjóna viðskiptavinum sínum fyrst og fremst, eru í samkeppni við samkeppnisaðila. Þessir vinnustæðir eiga allt undir almennu orðspori. Það eru allar líkur á því að þeir vinnustæðir í borginni, fyrirtækin sem að myndu fara þessa leið, myndu leggja sig gríðarlega mikið fram að gera þetta vel. Vegna þess að við elskum börn og það er ekkert verra í okkar samfélagi en að koma illa fram við börn. Og ef að fyrirtæki á markaði hér myndi standa sig illa, þá allt þeirra orðspor undir. Þannig að ég hef bara engar áhyggjur í því að þeir væru verr til þess fallnir að reka leikskóla heldur en í samstarfi við borgina, heldur en við sjálf. Þannig að mér finnst rökin hér frá meirihlutanum í dag ekki halda vatni. Ég skil vel að þessar ræður séu haldnar hér bara því að það er ekki í samstæðu þetta í meirihlutanum, eða það að segja, þið eru öll sammála því að gera þetta ekki. Og gott og vel, þá bara liggur það fyrir og okkur í Framsókn fannst ástæða til þess að leggja þetta fram hér núna, að líður á kosningum. Það er mikilvægt að kjósendur viti hvaða flokkar eru tilbúnir í breytingar og hverjir ekki. Þessir flokkar sem hér stjórna núna eru ekki tilbúnir í breytingar á leikskólakerfinu.
eru ekki til í að láta reyna á fjölbreyttar leiðir til að brúa bilið, eru ekki til í nýsköpun í opinberri stjórnsýslu og eiga samvinnu við vinnustæðin í borginni, og þá liggur það bara fyrir og það er mjög gott. Borgin hún byggir á samstarfi við fyrirtækin. Við erum hér þjónustustofnun sem okkur falið að búa þannig borgarbúa og fyrirtækin sem hér eru með sína starfsemi, þannig að öllum farnist vel. Og það er ekki þannig að það sé bara opinbert kerfi hér sem við erum að reka og svo sé bara einkageirinn og einhvern veginn íbúar hinum megin. Við erum í samvinnu, sama hvort að þið viljið það eða ekki. Okkur ber skylda til þess að taka tillit til hagsmunafyrirtækjanna, við höfum að reyna að laða þau að, við höfum að hlúa að þeim og efla samkeppnishæfni fyrirtækja í Reykjavík. Við stýrum Reykjavík hér, þannig að þetta er leið til þess og þannig að ég það er svo sem var fyrirsjáanlegt hvernig tillagan yrði afgreidd. Hún kemur vonandi hér aftur inn einhvern tímann síðar og verður þá vonandi samþykkt. En umræðan er góð, nú eru bara skýrar pólitískar línur og íbúar sjá hvernig þær dragast upp. Takk fyrir. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sinni. Borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Borgarfulltrúi Skúli Helgason. Já, forseti ágæta borgarstjórn, mér langaði aðeins að hnykkja á því að það var vakin athygli á því í ræðu borgarfulltrúa Einars Þorsteinssonar að ég hef verið að fjalla einkavæðingu og það var að gefnu tilefni. Það var nákvæmlega í samhengi við þetta eina mál sem við höfum verið að vinna með, eða vorum að vinna með á sínum tíma, þar sem að fyrirtæki hér í bæ hafði áhuga á því að opna leikskóla fyrir sína starfsmenn. Og það sem að sat eftir í mínum kolli eftir þessa miklu vinnu sem að fór fram við að reyna að finna leiðir til þess að láta þetta ganga upp, var að aftur og aftur komu forsvarsmenn þessa fyrirtækis með hugmyndir það að þeir myndu stiga inn í verkefni sem við vorum þegar með í vinnslu og snýrist að því að stækka borgarrekna leikskóla. Og þá vildu þeir í raun og veru að við myndum færa þeim í hendur starfsemi sem við vorum að reka og þar með einkavæða borgarrekin leikskóla. Og það í raun og veru bara það eina dæmi sem við höfum til þess að vísa í varðandi mögulegar útfærslur og það er verkefni sem að því miður strandaði á því að það tókst ekki að finna úr þessum praktísku málum eins og ég nefndi í minni ræðu. Skúli Helgason, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar. Svarar það ansvari borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Já, forseti, ég veit ekki hvort að það er viðeigandi að fara á dýptina ofan í þau samtöl sem og þá umræðu sem átti sér stað gagnvart Alvotech og við þá. Það náttúrulega voru fjölmargar leiðir skoðaðar þar og það sýnir kannski bara viljan hjá þeim að reyna að láta af þessu verða, að þeir voru tilbúnir til þess að stíga inn í verkefni sem að borginni var með á takteinunum eða á dagskrá. Borginni hefur hins vegar ekkert gengið reitt rosalega vel að klára sín mál að varða stækkanir og viðhaldsmál leikskóla, þannig að ég er ekkert viss það að það hefði verið óskeiðsalegt að hleypa einkaaðilum í það að fara í verklega framkvæmdir, en það kom ekki til þess. En þeir voru sannarlega með fjölmargar aðrar hugmyndir það hvernig þeir getur komið leikskólum á fót, en umræða slík samtöl voru náttúrulega á lokuðum fundum og kannski óeðlilegt að taka hana hér fyrir opnum tjöldum, þannig að þeir eru ekki hér til þess að taka þátt í því og skýra sín sjónarmið. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari. Veit það ansvarið eru sinni borgarfulltrúin Skúli Helgason. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Ég held að það sé engin ástæða til þess að vera þagga eitthvað niður þær pælingar sem voru í gangi á þessum tíma. Ég held að það sé ekkit viðkvæmt í þessari stöðu.
og það var líka þannig að það voru ýmsar hugmyndir sem að við lögðum fram á borðið sem var hafnað af þeim og það er sjálfsögur ekkit óeðlilegt við það að mönnum lítist misjafnlega vel á þær tillögur sem að koma fram í samtölum á þessu dagi. En mér finnst mikilvægt líka út frá umræðu sem að kom fram eða ummælum sem komu fram í máli Einars Þorsteinsson borgarfulltrúa að við erum sannarlega að vinna með fjölbreyttar lausnir og höfum alla tíma gert það varðandi leikskólauppbyggingunni í borginni. Við höfum verið að byggja nýja leikskóla frá grunni, við höfum verið að breyta húsnæði sem var undir atvinnustarfsemi og jafnvel íbúðarhúsnæði í leikskóla. Við höfum verið að stækka með færanlegu húsnæði, við höfum verið að stækka með viðbyggingum og síðast en ekki síst höfum við verið að fjölga plássum hjá sjálfstætt starfandi í leikskólum og síðan eru ýmsar hugmyndir nýja valkosti eins og Hreysti leikskóla sem að hér hafa verið nefndir í umræðinni og við erum mjög spennt fyrir. Skúli Helgason, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara það andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Já, forseti, það er alveg rétt, það er margt verið reynt. Við sjáum líka hvernig viðhaldsáætlun borgarinnar hefur gengið. Hún hefur gengið allt og hægt. Framkvæmdatími hjá borginni þegar við erum að gera upp leikskóla, hann er skelfilega langur og það er hvert áfalli sem rekur annað. Brákarborg er náttúrulega langversta dæmið en þau eru mörg önnur og ég þú veist, það er hægt að halda ræður það hvað allt sé frábært hjá okkur og við séum með svo ánægði foreldra og í grunnkönnunum og gott og vel. Við vitum það bara að framkvæmdir ganga allt og hægt, þær eru allt og dýrar og biðlistar eru ennþá of langir og við verðum að beita nýjum aðferðum til þess að brúa bilið og taka til í þessum leikskólamálum. Og það er sorglegt að meirihlutinn skuli ekki hafa hugrekki til þess að stíga skref sem að eru í aðra átt heldur en þau hafa stigið á undanförnum árum og kjörtímabilum. Almenningur búinn að missa trú á þessu og við í Framsókn líka. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni, telst á andsvörum lokið undir þessa ræðu og tekur til máls og lokar umræðinni borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka nokkuð áhugaverða umræðu hér í dag þessar tillögur Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks samstarf við atvinnulífið í leikskóla og daggæslumálum. Mér fannst birtast hér í salnum nokkuð hugmyndafræðilegur ágreiningur og það er kannski ástæða þess að hér hyggst meirihlutinn að mér heyrist fella þessar tillögur. Og það er nokkuð athyglisvert að hlusta á svona varnaðarorðin sem hér eru flutt gegn þessum tillögum. Þau minna mjög á varnaðarorðin sem við heyrðum í gegnum árin þegar sjálfstæðir skólar voru annars vegar. Að þá voru vinstri menn hér í borgarstjórnarsalnum sem vöruðu mjög við þessum skólum og töldu þá ýta undir misskiptingu og stéttaskiptingu. En svo leið og beið og árangurinn stóð ekki á sér og skólarnir sönnuðu sig og við vitum öll að þeir hafa verið frábær viðbót við skólaflórunni í Reykjavík og vitum enn margir hinna sömu vinstrimanna í borgarstjórn skráðu börnin sín í téða leikskóla. Þannig að ég vil auðvitað biðja þessa ágætu fulltrúa sem hyggjast fella þessa tillögur hér í dag að leggjast á koddann í kvöld og hugsa sig aðeins aftur hvort að hér sé ekki verið að fella þrælgóðar tillögur. Hér hefur því líka verið haldið fram að það sé enginn að biðja þessi úrræði, að vinnustaðirnir, fyrirtækin í Reykjavík sé ekki að biðja þetta. En hér hafa komið fram 3 oddvitar úr minnihlutanum og öll höfum við greint frá því að við höfum átt samtöl við stóra vinnustaði sem hafi einmitt áhuga á þessu. En þegar þau skynja það mjög skýrt og það hefur komið fram hér í borgarstjórnarsalnum fyrir tæpu ári, komið fram aftur hér í dag, að meirihlutinn sem stýrir þessari borg, honum hugnast ekki svona lausnir. Hann hefur ekki í huga að styðja við vinnustaði sem vilja opna lausnir af þessum toga fyrir fjölskyldur í Reykjavík. Það er kannski ástæðan fyrir að enginn tekur upp tólið og hringir í ykkur. En hins vegar, ef við myndum kynna lausnir, ef við myndum kynna tillögur og einhverja pakka fyrir þau fyrirtæki sem vilja opna leikskóla eða daggæslu, þá er aldrei að vita hverjir hringja. Nú, við sjálfstæðismenn, við höfum alltaf talað fyrir því að við styðjum fjölbreyttar lausnir við þessum leikskólavanda, bæði vegna þess að það er engin töfralausn, en líka vegna þess að fjölskyldur eru ólíkar og þeim þarf að mæta með ólíkum lausnum. Hér er líka gjarnan talað það að ástæðan fyrir að ákveðnir vinstriflokkar hér eru á móti hugmyndum af þessum toga er að þeir hafa áhyggjur af því að fyrirtækin ætla að opna leikskóla eða daggæslu í gróðaskinni.
Ég veit ekki hvað veruleika fyrirtæki eins og Alvotech ætti að opna leikskóla í einhverju gróðaskyni. Og ég get leyft mér að fullyrða hér að Arion banki sennilega niðurgreiða þjónustuna sem þau veita börnum starfsmanna í daggæslu sinni. Þetta ekki gert í gróða- eða hagnaðarskyni og það fólk sem hefur opnað hér skóla, hvort sem það grunnskólar eða leikskólar í Reykjavík, þetta hugsjónafólk, þetta skólafólk sem hefur opnað þessa skóla til þess að gera gott fyrir samfélagið sitt, til að opna skóla byggða á einhverju tiltekinni hugmyndafræði til að ná árangri fyrir börn og fyrir menntasamfélagið, ekki til að græða. Það hefur almennt ekki verið hvati þessa fólks. Við sjálfstæðismenn segjum treystum fólki, við verum ekki svona hrædd við að fela atvinnulífinu þetta verkefni. Það engin vinnustaður sem ég trúi því ekki að það neinn vinnustaður hér sem myndi vilja opna daggæslu fyrir dýrmætustu eign sinna starfsmanna, börnin þeirra, og ætluðu sér að gera það illa. Auðvitað myndu allir þeir vinnustaðir sem vilja opna svona lausnir vilja gera það vel. Treystum fólki, bjóðum fjölbreyttar lausnir og úrval valkosta. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og ekki hafa fleiri óskað eftir að taka til máls undir þessum dagskrárliðum og þá göngum við til atkvæðagreiðslu. Haldið þetta verið samþykkt eða hvernig spáið þið? Haldið við okkur að það tekist það samfara? Engin spil. Þá gengið til atkvæðagreiðslu, allir borgarfulltrúar eru í salnum. Þá tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins samstarf við atvinnulífið lausn leikskóla og daggæslu vandans. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja þá tillögu vinsamlega skipið þess merki. Þeir sem að móti kunna vera. Þá tillagan felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknar og Viðreisnar. Þá gengið til atkvæðagreiðslu tillögu borgarfulltrúa Framsóknarflokksins auglýsingu og samstarf við vinnustaði rekstur leikskóla og daggæslu á vinnustað. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlega skipið þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Þá tillagan felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknarflokksins og Viðreisnar. Þá tekið fyrir næsta mál á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Framsóknarflokksins skoðanakönnun meðal íbúa bíla- og hjólastæðastefnu Reykjavíkurborgar og tekur til máls borgarfulltrúan Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Í dag leggjum við í Framsókn fram tillögu að Reykjavíkurborg láti gera skoðanakönnun bíla- og hjólastæðastefnu borgarinnar. Könnun þessi væri unnin af óháðum aðila í samvinnu við umhverfis- og skipulagssvið Reykjavíkur. Tillagan einföld, en hún snertir eitt umdeildasta og mikilvægasta málefni borgarinnar, hvernig fólk kemst leiðar sinnar í daglegu lífi. Ástæða tillögunnar heldur ekki flókin. Staðreyndin sú að 70% íbúa á höfuðborgarsvæðinu nota bíl til að komast í og úr vinnu eða skóla og til að sinna öðrum daglegum erindum. Þetta ekki huglægt mat. Þetta raunveruleikinn ferðavenjur fólks í dag. Samt sem áður hefur stefnumótun borgarinnar á undanfarnum árum ítrekað gengið út frá því að þessi veruleiki skipti sífellt minna máli.
Bílastæðum hefur fækkað, skipulag nýrra íbúða gerir ekki alltaf ráð fyrir 1 bílastæði per íbúð og svæði gjaldskylda bílastæða hefur stækkað og gjaldið hefur hækkað umtalsvert. Allt þetta hefur haft áhrif á daglegt líf fjölskyldna, eldri borgara, fatlað fólks og þeirra sem einfaldlega hafa ekki raunhæfan valkost annan en einkabílinn. Og þar liggur kjarni málsins. Áður en við höldum áfram að taka stórar, íþyngjandi og oft áafturkræfar ákvarðanir samgöngur í borginni, verðum við að spyrja hvað finnst íbúunum sjálfum, hvernig upplifa þeir núverandi ástand, hvar liggja raunveruleg vandamál og hvar liggja raunveruleg tækifæri. Skoðanakönnun ekki merki stefnuleysi, þvert á móti, hún merki ábyrgð. Hún merki virðingu fyrir íbúum Reykjavíkur. En það líka mikilvægt að undirstrika, þessi tillaga ekki árás á hjólreiðar, heldur ekki árás á vistvænar samgöngur, Framsókn styður fjölbreyttar samgöngur, en við styðjum líka raunsæi. Raunveruleikinn í Reykjavík í dag sá að borgin dreifð og veðurfar krefjandi stóra hluta ársins. Stefna sem horfir fram hjá þessu skapar spennu, óánægju og upplifun hjá fólki að verið sé að taka ákvarðanir yfir höfuð þeirra, en ekki með þeim. Með skoðanakönnun fáum við tækifæri til að meta viðhorf borgarbúa til núverandi bíla- og hjólastæðastefnu borgarinnar, skilja betur hvernig mismunandi hópar upplifa aðgengi og samgöngur, síðast en ekki síst byggja framtíðarstefnu ekki einungis út frá hugmyndafræði, heldur vilja borgarbúa. Og svo datt mér eitt annað í hug, í ljósi nýrri mynd af Suðurlandsbrautinni sem lét dagsins ljós nýverið á ráðsfundi umhverfis- og skipulagsráðs, að það væri gaman að vita afstöðu borgarbúa til þessara framkvæmda sem í besta lagi draumsýn framtíðar útlit á Suðurlandsbrautinni, þar sem fleiri hundruð stæði verða kippt úr sambandi og akreinum akandi umferðar verður fækkað helming. Virðulegi forseti, góð borgarstjórn hlustar áður en hún breytir, hún mælir áður en hún skerðir og hún spyr áður en hún ákveður. Þess vegna teljum við í Framsókn að þessi tillaga sé ekki aðeins æskileg, hún nauðsynleg. Ég hvet borgarfulltrúa til að styðja tillöguna og gefa íbúum tækifæri til að tjá sína skoðun. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn Aðalsteinn Haukur Sverrisson lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, skoðanakannanir geta verið mjög gagnlegar. Þær geta verið hluti af gagnaöflun og leið til að miðla upplýsingum fyrirhugaðar ákvarðanir og fyrirhugaðar framkvæmdir. Skoðanakannanir falla vel að meginmarkmiðum lýðræðisstefnu Reykjavíkur að hlusta, rýna, breyta og miðla. Þá sér í lagi að því að hlusta. Í aðgerðaáætlun hennar jafnframt kveðið á aukna notkun íbúakannana, það að segja svokallara borgarkannana í störfum borgarinnar. Á þessu kjörtímabili höfum við gert ákveðnar lýðræðistilraunir í þessum stóra málaflokki sem samgöngu- og skipulagsmál eru, einmitt til að stuðla að aukinni sátt, auknum skilningi og niðurstöðum sem fleiri geta unað við innan skynsamlegra marka. Dæmi það könnun sem gerð var þegar stóð til að breyta samgönguskipulagi í nokkrum götum Vesturbæjarins. Fyrirhugaðar innstefnubreytingar sem þó voru gerðar að beiðni íbúa voru umdeildar. Þá var ákveðið að leggja mismunandi útfærslur fyrir íbúa, kanna vilja þeirra og fylgja honum eftir. Og það var gert og ég hef ekki heyrt minnst á þetta mál síðan. Að beita
lýðræðislegum aðferðum getur því verið mjög gagnlegt. Eftir að hugmyndir komið fram breytingar á Drápuhlíðinni til að koma þar fyrir gangstéttum beggja vegna og auka umferðaröryggi, urðu þær einnig umdeildar. Og nú verið að undirbúa slembivalið samráð í formi borgaraþings eða vinnustofu þar sem íbúar fá tækifæri til að kynna sér forsendur, púsla saman mögulegum lausnum og taka þátt í mótun umhverfisins. Markmið bæði að bæta umferðaröryggi en líka að auka sátt, skilning og tryggja aðkomu íbúa. Samhliða þessu stendur yfir endursköpun græns svæðis í Breiðholti, hluti af Evrópuverkefninu Green in Cities, þar sem íbúar taka þátt með samsköpun í endurgerð síns nærumhverfis til að styrkja félagsauð, nágrannatengsl og draga úr félagslegri einangrun. Við höfum jafnframt sett ýmsar reglur í samráðsferli sem áður var sjaldnar gert þegar kemur að skipulags- og samgöngumálunum, til dæmis íbúakortareglur og reglur rafskútuleigur, og það gert til að fá fram ólík sjónarmið og sníða af annmarka áður en reglur taka gildi. Þannig að við höfum verið að gera ýmislegt á þessu kjörtímabili þegar kemur að því að prófa nýjar lýðræðislegar aðferðir og við viljum halda áfram á þessari braut. Lýðræði ekki bara upp á punt, heldur getur raunverulega bætt samtal við íbúa, aukið sátt og skilning og leitt til betri nýtingar á tíma og fjármunum borgarbúa. Ég get upplýst það hér og nú að ég brenn fyrir lýðræðislegri vinnubrögðum og þeim tækifærum sem þau fela í sér fyrir borgina og fyrir borgarbúa. Og það þó mikilvægt að hafa í huga að það hlusta þýðir ekki að hlusta aðeins á þau sem hafa hæst. Það þýðir að beita aðferðum sem ná fram fjölbreyttum sjónarmiðum í takt við lýðfræðilega breytt samfélagsins. Á lýðræðisvinnustofu með sérfræðingum frá Danmörku sem haldin var í fyrra kom meðal annars fram að opnir fundir þar sem fáir háværir einstaklingar taka mikið pláss eru hvorki taldir sérstaklega lýðræðislegir né gagnlegir. Og það var áhugavert. Fólk sem ósammála þeim háværu tekur þar oft minna pláss eða mætir jafnvel ekki. Þess vegna þarf að beita fjölbreyttari aðferðum til að fá betri yfirsýn yfir viðhorf íbúa. En hér að ræða tillögu skoðanakönnun meðal íbúa bíla- og hjólastæðastefnu Reykjavíkurborgar. Og mér finnst mjög jákvætt að borgarfulltrúar séu að huga að þessum lýðræðislegu aðferðum og hvernig við getum nýtt þær. Reglurnar hafa verið töluvert umdeildar og umræðum þær tengst markmiðum borgarinn að breyta ferðavenju. Helsti annmarki reglana kannski sá að þær tóku gildi miðað við að borgarlína væri komin til starfa á svæðum þar sem lagt var upp með færri bílastæði. Sú staða hefur ekki skapast eins og við vitum og því hefur fólk ekki upplifað þann ávinning sem reglurnar miðuðu við. Hugmyndin færri bílastæði á veltengdum svæðum í sjálfu sér mjög skynsamleg. Hún getur lækkað byggingarkostnað og mikilvægt sanngirnissjónarmið gagnvart þeim sem eiga ekki bíl og vilja ekki eiga bíl. En svo staðreynd að reglurnar hafi í dágóða tíð miðað við aðstæður sem liggja ekki fyrir en eftir nokkur ár. Það hefur líklega aukið þann núning sem hefur orðið í kringum bílastæðamál í borginni. Aðalmarkmið borgarna að draga úr bílanotkun, sérstaklega á háannatíma. Og ástæðurnar eru margar. Plássleysi, hagkvæmni, lýðheilsa, loftgæði og loftslagsmál. Og það hvorki hagkvæmt né skynsamlegt að byggja fyrst og fremst innviði fyrir einkabílinn. Áherslan á notkun bíla, ekki endilega bílaeign. Margir eiga bíl án þess að nota hann daglega, meðal annars vegna þess að almenningssamgöngur utan höfuðborgarsvæðisins eru takmarkaðar og aðgengi að ferðalögum án bíls landið lítið því miður. Við höfum stigið mikilvæg skref á þessu kjörtímabili þegar kemur að bættu aðgengi að almenningssamgöngum, ekki síst með verulegri aukningu á tíðni strætó á háannatíma síðastliðið haust. Borgarlínan í uppbyggingu og mun skipta miklu máli, en við erum ekki komin með hana enn og það staðan. Nú stendur yfir vinna við uppfærslu bílastæðareglnanna sem kveðið á í hjóla- og bílastæðastefnunni í samræmi við samstarfssáttmála samstarfsflokkana og með það að markmiði að rýmka reglurnar og skapa meiri sátt. Að verja miklum tíma í skoðanakönnun reglur sem munu brátt renna sitt skeið kannski ekki besta nýting auðlinda borgarinnar. Hins vegar mikilvægt að eiga vandað samráð drög að nýjum reglum. Í því ljósi legg ég til að tillögunni verði vísað til umhverfis- og skipulagsráðs.
Það er mikilvægt að vera auðmjúk gagnvart því sem betur má fara og við erum það og við höfum sannarlega verið það. Við höfum verið að laga og bæta, hlusta og sníða af annmarka. Það hefur verið að uppfæra þessar bílastæðareglur til að reyna að skapa aukna sátt og við hafa ákveðna raunhæfni nálgun á málið leið og við vinnum markvisst að því að byggja upp innviði fyrir vistvæna ferðamáta til að gera þá kosti fýsilegri. En að láta eins og það sé einhver ofsaleg vöntun á bílastæðum í Reykjavík stenst enga skoðun. Við erum með gríðarlegan fjölda bílastæða og bílanotkunin er mikil með því mesta sem gerist. En hver er staðan þegar kemur á bílastæðum í Reykjavík í dag? Íbúar eru tæplega 146.000 manns. En hvað eru bílastæðin mörg? Heildarfjöldin slagar vel upp í 185.000 stæði. Það þýðir að bílastæðin eru 40.000 fleiri en íbúar. 40.000 stykkistæði fyrir bíla umfram íbúa. Svo mikil er aðförin nú. En hvað þá með stæði á Borgarlandi? Þau eru 30.000 talsins. Af stæðum á Borgarlandi eru 3.800 af 30.000 með gjaldskyldu sem gera 13%. Það eru því ansi mörg stæði í Borgarlandi sem ekki þarf að borga neitt fyrir. Innviðir fyrir bíla taka stóran hluta af heildarlandsvæði borgarinnar. Bílaeign á Íslandi er langt umfram meðaltali í Evrópu og er mun meira í takt við bílaeign í Bandaríkjunum. Ábyrgðin er mikil og hún hvílir á okkar herðum og við skulum hafa það í huga. Svo spurning sem við stöndum frammi fyrir þegar við veljum hvernig samgöngukerfin okkar þróast til frambúðar og nú segi ég þetta að þegar nú nálgast kosningar er hvort viljum við frekar líkjast Bandaríkjunum eða Evrópu? Vegna þess að það sem er gert í dag mótar ekki daginn í dag heldur fyrst og fremst framtíðina. Hvort viljum við frekar líkjast Bandaríkjunum eða Evrópu? Það er spurningin. Ég veit hvernig ég vel að svara henni. Þá hefur borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið máli sínu og hefur Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar. Já, forseti, mig langar að þakka fyrir þessa ágætu ræðu. En ég botna ekki alveg í því hvað meirihlutinn ætlar að gera með þessa tillögu því Dóra Björt Guðjónsdóttir borgarfulltrúi segir í ræðu sinni að það sé ekki tilefni til að gera skoðanakönnun á reglum sem að séu núna í endurskoðun en það eigi samt að vísa tillögunni til umhverfis- og skipulagssviðs og þá spyr ég á þessi skoðanakönnun að fara fram eða ekki? Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari Dóra Björt Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, mín málsmeðferðartillaga gengur út á að vísa tillögunni til umhverfis- og skipulagsráðs og það er vegna þess að nú er verið að smíða nýjar reglur og samráðsferli í því samhengi getur vel átt við hvort það sé nákvæmlega á fyrri reglum eða bara kanna hug almennings eða að skoða nýju reglurnar út frá samráði. Það er eitthvað sem að umhverfis- og skipulagsráð botnar sín á milli og þinn fulltrúi þar væntanlega. Þá hefur borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið við að veita svara ansvari. Veitir þá borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson ansvar öðru sinni? Forseti, þetta er óskýrt hvort á þessi skoðanakönnun að fara fram eins og tillagan kveður á eða ekki. Mér heyrist á borgarfulltrúanum að það eigi að vísa til ráðsins og láta hana hnoðast þar í meðferð með embættismanna sem hluta af einhverju samráði, hugsanlega í annarri útfærslu eða ekki. Ég myndi halda að það væri mjög mikilvægt að fyrir umhverfis- og skipulagsráð sem er að endurskoða þessar reglur að fá niðurstöður í þessari skoðanakönnun til þess að fá innsýn inn í huga og viðhorf íbúa gagnvart þeim reglum sem nú þegar eru í gildi til þess að vita hverju á að breyta. Ég vona það sé niðurstaðan en ekki það að senda hana eða vísa henni til svæfingar í umhverfis- og skipulagsráði. Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að veita ansvar öðru sinni og svarar þá ansvari öðru sinni borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, skoðun borgarfulltrúans er hér með komið á framfæri enda sitja hér fjölmargir fulltrúar umhverfis- og skipulagsráðs og geta tekið þessi skilaboð með sér og ég vil nú bara líka upplýsa það að það er alveg skýrt að það er verið að vinna því að rýmka stefnuna
Þannig að ef að borgarfulltrúinn er með áhyggjur af því hvað átti verið að taka stefnuna, þá það auðvitað það sem að liggur fyrir, enda hefur verið kvarta undan því að hún sé of aðþrengjandi eða takmarkandi sem vilja meina, og þess vegna var samið það hér í þessum samstarfssáttmála sem liggur fyrir að rýmka þær, og það nú verið að vinna því, en nákvæmlega hvernig, það sjálfsagt að eiga samráð það, hvernig niðurstaðan verið því. Og það getur nýst. Já, þá hefur Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari öðru sinni, og þá þessari umræðu andsvörin lokið undir þessari ræðu. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúin Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn, mér langar fyrst, mér finnst það frábær tillaga hjá Framsókn og mér langar fyrst og fremst að þakka sjálfur mér fyrir þessa tillögu. Af því eins og þið kannski mörg munið þá gerði ég svona könnun fyrir hvað 1,5 ári. Það reyndi að koma inn á dagskrá hér hjá borgarstjórn í heilt ár en hún einhvern veginn komst aldrei að, alltaf var henni frestað. Og það var bara rosalega skemmtilegt, það var rosalega fróðlegt að gera þessa könnun, fékk hellinga frábærum ábendingum frá fólki og þetta bara opnaði rosalega mikið augum mín fyrir mörgum vinklum málsins. Þú veist, að því að hér einhvern veginn oft, þú veist, eins og kom ég hann fram í fyrirræði, það kom ég hann upp og það tala við erum með 30.000 bílastæði og það ekki ógeðslega mikið? Afsakið, ég ætla nú ekki að gera kannski mikið grín að þessu, en ég meina, þú veist, það ekki undir okkur að komið að ákveða hvað of mikið. Við erum bara með x mikið fjölda fólki sem býr hérna, einhver hluti af þeim að ferðast borgina, þeim vantar bílastæði. Skilju, þetta bara svona. Þú veist, það getur verið 30 bílastæði, getur verið 50 bílastæði, getur verið 10 bílastæði. Það bara eina sem skiptir máli í þessu bara, þú veist, þetta nóg fyrir fólk? Þú veist, það fólk þetta annað þörfum fólks? Erum við að þjónusta fólk nægilega vel? Og það það sem að máli snýst sko. Já, allavega, það svo sem ekkert að kannski að brýna það fyrir borgarfulltrúum meirihlutans eða minnihlutans að ég elska bílastæði, elska þau. Bílastæði geggjuð, frábært, elska að leggja bílnum mínum í bílastæði. Það svo geggjað að fá bílastæði. Það ekkert eins næs og fá bílastæði beint fyrir utan staðinn sem ég að reyna að fara. Bara æðislegt. Og hér eru margir sem hafa komið upp á talað sem með bílastæði í sínum innkeyslum sko, og heimta það að aðrir, þú veist, ekki að fá bílastæði eða sé of mikið bílastæðum í almannalandi, sko, í borgarlandinu. Ég ein af þeim sem ekki með bílastæði fyrir utan heimja á mér. Og ef ég kem heim til mín eftir klukkan 7, þá ég ein af þeim sem þarf að labba nokkur 100 metra að heimilinu mínu með pókana af mat, með öll pókana af hinu og pókana af þessu og með börnin og með, þú veist, þetta bara ákveðið survival mode að reyna að koma barninu heim til sín. Þú veist, þú ert að ganga með það upp 2 götur, sko. Þú veist, þannig að ef það einhver hér sem ætti að þekkja það ansi vel, hvernig það að lifa við þann raunveruleika, vera ekki með bílastæði beint fyrir utan heimilið sitt, þá það ég. Og ég get sagt ykkur það að mér finnst það frábær hugmynd að gera þessa könnun aftur. Hún ætti að vera regluleg. Við ættum að gera fleiri svona kannanir ýmis atriði sem að borgarbúar vekja athygli á að skipti það máli. Verða blessu bílastæðin sem ég elska eða leikskólapláss eða bara þrif á götunum eða bara, þú veist, umferðarteppur eða hversu greiðlega fólk kemst borgina, sko. Þú veist, ég meina, við bara að vera í hlutverki við að þjónusta fólk og hjálpa fólk við að komast þangað sem það þarf að komast og við að vera í hlutverki líka að hlusta á fólk og fara eftir því sem það biður En ég veit að hér skiptast armar í tvennt, sko, að við erum annars verið með okkur sjálfstæðismenn sem erum almennt lítum á okkur sem verandi í þjónandi forystu við íbúa og meðan að svo erum við með meirihlutann sem almennt á því að ráða ekki við sem að reyna að hafa vit fyrir íbúum, aðeins með því að setja einhvern mælikvarða á 30 bílastæði, sko, þú veist,
Svo það í raun og veru segir manni nokkuð sko, annað en bara, þú veist, þegar þú spáir í, hvað segir það manni? Ekki neitt. Lagsins, Birkir, ég var að bíða eftir þér. Af því að Birkir er komin upp þá ætla ég örugglega að koma aftur. Mér vantar alltaf að eiga eitthvað til þess að þræta við og Hjálmar er að hætta og þetta er erfitt. Þannig að hérna, takk fyrir í bili. Þá hefur borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir lokið máli sínu og hafa 2 borgarfulltrúar og óskað eftir að veita andsvar og fyrst til að veita andsvar er borgarfulltrúinn Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, hvaða tillögu er borgarfulltrúinn að vísa til sem að hann kveðst hafa lagt fram hér þetta mál? Hvenær var það lagt fram? Og hérna borgarfulltrúinn fullyrti að þessi meirihluti væri að skipta sér að lífi fólks með að setja einhverja mælikvarða 30.000 bílastæði. Hvaða mælikvarða er borgarfulltrúinn að vísa til? Og hvernig finnst borgarfulltrúnum eðlilegt að hafa hlutfall milli innviða undir bíla og innviða undir fólk og hús og svoleiðis út af því að hlutfalli okkar er ansi vilt, það er óbúðslega stór hluti sem fer undir umferðarmannvirki í Reykjavík með mjög margar borgir sem við viljum bera okkur saman við. Já, þá hefur Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar, svarar þá andsvari Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi. Ágæti forseti, ég held að við kalla mig Anítu, ég veit ekki, allavega kæri forseti, frábæra spurningar hér. Annars vegar þá var það ekki tillaga sem ég lagði fram. Ég er nefnilega svo dugleg að ég geri bara hlutina sjálf, af því að mér vantaði að vita hvað íbúum fannst, þannig ég fór bara og spurði þá og ég bjó til könnun munið. Þannig að það var umræða sem var sem sagt niðurstöðu þessar könnunar sem ég gerði, sem var það sem ég reyndi að koma á dagskrá hérna í heilt ár. Annars vegar að því að það var verið að spyrja með þessi hlutföll, veist, og þetta er nefnilega frábær spurning, vegna þess að þú getur setið hérna í ráðhússtólnum, eða þú veist í ráðhúsunni eða einhvers staðar og verið ákveða, þetta ætti að vera þetta hlutfall, þetta finnst mér vera rétt hlutfall, þetta finnst mér vera röng nálgun. Það á bara einfaldlega að meta þetta, ekkert endilega út frá einhver hlutfall í bílastæða per eitt eða þetta, heldur bara hvaða þjónustu þarf fólk. Og það er raun og veru nálgunin sem ég er alltaf að tala fyrir hér. Að því að hlutfallin segir ykkur ekki neitt nema þau endurspegli þjónustu þörf fólks. Þá hefur borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir lokið við að svara andsvari. Veitir það andsvar öðru sinni Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi? Forseti, borgarfulltrúinn fullyrir að ef ég skildi rétt að borgarbúi bara ráði þessu sjálfir. Ég hef setið fund með borgarbúa sem að fannst eðlilegt að það væri heimilað fyrir hverja íbúð allavega svona 5 bílastæði, út af því að það væri fyrir bara alla sem þar byggu og það væri hjólhýsi og tjaldvagn og alls konar, og fannst þetta vera bara svona mjög eðlileg krafa. Er það skoðun Sjálfstæðisflokksins að það eigi að vera heimilt að gera við allar íbúðir 5 bílastæði? Þá hefur borgarfulltrúinn Dóra Björk Guðjónsdóttir lokið að veita andsvar öðru sinni, svarar þá borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir andsvari öðru sinni. Ágæti forseti, frábær spurning. Sko, já, ég meina að því við gætum bara byggt bílakjallara, ekki satt. Verktækin gæti, ef verktækin metur það svo að ef hann byggir bílakjallara að þá muni, þú veist, hann eiga auðveldara með að selja íbúðir, að þá ættum við bara að leyfa honum að gera það en ekki vera með, þú veist, himinhátt gjald á bílakjallara til þess eins að vera með himinhátt gjald á bílakjallara, sko. Þú veist, og mál er í raun og veru snýst þetta, sko, að ég treysti bara íbúum bara til þess að velja sjálfir hvar þeir vilja búa, og ef það er einhver verktækjan úti sem vill byggja bílakjallara með háu lofti hvar húsbílar komast fyrir, þá segi ég bara Guð blessi þig og vel gert. Ég vil bara að hér sé þjónustuframboð, ég vil leyfa fólki að eiga kost á þessu, hvað sem það vill. Ég er ekki að segja við þurfum að taka frá landi í borgarlandi, en það bara er ekki endilega sama sem merkir hann á milli. Heldur einfallega þetta að borgin á ekki að vera að heimta það að fækka bílastæðum til þess eins að vera að fækka bílastæðum. Við erum bara að meta hver þjónustuþörfin og reyna að anna henni.
Já, þá hefur borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir lokið við að svara andsvari öðru sinni og næstu til að veita andsvar borgarfulltrúinn Alexandra Briem. Forseti, já. Ég held að við séum kannski bara svona í pínu í grunninn ósammála að einhverju leyti hlutverk og svona hvað borgarstjórn eigi að gera, en það ljóst að fáar höfuðborgir í heiminum eru með jafn mikinn fjölda bílastæða á höfðatölu eins og Reykjavíkurborg, meðal annars í Borgarlandi, og það að allavega 20% aðspurðra sem eru að nota bílinn sem sín helsta farmáta á daginn segjast gjarnan vilja geta farið með öðrum leiðum, segir okkur að okkur hefur ekki verið að ganga nógu vel að bjóða fólki upp á aðrar leiðir til að komast í bæinn. Það ekki þannig að það séu að fá stæði. Bílastæðum í miðbænum hefur fjölgað síðustu árin, en aðsókninni og fjöldanum sem býr hérna hefur fjölgað meira. Þannig að við þurfum að bjóða upp á fleiri leiðir fyrir fólk til að komast niður á þessi þröngu miðsvæði heldur en bara bílinn. Einhverjir vilja komast öðruvísi, ekki allir, en einhverjir, og þá getum við dregið aðeins úr ágengninni. Og svo vil ég að lokum benda borgarfulltrúanum á að ef hann langar að leggja fyrir framan hluti sem hún er að fara á, þá ætti hann að búa í amerískri bíómynd, því að það er bara þar sem það gerist reglulega. Þá hefur borgarfulltrúinn Alexandra Briem lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Ég gæti náttúrulega gert þess að aðrir Píratar, fyrrverandi Píratar bara flutti gráin, sko. Ágæti forseti, mér finnst það nefnilega frábært, af því að þetta er svo fyndið að við borgarfulltrúinn erum í raun og veru sammála, sko. Nema þegar ég segi líka alveg eins og borgarfulltrúinn að við þurfum að vera, að ég er skellt á, eða skellt hurðum hérna, meirihlutin er að rjúka út. Nei, tjók. Herru, við verðum að vera með fleiri valmöguleika og mér finnst að setja mannafla og peninga og bara orku og áherslu á það að búa til fleiri valmöguleika fyrir fólkina í samgöngum. Það út af fyrir sig eitt sjálfstætt verkefni sem við ættum að vera á fullu í. Það að fækka bílastæðum eykur ekki peninga í önnur verkefni, eykur ekki tíðni almenningssamgangna, eykur ekki, eitthvað. Eina sem að eykur aðra eða bætir aðra valkosti er einfaldlega að bæta þá. Það eitt að taka bílastæði er ekki það sem að lætur strætó fara hraðar eða oftar á ákveðin stað. Við þurfum bara að breyta leiðakerfi strætó og bæta strætó. Þannig að við erum í raun og veru sammála, nema bara ég elska bílastæði. Og það er munurinn. Þá hefur borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir lokið við að svara andsvari. Veiti þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Alexandra Briem. Forseti, já, eins og ég segi, bílastæðum hefur fjölgað líka í miðbænum. Kannski finnst fólki að mætti fjölga meira, en þar eru við líka einhverju leyti bundin lögmálum rúmfræðinnar og þá er alltaf eitthvað annað að víkja og það er alltaf þannig að ef við setjum rosalega mörg stæði beint fyrir utan, þá eru samkvæmt skilgreiningu slattið ekki lengur beint fyrir utan. Þannig að þetta er svona svolítið vandamál, sko, og svo erum við komin bara langt á milli staða og þá er við að ganga milli þessar staða, þá þarf fólk að fara að keyra milli þessar staða, þá þarf fleiri bílastæði. Þetta er alveg svona pínu vandamál, sko. En ég held að við séum samt alveg sammála um það að veita góða þjónustu og við erum sammála um það að fólk á að geta komist leiðar sinnar, en við erum ekki að fjarlægja bílastæði til þess að hraða á strætó. Við erum að byggja upp öflugar almenningssamgöngur með sérrýmum til þess að efla almenningssamgöngur. En já, ég held að við þurfum ekki að hafa þetta lengra núna. Já, þá hefur borgarfulltrúinn Alexandra Briem lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar þá borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir andsvari öðru sinni. Já, ágæti forseti, eins og veist að grípi hvert tækifæri til þess að tala, sko. Og núna þá ætla ég að grípa tækifæri til þess að minna á að það sem að við erum rosa heit fyrir hérna í Sjálfstæðisflokknum og ég sérstaklega þetta að og það sem við höfum verið að gagnrýna meirihlutann fyrir er að við viljum klárlega hvetja verktaka og aðra til að byggja bílakjallara. Okkur finnst að við ættum að vera að færa bílastæðin frekar neðanjarðar, einmitt til þess að auka göturrýmt ofanjarðar. Raunar langar okkur jafnvel til þess að byggja jarðgöng og gera þannig nýja vegi höfuðborgarsvæði. Þannig að þetta er svona sú framtíðarsýn sem við sjáum fyrir okkur, sko. Og ekki meira um það að segja, sko. Já, þá hefur borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir lokið við að svara andsvari
öðru sinni og þá andsvörum lokið undir þessari ræðu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Svona. Forseti, ágæta borgarstjórn, samkvæmt ferðavenjukönnunum nota 70% fullorðna Reykvíkinga bíl sem sinn aðal ferðamáta til vinnu eða skóla. Fjölskyldubíllinn því langmest nýtti ferðamáti borgarbúa en samt gera reglur borgarinnar fjölda bíla og hjólastæða ráð fyrir að hámarki 0,75 bílastæði við 2 herbergja íbúð á svæði 1 sem teygir sig yfir borgina endilanga. Þau sem búa við nýbyggingar upplifa afleiðingar þessar reglna á hverjum degi. Það skort á bílastæðum fyrir utan heimili þeirra. Við þekkjum öll sögur af fólki sem fær ekki að breyta hluta af garðinum í bílastæði, blokkir sem eru byggðar með 0,25 bílastæði við hverja íbúð og há bílastæðagjöld. Reglur Reykjavíkurborgar bílastæði eru umdeildar. Ekki af ástæðu lausu, enda eru þær mjög íþyngjandi fyrir borgarbúa og hafa bein áhrif á lífsgæði þeirra. Eðlilegt því að spyrja borgarbúa hvernig þeir vilja að reglur borgarinnar bílastæðið sé háttað. Raunverulegt ferðafrelsi felst ekki í því að þröngva öllum í einn samgöngumáta. Það felst í jafnvægi. Að byggja samtímis upp innviði fyrir bíla, hjól, strætó og gangandi vegfarendur. Fólk á að hafa raunverulegt val ferðamáta, ekki aðeins þann kost sem borgarstjórnar meirihlutinn vill fyrir borgarbúa. Yfirlýsingar fulltrúa meirihlutans benda þó til þess að sjónarmið þeirra séu í takti við vilja borgarbúa. Borgarstjóri hefur til dæmis sagt að bílastæði sem nú eru fyrir utan heimili fólks sé ekki endilega öruggt til framtíðar og nýr oddviti sama flokks og borgarstjóri hefur lýst yfir að bílastæðagjöld í Reykjavík séu of lág miðað við aðrar borgir. Við í Framsókn teljum tímabært að Reykjavíkurborg kanni afstöðu borgarbúa og leggjum til að gerð verði könnun á meðal Reykvíkinga á reglum borgarinnar bíla og hjólastæði. Slík könnun myndi gefa borginni heildstæðari mynd af vilja og þörfum íbúanna og nýtast við framtíðar ákvarðanir. Nú þegar verið að endurskoða reglur borgarinnar hjóla og bílastæði væri gott að fá gögn inn í þau umræðu og ég held að við getum öll verið sammála það að það væri gott innlegg inn í þá endurskoðun að fá þessa könnun inn og geta þá skoðað og rýnt hver vilji borgarbúa við þessa endurskoðun. Það kominn tími til að við spyrjum borgarbúa og ég hvet til þess að við samþykkjum þessa tillögu. Borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið við sínu máli og hefur borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ég skil vel að það sé pínulítið pirrandi að nú sé verið að rýmka bílastæðareglurnar og mikill vilji hjá sumum flokkum sem að hafa haft þessar reglur á hornum sér til þess að eiga það mál og hér verið að gefa það í skyn að hér sé ekki neitt vilji til þess að gera neina breytingar en hér verið að rýmka reglur, það einfaldlega skráð í samstarfssáttmála. Hér gefið í skyn að einhver hafi haldið því fram að gjaldskyldan sé ekki nógu há, kosta meira og að borgarstjóri sé að gefa það í skyn að taka bílastæða fólki. Þetta náttúrulega frekar ómaklegt og ég vil bara biðja borgarfulltrúann að gæta orða sinna og kannski að reyna þá frekar að rökstyðja það ef að svo en nú stendur eiginlega bara fyrir það. Það verið að rýmka þessar reglur, það verið að vinna í því, það var samið þetta og það bara frekar ómaklegt að gefa í skyn að ekki sé vilji til þess að mæta þeirri gagnrýni sem hefur verið rædd í samfélaginu. Af því að það sannarlega verið að mæta þessari gagnrýni og ekki maklegt að gefa hana í skyn eða kynda undir einhverjum hugmyndum sem eiga sér ekki stoð. Já, þá hefur borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, ég ekkert pirruð yfir því að það sé verið að rýmka reglur borgarinnar hjóla og bílastæði. Ég bara fagna því
og ég tel að þessi könnun væri gott innlegg inn í þá umræðu og ég hvet meirihlutann til að samþykkja það að ráðast í þessu könnun til að einmitt draga fram afstöðu vilja borgarstjórnar. Hvað varðar yfirlýsingar mínar afstöðu borgarstjóra, ekki bara einhverja, heldur borgarstjóra sem leiðir þennan meirihluta og næsta oddvita samflokks, þá vísa ég í Ísland í dag þar sem þessir aðilar voru í atvinnuviðtali og sögðu þetta. Þannig ef að borgarfulltrúinn hefur áhuga að kynna sér það, þá kemur þetta fram þar skýrt. Þá hefur borgarfulltrúinn Magnea Gná lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, ég hef ekki séð það og ég skal kynna mér þetta en ég get fullvissað þig að það sé ekki verið að fara að taka bílastæði af fólki. Við erum ekki mikið í því að stunda eignarnám á bílastæðum og ég veit nokkuð vel að það er enginn í þessum meirihluta sem stendur fyrir því. Dóra Björk Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir. Forseti, það er ágætt að heyra að borgarstjórnar meirihlutin ætli ekki að gera það, en þessi umræða snýst nú ekki það, heldur var ég að varpa ljós á það að skoðanir fulltrúa meirihluta sér ekkert alltaf í takt við vilja almennings og það væri mjög gagnlegt inn í vinnu við endurskoðun á bílastæðareglum að fá fram vilja fólks með þessari könnun sem hún gengur nákvæmlega út á að við séum að kalla eftir afstöðu almennings til þessar reglna sem við höfum sett okkur. Reyndar tók ég ekki þátt í því, svo það sé sagt, og ekki framsókn, en það væri gagnlegt inn í endurskoðunar umræðuna að fá upplýsingar frá almenningi hvað þeim finnst þessar reglur. Þær eru umdeildar, þær eru íþyngjandi og það er eðlilegt að við köllum fram þá afstöðu þegar við erum að endurskoða reglurnar. Þannig ég vona að þetta verði samþykkt hér í dag. Það er algjör óþarfi að vísa sig inn í eitthvað ráð til að svæfa það. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari öðru sinni og hefur borgarstjóri óskað eftir því að bera af sér sakir. Og kæri borgarstjórn, það er auðvitað frálegt sem að borgarfulltrúinn er hér að hafa eftir mér og öðrum og henni ekki til mikil sóma að vera að setja og gefa fólki orð í munn. Það hefur enginn nokkur staðar og ekki ég sagt að fólk þurfa að óttast bílastæðin sín og við ætlum að taka af þeim bílastæði. Það er auðvitað frálegt og það er ekki sko, hér erum við í borgarstjórn, við eigum að vanda okkur, við eigum að gæta orð okkar og mér finnst þetta ómaklegt og ég vísa þessu til föðurhúsina. Þá hefur borgarstjóri Heiða Björk Hilmisdóttir lokið við að bera af sér sakir. Óskar borgarfulltrúi Magnea Gná eftir að þá leyfist borgarfulltrúum að gera stutta athugasemd, heitir það fyrst. Forseti, ég þakka borgarstjórninni fyrir sínt ummæli. Það sem ég vísaði til er Ísland í dag sem kom út 13. janúar síðastliðinn, þar sem bílastæðastefna borgarinnar var sérstaklega til umræðu. Nú man ég ekki akkurat orðrétt það sem að borgarstjóri sagði, en þar var talað að það væri ekki endilega sjálfsetta bílastæði, ekkert endilega þín eigin, heldur bílastæði í borgarlandi væru þar ælifi. Það er ummælin sem ég var að vísa til. Ég þekki ekki akkurat orðrétt, ég þurfti að horfa viðtali aftur, en þetta er 13. janúar og borgarbúa geta kynnt sér það. Nú er Ísland í dag ekki til umræðu, þannig að ég skil ekki alveg hvort borgarfulltrúinn er að fara. Þá hefur borgarfulltrúinn Magnea Gná lokið við að veita stutta athugasemd og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Birgir Ingibjörnsson. Ágæta borgarstjórn. Já, við erum að tala bílastæði. Það er eins og þessi ágæti vettvangur hér snúist fátt annað en bílastæði. Og ég
annað en borgarfulltrúi Ragnhildur Alda sem segist elska bílastæði, þá ég ekki alveg þar. Mér leiðist í rauninni mjög að tala bílastæði. En fyrst ég sá þessa tillögu, þá fannst mér hún ekki góð og í rauninni hefði ég kannski helst bara viljað fella hana. Að ég get ekki beint séð hvað könnun bíla- og hjólastæðastefnu borgarinnar sem mjög tæknilega flókið mál og bara í rauninni verkfæri inn í allri skipulagsvinnu, hvers konar könnun sé hægt að gera bíla- og hjólastæðastefnuna. Gott og vel, það búið að vera ágætis umræða í dag og ég held að sé bara gott að vísa tillögunni inn í þá vinnu sem í gangi og sem þá hluta þeirri samráðsferli sem kannski framundan. Það sem ég vildi kannski líka koma fram og segja núna, nýta tækifæri til, að sko í grunninn ég líka algjörlega ósammála kannski greinargerðinni sem fylgir tillögunni, sem segir að það sé markmið núgildandi bíla- og hjólastæðastefnu að fækka bílastæðum. Ég bara í grundvallaratriðum ósammála þeirri staðhæfingu. Ég held að bíla- og hjólastæðastefna borgarinnar snúist fyrst og fremst það að styðja það að hér séum við að byggja upp fjölbreytta ferðamáta og styðja það að við séum að byggja upp gott borgarumhverfi þar sem að fjölbreyttir ferðamátar hafi raunverulegan kost, að við höfum raunverulegt frelsi til þess að velja okkur þann ferðamáta hverju sinni sem við kjósum. Borgarfulltrúinn Magnea Gná kom hér inn áðan að samkvæmt ferðavenjukönnun þá séu 70% borgarbúa sem noti bílinn sem sinn aðalferðamáta. Það rétt, en í sömu könnunum kemur líka fram að það 60% borgarbúa sem vilja nota annan ferðamáta en bílinn. Það helmingur allra þeirra sem nota bíl vilja gera eitthvað annað. Það hlýtur að vera mjög sterk vísbending það að við þurfum að breyta takt hvernig við séum að úthluta gæðum borgarlandsins. Svo hjó ég líka eftir því að borgarfulltrúinn Magnea Gná talaði að borgin væri að banna fólki að breyta görðunum sínum í bílastæði. Og ég segi nú bara Guði sé lof að við séum ekki leyfa borgarbúum að teppalegja garðana sína með malbiki. Við verðum að tryggja það, ég meina, erum við ekki að tala hér oft talað líffræðilegan fjölbreytileika, sjálfbærni, við þurfum að standa vörð það að séu garðanir okkar séu vænir og grænir. Ég hefði haldið að það væri eitthvað sem að Framsóknarflokkurinn gæti stutt. Og í tillögunni talaði að reglurnar séu íþyngjandi. Það sem auðvitað hinn raunverulegu þyngsl, sem auðvitað allt lykjandi í allir þessari umræðu, bílastæðamál, bílaumferðina, það auðvitað bara svo massífa bílaumferð sem hangir yfir okkur öllum og yfirtekur allt borgarlandið. Það eru heilu dagarnir þar sem bara svifryk sem hangir yfir öllu, krakkar með ekki fara út að leika á leikskólanum, hljóðmengun. Hvenær ætlum við raunverulega að taka í beislinn á þessu máli og leiða fram einhverjar breytingar? Það gert með einu skrefi einu, með því að setja reglur sem að styðja við það að þegar teknar eru ákvarðanir að þá séum við að styðja við fjölbreytta ferðamáta og séum ekki alltaf að hygla einkabílnum. Að lokum vildi ég kannski koma inn á það að ég starfaði áður sem verkefnastjóri hjá embætti skipulagsfulltrúa við það í þróun skipulagsreita. Ég starfa sjálfstætt sem arkitekt í dag og auk þess líka varamaður í skipulagsráði, þannig að ég hef komið að þessum
því hvernig þessum bíla-hjólastæðareglum er beitt í rauninni frá öllum þeim hliðum sem hægt er að koma að. Og ég vil bara segja að þetta er gríðarlega mikilvægt verkfæri til þess einmitt að skerpa fókusin í allir þeirri vinnu sem kemur að þessum atriðum. Það sé samræmt vinnulag af því hvernig bílastæðamálum sé háttað innan borgarinnar. Það er ekki þar með sagt að það sé ekki eðlilegt að þessar reglur séu endurskoðaðar á einhverjum ára fresti og sú vinna er í gangi. Þar hefur verið lýst yfir að það eigi að rýmka reglunar. Það er bara gott og vel. Það er eitthvað sem kemur inn í þeirri vinnu og sú vinna verður unnin í samráði við borgarbúa, vænti ég. Þannig að ég þakka fyrir mig í bili. Þá er borgarfulltrúinn Birgir Ingibertsson lokið máli sínu og hefur borgarfulltrúinn Magni Agná óskað eftir að veita andsvar. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúnum fyrir sína ræðu. Það er rétt að 70% nota fjölskyldubílinn til þess að komast sínar ferðir til vinnu og skóla og það er líka rétt að margir vildu nota annan samgöngumáta en það ætti þá að endurspeglast í þessari könnun, verði hún lögð fram, að fleiri vilja nota aðra samgöngumáta og það ættu þau kannski að vilja betri hjólastæði eða öðruvísi bílastæðareglur þannig að meirihlutinn hefur ekki til að óttast. Og það ætti þau raun og veru bara íbundur það að þeir ráðist í þessa könnun. En svo langaði mig líka aðeins varðandi þetta komment með garðana. Eru sumir sem eiga stóra garða sem væri til að setja bílastæði í ákveðin hluta, hafa jafnvel verið að nota hluta garðana lengi í marga áratugi sem bílastæði en nú kemur borgin og bannar það. Ég meina, er það sem við viljum raunverulega? Það er ekki verið að tala að breyta öllum görðum við hús í bílastæði, heldur aðeins að vera með liðleika við fólk sem vill leggja bílnum sínu við húsið sitt og það kannski var ekkert þinglýst á þeim tíma sem húsið er byggt af því húsið er gamalt og aðra reglur gildu og enginn var að spá í þessu en nú kemur borgin og segir, heyrðu, sorry, þú mátt ekki lengur leggja bílnum þínum þarna. Það er ekki borgin sem ég vil búa í. Þá hefur Magni Agná borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari Birgir Ingibertsson, borgarfulltrúi. Já, ég taka ansvarið. Kannski erum við bara að komast að þeirri sameiginlegu niðurstöðu að þessi ferðavenjukönnun sé kannski bara svo könnun sem að þið eruð að leggja til og í rauninni sé óþarfi að gera nokkuð meira. Öðru leyti segi ég bara, mér finnst mjög sorglegt að við ætlum ekki að standa vörð garðan okkar og það eru bara fleiri, bara mörg svæði þar sem maður sé það sem eru komnir bara stór bílaplön fyrir framan hús, engir tré, bara malbygg. Mér finnst það ekki fallegt borgarlandslag og ég held að við þurfum að gæta vörðum það að hér séu byggð að við séum ekki að teppaðleggja allt borgarlandi með bílastæðum. Þá hefur borgarfulltrúinn Birgir Ingibertsson lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni Magni Agná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ferðavenjukönnun er lögð fram, þannig að það er óþarfi að leggja hana til að við framkvæmum þá könnun. En við erum að leggja til að vera skoðað hver ástæða fólks er til þessar reglna hjóla og bílastæði. Það er enginn að tala það að teppaðleggja allt borgarlandi með bílastæði, en það er nú eins og þannig að fólk á sína lóð við hús. Það er eignarréttur og fólk má bara ráðstafa því eins og það vill. Við getum sett einhvers konar viðmið það, en það er ekki okkar að ákveða það hvort að fólk megi setja bílastæði í húsið sitt. Ég meina, eitt bílastæði í garði sem er stór er ekki að hindra græn svæði í borginni. Þetta er á einkalóð, fólks fyrir utan heimili þeirra. Ég meina, er það ekki bara eðlilegt að fólk fá að ráðstafa sínum reit án þess að borgin sé inn í öllum málum? Þá hefur borgarfulltrúi Magni Agná Jóhannsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar þá borgarfulltrúinn Birgir Ingibertsson andsvari öðru sinni. Einmitt, þau viðmið sem að borgin setur heita deiliskipulag
og aðalskipulag borgarinnar. Þar í aðalskipulagi borgarinnar til dæmis fyrir miðborgina og gamla Vesturbæinn hverfisvernd. Þar talað einmitt það í þeim viðmiðum sem að borgarfulltrúinn kallar eftir, talað að við eigum að standa vörð garðana á þessu svæði og þessu stóru fallegu tré sem þær eru. Það eru þau viðmið sem hafa verið sett af hálfu borgarinnar. Víða eru líka deiliskipulag sett sem eru víða brotin með af lóðarhöfum með miklu stærri bílastæðum en samkvæmt deiliskipulagi. Það eru þau viðmið sem hafa verið sett. Ég veit ekki hvað við erum að tala annað en það. Það eru viðmiðin sem eru sett og við eigum ekki verið að breyta því nema þá erum við að tala það að leyfa öllum að setja risastór bílastæðaplön fyrir framan húsi sín. Því ég ósammála við að gera. Þá hefur borgarfulltrúinn Birkir Ingi Bjartsson lokið við að svara andsvari öðru sinni. Þá andsvörum lokið undir þessari ræðu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ekki eitthvað, já. Takk fyrir. Nei, jú, þetta komið. Örlítið reikistefna hér með tíman en ég sýnist þetta verið komið á hreint. Ef að meirihlutin vildi heyra það hvað borgarbúum finnst bíla- og hjólastæðastefnuna þá myndi hann samþykkja tillöguna. En það augljóst mál að þau vilja ekki heyra hvað borgarbúum finnst bíla- og hjólastæðastefnuna og þess vegna á að vísa þessari einföldu tillögu að gera skoðanakönnun á því hvernig reglurnar eru og hvað í þeim inn í einhverja móðsuðu í eitthvað slembivalið úrtaksrökræðukönnunnarferli á umhverfis- og skipulagsráði þar sem verið að reyna að bjarga sér fyrir kosningar með því að rýmka reglurnar og enginn veit hvenær niðurstaðan fæst. Ég hef enga trú á því að þessi meirihluti sé að fara að breyta bílastæðastefnunni og reglunum á þá leið sem borgarbúar hafa væntingar og efast að þær endurskoðuðu reglur komið fyrir kosningar. Hér var bara sagt í andsvörum rétt áðan að ferðavenjukönnunin væri nú eiginlega bara það sem við ættum kannski bara að vera að horfa á og sleppa því að gera svo könnun. Þetta verði ekki mikið skýrara. Það sem við erum að leggja til það að spyrja íbúa hvað þeim finnst það að það séu minna en eitt bílastæði á íbúð í flestum uppbyggingarsvæðum borgarinnar þar sem hefur verið byggt á undanförnum árum. Allt niður í 0,1 fyrir stúdenta og upp í 0,25, upp í 0,75 eftir stærð íbúða. Og við viljum bara spyrja, hefur þetta gengið vel? Það hægt að útfæra þessa könnun þannig að það komi fram raunveruleg þekking íbúa á þessari stefnu og jafna fyrir henni með tækjum aðferðafræðinnar þannig að við fáum sem réttasta útfærslu. Við framsóknarmenn ákváðum að vera ekkert að skipta okkur af því hvernig þessi könnun yrði nákvæmlega útfærð en við viljum fá raunverulega skoðanir íbúa vegna þess að ef við erum til einhvers hér borgarstjórn þá það að vinna fyrir íbúa í samræmi við þarfir og væntingar og vilja íbúana. Og ég held að ég sé ekki svo eini hér í borgarstjórn sem að fæ iðulega fyrirspurnir eða einhver pikkar í öxlun á manni og spyr býti af hverju í ósköpunum þetta svona á þessum stað? Af hverju svona fá bílastæði hér eða hvernig dettur fólki í huga að gera hlutina svona? Og við náttúrulega, við skiljum alveg að það skynsamlegt að fylla ekki borgina af bílastæðum og taka garðana undir bílastæðin. Ég meina, hver að tala það? Það enginn að tala það. Það óþarf að vera að þvæla umræðuna hér það að þeir sem vilja kanna hug íbúa til þeirra núgildandi stefnu vilji bara malbika yfir alla Reykjavík. Af hverju þurfa að vera í þessum öfgum í umræðinni? Tóm vitleysa. Við viljum bara vita hver punktstaðan núna, hvað finnst okkur, hvað finnst íbúum stöðuna
af því það verið að móta nýja stefnu. Og hér var talað það áðan að á fundum, þá það nú oft reiðikallinn einmitt sem hefur hæst og við þurfum ekkert endilega alltaf að taka mið af honum eða hans sjónarmiðum. Ég alveg sammála því sem Dóra Björt Guðjónsdóttir nefndi hérna áðan. Þetta oft vondir fundir þar sem verið að rífast þessi mál. En ég heldur ekki til voðalega hrifinn af einhverjum opnum fundum sem borgin heldur þessi mál þar sem að mæta bara mjög einsleitur hópur fólk sem hefur áhuga á því að keyra áfram mjög harða úrbanista stefnu og einvörðungu hlustað á þá. Það eru hinar öfgarnar og þess vegna þetta bara tillaga sem mjög einföld og skýr og hávær og nær vonandi eyrum borgarbúa. Og ég held að við hefðum bara gott að því að vita hvar við stöndum. Gæti ekki líka að gefa okkur kannski bara upplýsingar fleira heldur en nákvæmlega stöðuna viðhorfi til bílastæða og hjóla- og bílastæðastefnunar. Kannski gæti þetta gefið okkur upplýsingar það hversu vel borgarbúar eru upplýstir hvaða planir verið að keyra í Reykjavík. Það að segja, borgin í umbreytingaferli. Hún að vaxa hratt og hefur vaxið hratt á undanförnum árum. Það krefst þess að við sköpum hverfi þar sem líklegra að fleiri nýti sér almenningssamgöngur. Það alveg rök fyrir því að hafa færri bílastæði á sumum stöðum en annars staðar. Ég átta mig alveg á því. En höfum við gengið á langt? Líklega. Mér finnst það. Mér finnst íbúar vera að kalla á það að þurfa að rýmka reglurnar nokkuð ríflega. Eigum við að fara með sömu kröfur í úthverfin? Það skynsamlegt að vera með 0,1 bílastæði í stúdentaíbúðum í Grafarholti? Augljóslega ekki. Eða Grafarvogi. Reglurnar gera ráð fyrir því í dag. Og meirihlutinn hér ver þetta alveg út í rauðan dauðan. Stúdentar eiga ekki vera á bíl. Sama hvar þeir búa. Ég held að stúdentar séu bara ósammála. Ég hef tekið á móti þeim hérna í Ráðhúsinu með undirskriftarlistana þar sem að þeir eru bara í tómu vandræðum. Og þannig að það þarf að breyta reglunum og besta leiðin til þess að gera það á grundvelli gagna og ég held að þau sem eru að endurskoða þessar reglur og mér heyrist nú að Dóra Björt Guðjónsdóttir sé bara einlæg í því að vilja mæta væntingum íbúa þótt að hún hafi kannski barist gegn breytingum á þessum reglum hingað til en í þessu samstarfi virðist þetta hafa verið gert af ákveðnu skilyrði og það bara gott, ég fagna því en farið þá alla leið og hlustið á íbúa. Þessi könnun bara til þess að leiða fram upplýsingar fyrir ykkur sem ráðið þessu og ég hvet ykkur til þess að samþykkja tillöguna. Þá hefur Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Haukur Aðalsteinn Sverrisson. Afsakið, borgarfulltrúi næstur á mælendaskrá. Ég bara tek þessari afsökunarbeiðni góður og gildi. Forseti, ég ætla nú að byrja að þakka fyrir líflegri umræðu þetta heldur en ég átti von á því að við vorum einfaldlega að leggja til að það yrði gerð skoðanakönnun til þess að svona fá hug íbúa Reykjavíkur á núverandi stefnu í bílastæðamálum og hjólreiðastefnunni. Kemur svo sem ekki óvart að fyrrverandi borgarfulltrúi Pírata og núverandi borgarfulltrúi Pírata skuli hafa svona sýnt kannski mesta lit í því að vilja svona, ég segi ekki greiða leið fyrir mögulegri skoðanakönnun en allavega setja henni í þann farveg að vísa henni til umhverfis- og skipulagsráðs þá til frekari umræðu þótt ég hefði nú kosið að við hefum bara afgreitt þetta hér og nú.
Ég vildi bara koma einu því að Einar, við nú bara hjartanlega sammála til því sem að Einar Þorsteinsson kom hérna inn á áðan og svo sem ekkert við því mikið að bæta annað en að ég hjó aðeins eftir í umræðu hjá borgarfulltrúanum Dóru Björt sem ákveðin mikill sannleikur í og það það að áætlanir varðandi með okkar umbreytingu í almenningssamgöngum hefur náttúrulega ekki gengið eftir tímaáætlun og það svo sem ekkert eitthvað sem á að koma einhverjum sérstaklega óvart því að yfirleitt eru stórar framkvæmdir og fyrir áætlanir mjög háðar miklum töfum og hvað þá kostnaðarbreytingum. En á sama tíma og það hefur gengið yfir að þá hefur, og nú ætla ég bara að lýsa minni skoðun verið svo, að það hefur verið haldið áfram að vinna með þessari bílastæðastefnu og það nú ekki bara lengra en svo að það var yfirleitt stefna að það voru fjöldi 100 stæða sem voru í gamla meirihlutanum áður en að þessi borgarstjórn tók við 2022 sem að lýsti yfir að það væri stefna þeirra að fækka stæðum í borginni. Ég meina það bara staðreyndir, ég ekkert að ljúga. Þannig að ég segi það alltaf hægt að leika sér með stærðfræði í þessu. Jú, stæðum hefur fjölgað en þið talið að hér fjölgi bílum 70 bíla í viku eða ég man ekki mánuði eða hvað sem það var. Ég meina það ekki 70 stæðum að fjölga sambærilegt þeim bílum. Þannig að þú veist augljóslega hefur ekki fylgt eftir þróun í samgöngumálum til þess að anna því meðan að við erum að fara í þessar breytingar. Hefði það ekki verið skynsamlegt? Hefði ekki verið skynsamlegt að hafa einhverja áætlun hvernig við ætlum að taka og umbreyta þessu á meðan við erum í vegferðinni en ekki bara halda áfram að í rauninni skera niður í annan endan en samt halda áfram þeirri vegferð sem við erum að gera. Ég veit það ekki. Heyrðu, ég þakka aftur fyrir umræðinu og bara takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn Aðalsteinn Haukur Sverrisson lokið máli sínu og þá ræðum lokið undir þessum lið og þá þarf að ganga til kosninga og já, það vantar Já, hér hefur komið fram tillaga að vísa tillögu borgarfulltrúa Framsóknarflokksins skoðanakönnun meðal íbúa bíla- og hjólastæðastefnu Reykjavíkurborgar til umsagnar umhverfis- og skipulagsráðs. Hverjir eru? Já, til umsagnar, til meðferðar. Já, nú. Já. Já, til meðferðar. Til meðferðar var það. Ég var að fá sitt hvort skilabúðin, afsakið. Hverjir eru sammála því? Fyrir ekki fundarsköp. Vill borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson komið athugasemd við fundarsköp, forseta? Forseti, þakka þér fyrir orðið. Mér langar bara að vita, verið að vísa tillögunni til meðferðar umhverfis- og skipulagsráðs eða sviðsráðs? Ok. Það til skipulagsráðs. Já, takk fyrir. Forseti biður fólk að sýna hvernig þeir greiða atkvæði.
Þá allir borgarfulltrúar 22 sammála því að vísa þessari tillögu til umhverfis- og skipulagsráðs en einn fulltrúi er andvígur, fulltrúi Vinstri grænna. Hvað ég var að gera, ég var ekki að taka verið. Óska eftir stuttu fundarhlé. Fundi er framhaldið klukkan 18:14. Fundi framhaldið klukkan er 18:14 og því er lagt til að málum fram að fundargerðum verði frestað og í samráði við borgarfulltrúa, þetta er vitneskja borgarfulltrúa vitneskja borgarfulltrúa Viðreisnar að fresta lið númer 4 og skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir við andmælum. Það er það samþykkt og þá er lagt til að fresta dagskrárlið númer 5, 6, 7 og 8 á útsendri dagskrá og skoðast það samþykkt ef enginn. Gengið er til atkvæðagreiðslu frestun þessara liða. Lagt er til að fresta 5. lið á útsendri dagskrá sem er umræða stöðu húsnæðismálaskóla og frístundasviðs og velferðarsviðs að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Þeir sem samþykkja að fresta því máli vinsamlega skrifið þess merki.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3. Forseti mun endurtaka það sem fór fram hér, þar sem ekki allir borgarfulltrúar voru í salnum. Það er lagt til að fresta dagskrárlið nr. 4 tillaga borgarfulltrúa Viðreisnar stofnun Innviðasjóðs Reykjavíkur og þetta er gert með vitneskju borgarfulltrúa Viðreisnar og skoðast það samþykkt ef að enginn hreyfir við andmælum. Augnablik. Borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir hefur óskað eftir að gera stutta athugasemd við fundarstjórn borgarstjórnar. Ég hjó, ágæti forseti, ég hjó eftir því að þú varst að tala um að það væri verið að ákveða að fresta tillögu Viðreisnar að vitneskju til flytjanda og ég fór allt inn að velta fyrir mig öll skiptin sem að það hefur verið ákveðið að fresta okkar málum án okkar vitneskju og bara því er ekki að hrista hausinn yfir þessu. Allavega, þannig að ég vildi svona brýna það að það væri gaman ef það er alltaf í hyggju að ef að fólk hefur það í hyggju að fresta okkar málum að það sé þá með okkar vitneskju líka sko. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að gera stutta athugasemd. Forseti móttekur þessa athugasemd og þá hefur óskað eftir að gera stutta athugasemd borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, já, borgarfulltrúi Viðreisnar er sáttur við það að þessu máli verið frestað og sú regla hefur verið hér að allir flokkar fá að minnsta kosti eitt mál og með því að fresta þessu máli núna við raunin að brjóta það reglu en það er í góðu samráði við mig þannig að það er ekkert mál í þetta skipti. Stundum eru bara reglur til þess að það séu gerðnar undantekningar, stundum ekki en þetta skiptið er það ekkert mál. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að gera stutta athugasemd og telst þá samþykkt að fresta dagskrárlið nr. 4 og útsendri dagskrá ef enginn hreyfir við mótmælum. Þá er lagt til að fresta dagskrárlið nr. 5 sem er umræða stöðu húsnæðismála, skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og þeir sem að samþykkja borgarfulltrúar sem samþykkja það vinsamlega gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera. Samþykkt að fresta með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana gegn 6 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðsluna. Þá er lagt til að fresta tillögu borgarfulltrúa Framsóknar tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins hverfis lögreglustöð í Breiðholti sem er liður 7 á útsendri dagskrá þar sem við höfum nú þegar tekið fyrir lið nr. 6 á útsendri dagskrá þau sem samþykkja að fresta lið nr. 7 vinsamlega gefið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Samþykkt að fresta þeim dagskrárlið með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana gegn 6 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá er lagt til að fresta 8. lið á útsendri dagskrá sem er umræða með öryggismál og skiptistöðin í Mjótabeiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja það vinsamlega gefið þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Þá er samþykkt að fresta með 12 greiddum atkvæðum samstarfsflokkana gegn 5 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, aðrir borgarfulltrúar gegn 6 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu. Þá er gengið til 9. liðar á útsendri dagskrá sem er fundargerð borgarráðs frá 22. janúar. Þar undir eru liðir sem þarf að samþykkja sérstaklega. Það er 18. liður samstarfs- og styrktarsamningur við Ung RÚV 2026-2028. 27. liður viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2025, 27. liður viðauki við fjárfestingaráætlun 2025. Þar undir er einnig að finna fundargerð borgarráðs frá 29. janúar og þar undir þarf sérstaklega að samþykkja 1. lið aðalskipulag Reykjavíkur 2040, Laugardalur, breytt landnotkun og 2. lið Laugardalur, breyting á deiliskipulagi vegna skólaþorps við Reykjaveg. Og orðið er laust ef borgarfulltrúar óska eftir að taka til máls. Borgarfulltrúar beðnir að taka skýrt fram undir hvaða fundargerð verið er að ræða sem og undir hvaða dagskrárlið verið er að ræða. Þá skilst forseta að Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi sé fyrst á mælendaskrá.
Forseti, borgarfulltrúi kemur hér undir fundargerð frá 22. janúar, 18. lið samstarf og styrktarsamningur við RÚV. Og mig langar að byrja á því að segja að eitt af svona stoltum borgarinnar þegar kemur að grunnskólum borgarinnar, sérstaklega þá gagnfræðadeildum eins og mín kynslóð myndi segja, ég veit ekki alveg hvað er sagt í dag, allavega gagganum, að þá er þar skrekkur og það er frábært. Reykjavíkurborg á skrekk og Reykjavíkurborg á líka músíktilraunir. Þetta er frábært. En hér er samningur upp á samning við RÚV, það sem er verið að bæði tryggja það að skrekkur verði sýndur á hverju ári, sem er frábært. En hér eru líka verið að fara í alls kyns verkefni sem að ég get ekki séð að borgin eigi að borga RÚV eitthvað sérstaklega fyrir. Þarna eru bara fínustu verkefni sem snúa að því að börn geti lært eitthvað í dagskrárgerð, þau fái aðgang og fræðslu að ýmsu sem skemmtilegu sem snýr að fjölmiðla heiminum og það er bara frábært. En við eigum ekkert að borga neitt sérstaklega fyrir það. Þetta eru bara mjög stór og mikill samningur sem að ég finnst bara óþarlega mikið ílagt hérna og ég verð að segja og við rættum þetta, við höfum rætt þetta áður og það hafa komið rök eins og já en þarna fá börnin að læra að gera dagskrárgerð, taka viðtöl og það er einhver nostalgí í kringu þetta frábært. Við erum líka hérna með heilbrigðisstétt, við erum með risastóra Landspítala. Eigum þá ekki líka að gera samning við Landspítalans þar sem að unga fólkið okkar fær að ganga vaktir og læra að vera læknar og hjúkrunarfræðingar og sjúkraliðar, matráðar eða hvað það er. Við erum með skóla. Eigum við þá ekki líka að gera það í menntaskólum? Hvernig ætlum við að byggja upp framtíðarkennara, framtíðarflugstjóra, framtíðarflugþjóna eða flugmenn og flugkonur? Ég meina, við getum endalaust haldið svona áfram. Ætlum við þá að gera samning við bankana? Við viljum tryggja það að það sé ákveðið fjármálalæsi. Þessi listi er endalaus. Og ég spyr, af hverju drögum við fjölmiðlana sérstaklega út þegar kemur að því að þjálfa unga fólkið okkar í þeim verkefnum sem atvinnulífið hefur upp á að bjóða. Og mér finnst þessi samningur vera alveg svona klassískt dæmi eitthvað svona feel-good stemmingu sem er við RÚV, sem er frábært, í skrekk og músíktilraunum. En það á bara að vera samningur þessi tvö verkefni. Það á ekki að vera samningur hitt og þetta og alls konar, út af því að þetta er allt saman svo frábært og skemmtilegt. RÚV er rekið fyrir almannafé, gott og vel, og ég hef verið mikill stuðningsmaður RÚV fyrir það að ég er stórnotandi RÚV líka. En ég er ekki sammála því að við setjum svona mikið pening í bara hitt og þetta, frábært og skemmtilegt, rosa mikið nice to have með leyfi forseta, ekkert need to have með leyfi forseta. Þannig að ég spyr mig, af hverju erum við að draga eitt fyrirtæki út fyrir annað? Af hverju ekki Landsvirkjun, fyrirtæki í eigu ríkisins, Landspítalans, fyrirtæki í eigu ríkisins, Rarik, Landsnet, við þurfum orku, loftslagsmál, þjálfum unga fólki að gætum sagt, gerum 20 milljónir króna samninga við öll þessi OHF fyrirtæki í eigu ríkisins. Nú, eða bara okkar eigin eigu, Orkuveituna, Veitur, ON, Faxaflóahafnir, Malbyggunastöðin, félagsbústaðir, 20 milljónir króna samningar bara hér og nú af því að við ætlum að þjálfa unga fólki okkur upp. Þið heyrið alveg fáránleikann í þessu. Það er ekkert öðruvísi við RÚV eða önnur fyrirtæki í opinberri eigu. Ef við viljum gera lokaða samninga einhverju ákveðin verkefni, frábært, ég styð það, þetta finnst mér bull. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og þá tekur næsti máls borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir.
Já, ágæti forseti, ég ætla að reyna að fylgja hérna eftir þessari frábæru ræðu borgarfulltrúa Viðreisnar fundagerð borgarráðs frá 22. janúar, sem sagt 18. lið, þessi samstarfs- og styrktar samningur við Unggrúv, hvaða steypa er þetta, sorry, en án gríns. Við erum ekki með, við getum ekki styrt Memplay almennilega eins og borgarfulltrúi Framsóknar hefur hérna ítrekað nefnt, Þú veist, við erum að skera niður framlög til Memplay sem er actually að reyna að fylla í gatið þar sem að verið að klúðra málunum hérna í borginni, hvað var að leikskólaþjónustu og svoleiðis, en við erum með hérna 18 milljónir fyrir RÚV sem er ríkisrekin stofnun. Þú veist, það er fólk að koma til mín sem er að vinna hérna í úrræðum á velferðarsviði, þú veist, hérna verða virknismiðjunar og þetta, það fær ekki eins og peninga til þess að innrétta vinnustæðin sinn almennilega, en við erum með 18 milljónir í RÚV. Þú veist, fyrir utan það hversu fáránlegt það er að borgin sé hérna allt í einu að rífa hérna upp ykkur 18 milljónir sem er ekki til í mun nauðsynlegri verkefni sem er hluti af grunnþjónustu borgarinnar til þess að styrkja ríkisstofnun. RÚV er ríkisstofnun sem að við erum alltaf með 18 milljónir til í það, fyrir utan hversu fáránlegt það er það líka bara hinn hliðin á sig er bara þá er þetta bara hálf grunnsamlegt, Þú veist, þetta sendir bara þau skilaboð til íbúa og til starfsmanna okkar sem að þurfa að kaupa húsgögn og vinnustæðina sína á Facebook Marketplace, að bara þetta fólk skipti engu máli en það sé allt í lagi að setja 18 milljónir í að styrkja ríkisstofnun. Þú veist, mér finnst það vera fyrir utan það hvað frjálslyndis og frjálshylgju koni mér blöskrar við þetta allt saman, að þá er ég líka bara hneyksluð fyrir hönd íbúa. Já, fyrir utan það eitt að þetta er bara nákvæmlega eins og ég segi, mjög erfitt að fylgja hennar ræðu borgarfulltrúa Viðreisnar sem kom bara inn á þetta. Þetta er bara hlutverk Ríkisútvarpsins er að sinna þessu, en allt í einu eigum við núna að fara að borga fyrir það. Veist, þetta er bara hvaða vinadíli verið að gera hérna. Þetta er alveg fáránlegt. Já, ég veit það ekki, mér finnst það bara, ég er eiginlega, við förum í gegnum þessa styrktapotti og maður er að tala við leikskólakennara, maður er að tala við leikskólastjóra, þegar maður tala leikskólamálin áðan, maður er að tala við alls konar fólk sem er að sinna grunnþjónustun okkar og það er að skera við nögl svoleiðis, við erum maður er að rífast fyrir því að þessi sópa götunar oftar, það er bara hluti að þrætuefnunum hérna inni en það er ekkert að splæsa í meiri götusópun en það er að splæsa í 18 milljónir til RÚV í ríkisstofnunina. Þannig að ég ætla bara að segja eitt, þú veist, mér finnst þetta mál hér sýna svo ógeðslega vel, mér finnst það fletta ofan af vinnubröðunum hérna og forgangsröðuninni og hvað þetta er allt mikið bara, plat, þetta er bara svo mikið sýning. Allavega, mér finnst það já, ég er bara hneyksluð og mér finnst það fráleitt og ég trú ekki að þetta sé eitthvað sem fólk sé bara að verja hérna. Takk fyrir. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Friðjón R. Friðjónsson borgarfulltrúi. Forseti, ég er hérna til þess að ræða fundagerð borgarráðs frá 29. janúar, annar liður, sem er breyting á deiliskipulagi vegna skólaþorps. Það vakti athygli mína þegar ég sá þessa deiliskipulagstillögu og að hún er í andstöðu við byggingarreglugerð hvað varðar bílastæði fyrir hreyfihamlaða. Ég vakti athygli aðgengisfulltrúa á þessum skafanga en það var morguninn sem að borgarráð tók þessa tillögu fyrir og samþykkti.
Það er gert ráð fyrir einu sleppistæði fyrir fatlaða eða fyrir hreyfihamlaða. En það er ekki gert ráð fyrir neinum stæðum fyrir þá sem að búa við skerta hreyfigetu við skólaþorpið. Ekki fyrir foreldra, ekki fyrir starfsmenn og það er í blatant andstöðu og skýrt brot á reglugerð sem að snýra þessum hlutum. Og það er eiginlega algjör furða að við skulum láta svona frá okkur. Það er algjör furða að þetta fari í gegn umhverfis- og skipulagsráð, í gegnum borgarráð og núna í gegnum borgarstjórn. Það er skýrt að miða við starfsmannafjölda, miða við gestafjölda, miða við þær þarfir sem að mögulega eru á svæðinu, þá eigi að vera stæði fyrir hreyfihamlaða. Og það er ekki hægt að koma þeim fyrir í þeim mikla halla sem að er þarna við skólaþorpið. Og það er ekki heldur hægt að koma þeim fyrir þar sem að KSÍ og Laugardalsvöllur er með stæði fyrir hreyfihamlaða vegna þess að það er langt umfram þá fjarlægð og langt umfram þann halla sem að þarf að vera upp frá þeim bílastæðum upp að skólaþorpinu. Það er 5 metra hæðarmismunur á bílastæðunum og það sem að gengið er inn í skólan. Og þetta er til vansa fyrir okkur þessi vinnubrögð. Þess vegna ætla ég allavega að kjósa gegn þessu og ég vona að fleiri geri það vegna þess að við höfum að vinna hlutina betur heldur en þarna er gert. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi. Forseti og geta borgarstjórn, ég kem hérna undir fundargerð borgarráðs frá 20. og janúar, það er 27. liður og 27. liður. Það snýr að annars vegar viðauka fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2025 þar sem ég vil vekja athygli á því að hér í borgarstjórn á síðasta fundi var samþykkt mikil áætlun að verja tæpum 2,5 milljarði í félagsbústaði. Tillaga sem var sett fram án kynningar í borgarráði og birtist hér bara fyrir borgarstjórn sem er afar gagnrýnivert. Þessari tillögu fylgdi ekki umsögn frá fjármála- og áhættustýringarsviði, engin greining sem að liggur fyrir þessari ákvörðun og borgarstjórn neitt til þess að samþykkja hana eða taka afstöðu til hennar og án allra gagna. Og þetta er sérstaklega alvarlegt vegna þess að áður á fundi borgarráðs hafði verið kynnt skýrsla fjárhagslega sjálfbærni félagsbústaða. Þeirri skýrslu hefur verið stungið undir stól, bundin trúnaði og er í einhverju furðulegu umsagnaferli hjá þeim sjálfum sem skrifuðu skýrsluna í félagsbústöðum og fjármála- og áhættustýringarsviði. Þetta er einhvers konar fullkomið hringavitleysa og þessu fylgdi ákvörðun að taka 300 milljónir í viðauka sem er þá í lið hér 27 þar sem fjármunir eru sóttir úr leikskólamálum og viðhaldi gagna í Gatnasegi í Vogahverfinu, 100 milljónir þar og svo Jörfi og Vörðuskóli, grunnskóli þar
staðinn fyrir að færa þá frekar innan málaflokksins í önnur verkefni. Og í mér finnst þetta eiginlega alveg óboðleg stjórnsýsla. Það að koma hingað inn í borgarstjórn með tillögur milljarða útgjöld í rekstur félagsbústaða sem að við öll vitum að stendur ekki nægilega vel, sinnir gríðarlega mikilvægu verkefni og það er engar kynningar á þessu máli, ekkert áhættumat, engin umsögn fyrir fjármála- og áhættustýringarsviði og ákvörðunin tekin bara einfaldlega í einhverju óðagoti í miðju prófkjöri til þess að höfða til kjósenda væntanlega Samfylkingarinnar. Þetta er eins ábyrgðarlaust og það getur orðið. Og fyrsti áfanginn, 300 milljónir sóttar í leik- og grunnskólamál og yfirborðsframkvæmdir í Vogahverfinu sem beðið er eftir. Ég vildi bara vekja athygli á þessu. Ég vona að við fáum í borgarráði umsögn, einhverja greiningu, eitthvað mat á því hvort að þessi ákvörðun sem að þessi meirihluti samþykkti á síðasta borgarstjórnarfundi sé ekki bara algjörlega til skammar og að því ég tel að svo sé. Þetta ógnar fjárhagslegri sjálfbærni félagsbústaða og við þurfum að sýna borgarbúum meiri virðingu með það hvernig við förum með skattfé þeirra heldur en að gera þetta með þessum hætti. Ég vona að þetta mál verði kynnt í borgarráði sem fyrst. Ég óska eftir því að þetta verði sett á dagskrá og við fáum að faglega umfjöllun þessi ákvarðanatöku af því að þetta gengur ekki. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið máli sinni. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að fá að koma upp í andsværi. Fyrst er það borgarfulltrúin Alexandra Briem. Forseti, mér er það ljúft og skylt að tilkynna borgarfulltrúanum Einari Þorsteinssyni að eins og ætti að vera ljóst í útsendri dagskrá borgarráðs þá verður trúnaði af skýrslunum félagsbústaði aflétt á fundinum núna á fimmtudaginn og lögð fram umsögn frá lögfræðileg rýni frá borgarlögmanni eða mögulega hefur það verið útseld vinna, ég er ekki alveg með það á hreinu, en það allan kemur lögfræðileg rýning og við afléttum trúnaði, við höfum ákveðið að við þurfum ekki að bíða eftir umsögn félagsbústaða en það er útlit fyrir að það geti verið, það kemur ekki nógu fljótt fyrir okkar þarfir þannig að við ætlum bara að aflétta trúnaðinu núna á fimmtudaginn. Að því sögðu þá ber ég það nú bara til föðurhúsuna að þetta sé vont fyrir sjálfbærni félagsbústaða. Þetta snýst einmitt það að félagsbústaðir geti komið sér upp eignum á kjörum sem að skili þeim jákvæðu sjóðstreymi og mér finnst það mjög mikilvægt. Borgarfulltrúin Alexandra Briem hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, í dagskrá borgarráðs þar er ekki það sem ég er að biðja um. Jú, það er málefni þessum furðulega trúnaði á skýrslunni verður aflétt. Það er lögð fram umsögn borgarlögmanns lagalega rýni á skýrslu starfshópsins, en það er ekki það sem ég er að biðja um hér. Ég vil fá umsögn og greiningu á því hvort að svo aðgerð sem að þið riðust í hér á síðasta borgarstjórnarfundi styðjist við einhverja skynsemi. Það er það sem að þarf að rýna. Það er augljóst mál að meirihlutin ætlar ekki að gera neitt með þessa skýrslu starfshópsins félagsbústaða því að það er vönduð skýrsla sem byggir á sviðsmyndum og greiningum en það á ekki að gera neitt með það, heldur var henni stungið undir stól þannig að þið hefðu svigrúm til þess að sólunda 2,5 milljarði með fullkomlega ábyrgðarlausum hætti. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið við að svara andsvari. Þá tekur næst til máls í Já, Óskar, þú eftir að borgarfulltrúin verður að ákveða sig hvort hann ætlar fyrirgefðu Alexandra Briem, borgarfulltrúi það verður að vera skýrt hvort þú ert að biðja um að fá að koma upp í andsvari öðru sinni eða ekki. Jú, ég kem í andsvari öðru sinni. Gjör svo vel. Forseti, ég bara bið borgarfulltrúanum að gæta orða sinna og vanda málflutning. Það er
alveg ljóst hvernig á að fjárfesta þessu fé. Það er til þess að bæta rekstrargrundvöll og sjálfbærni félagsbústaða til framtíðar. Við fórum vel yfir það hérna þegar þetta var rætt. Ég kann ekki að meta svona málflutning eða í rauninni að svona sé vegið að bara minni persónu og fleira hérna. Þetta er mér finnst það fyrir neðan allar hellur og bara biðum það að við reynum að gæta smá kurteisi hérna í þessum sal. Borgarfulltrúi Alexandra Briem hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti, borgarfulltrúin ætti ekki að taka þetta nærri sér. Þessi gagnrýni á við allan meirihlutann sem ber ábyrgð á þessum farsa sem er að eiga sér stað hérna í borgarstjórn. Ég man ekki til þess að ein einasta ákvörðun hafi verið tekin á þessum skala upp á 2,5 milljarð tæpan án þess að það liggi fyrir umsögn eða áhættugreining á þeirri ráðstöfun. Ég hef bara aldrei séð það áður hér í borgarstjórn að svona ákvörðun sé tekin. Hvar greiningin á því hvort að þetta sé skynsamlegt eða ekki? Þið hafið ekkert í höndunum það hvort að þetta sé góð ráðstöfun eða hvort að hún sé slæm. En hún er tekin hér í óðagoti í miðju prófkjöri og það er fullkomlega til skammar fyrir meirihlutann. Og þessi greining sem ég hef óskað eftir, hún er ekki á dagskrá borgarráðs, en ég óska eftir henni. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já, forseti og borgarstjórn, ég er að leiðrétta þann misskilning sem kom fram hjá borgarfulltrúanum Einari Þorsteinsinni vegna tilfærslu á fjármagni í fjárfestingaráætlun sem fjallað í 27. og 27. lið í fundargerð borgarráðs sem til umfjöllunar og hér að ræða tilfærslu á fjármagni í fjárfestingaráætlun vegna ársins 2025 vegna þess hvernig framvinda framkvæmda var á árinu. Það að ræða fjármagn sem ekki var nýtt á tímabilinu í þau verkefni sem það átti að nýtast í, en þessi tilfærsla hún kemur ekki til með að hægja á mikilvægum verkefnum á sviði skólamála á árinu 2026. Fjárframlagið til félagsbústaða vegna ársins 2025 er ekki að bitna á öðrum verkefnum. Eins og borgarfulltrúar vita þá stundum fara verkefni hægar af stað en gert var ráð fyrir að standast ekki tímalínu og þá er ekki hægt að fara í ákveðna fjárfestingar og borgarfulltrúar þekkja það vel að verkefni frestast eða ná ekki fram að ganga innan fyrri tímamarka sem voru gefnir upp þegar farið var að stað með fjárfestingu og þá er gerð breyting á fjárfestingaáætlun líkt og borgarfulltrúanum Einari Þorsteinssyni ætti að vera fullkunnugt um. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Forseti, það hentugt fyrir Sönnu Magdalenu Mörtudóttur að nefna bara verkefni sem hafa farið hægar af stað. Það eru fjölmörg verkefni sem hafa kostað meira og þessa fjármuni hefði verið hægt að færa innan málaflokksins, til dæmis í Brákarborg sem að fara ævintýralega fram úr áætlun. Og hvaðan eiga þeir peningar að koma? Af hverju verið að taka þessa fjármuni úr þeim lið sem eyrnamerktur leik- og grunnskólamálum? Þessir peningar ekki bara ónýttir, þeir eiga að nýtast í þennan málaflokk, en þeir eru að ákveða það að taka þá úr þessum málaflokki og setja þá með þessum óábyrga hætti og óútfærða án allra greininga í hendurnar á borgarstjóra sem á að fara að kaupa eignir umfram og framhjá öðrum borgarbúum, yfirbjóða markaðinn. Fullkomlega ábyrgðarlaust. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, eins og ég kom inn á áðan, þá bitnar þetta ekki á öðrum verkefnum og það ekki verið að færa fjármagn í hendur borgarstjóra líkt og borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson sagði hérna áðan. Það ábyrgt að byggja fyrir fólk sem í neyð, það ábyrgt að stytta biðlistum, það ábyrgt að mæta fólki sem hefur verið að biðlista næstu 3 ár eftir húsnæði, það ábyrgt að við séum að sinna hérna starf okkar með því að byggja fyrir fólk sem í húsnæðisþörf og gjörsamlega bugast. Ef það ekki ábyrgt þá veit ég ekki hvað. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, það sem ég að benda á og ég tek alveg undir með borgarfulltrúin Sönnu Magdalenu Mörtudóttur, það ábyrgt að kaupa íbúðir og byggja undir þá sem ekki geta komið yfir sig þaki sjálfur.
Það er hlutverk okkar. En það er ekki sama hvernig hlutinir eru gerðir og hvernig meirihlutin hefur staðið að málefnum félagsbústaða núna á síðasta borgarstjórnarfundi er gjörsamlega til skammar. Það er óábyrgt hvernig staðið var að þessu máli. Það liggja engar greiningar eða mat eða umsögn fjármála- og áhættustýringarsviðs liggur ekki fyrir. Ég hef óskað eftir því, en það er ekki hér á dagskrá borgarráðs á næsta fundi og ég hef bara veit ekki til þess að borgarstjórn hafi tekið ákvörðun á þessum skala nokkru sinni án þess að það liggi fyrir mat áhættustýringarinnar eða fjármálasviðsins á því hvort það sé rétt að setja 2,5 milljarð inn í fyrirtæki borgarinnar. Munið þið eftir slíku tilviki? Ég held ekki. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson hefur lokið við að svara andsvari, þá telst andsvörum lokið. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Þetta borgarstjórn, ég kem fyrst upp í fundargerð borgarráðs frá 22. janúar síðastliðinn í lið númer 27 sem varðar viðauka við fjárhagsáætlun og ætla að byrja því að taka undir með borgarfulltrúanum Einari Þorsteinsinni í öllu því sem hann sagði og vil líka nota tækifæri og svara borgarfulltrúanum Sannu Magdalenu Mörtudóttur. Það er vissulega ábyrgt að setja fjármuninn í félagsbústaði til þess að tryggja sjálfbærni þessi reksturs, en það er ekki ábyrgt að gera með þessum hætti. Nú var það þannig að það var samþykkt fjárhagsáætlun fyrir þetta ár í desember 2025 og fjárfestingaráætlun. Ef að meirihlutinn ætlaði að ráðast í þessar aðgerðir, þá hefði hann getað komið með þessar tillögur þar, vel útfærðar og flutt til fjármagn þegar það átti sér stað. En mánuði seinna komaður með þessa tillögu og ætla að skera niður það sem var áætlað í viðhaldi á skóla og leikskólum. Og ég veit ekki alveg hvað skilaboð það eru til skólasamfélagsins, til barna og barnafjölskyldna í borginni að taka 100 milljónir úr Vörðuskóla, 100 milljónir úr Jörfa Garðaborg og 100 milljónir úr Vogabyggð. Er það pólitísku skilaboðin að þetta fjármagn eigi ekki nýtast í enduruppbyggingu leikskóla og grunnskóla, eigi ekki notast við það mikilvæga starf sem er unnið þar á hverjum degi og hefði nýst vel inn á skóla- og frístundasviði, þar sem við vissumlega þurfum að halda áfram að byggja upp leik- og grunnskóla og ráðast í endurbætur og þar sem við þurfum að styðja við starf eins og Memplay sem ég ætla reyndar að koma inn á eftir. Þannig að ég gagnrýni harðlega þessi vinnubrögð og vil með leyfi forseta vísa í ræðu mína frá síðasta fundi borgarstjórnar þar sem þetta var til umræðu, tilhögun hefst. En með þessu máli fylgja engin gögn, engar greiningar. Við eigum sem sagt að taka ákvörðun hér í dag að verja 100 milljónum í félagsbústaði án þess að fá greiningar með tillögunni, tilvitnun lýkur. Þetta var raunveruleg staða og núna fengum við inn gögn í borgarráði hvaðan þessi fjármagni ættu að sækja og þá að sækja þá til grunnskóla og leikskóla og viðhaldi. Ég meina, er þetta í alvörunni það sem þið eru að leggja til? Ég held að það hefði farið betur á því að fresta þessar tillögu eins og við Framsókn lögum til og fá inn greiningar hingað inn áður en við tókum svona stóra afstöðu. En þá ætla ég að fara í fund borgarráðs frá 29. janúar, 12. lið sem varðar styrki velferðarráðs og koma inn að styrki til Memplay sem er opinn leikskóli sem er gefið góða raun í samfélagshúsum borgarinnar þar sem við hefum styrt opnun þeirra á 3 stöðum í borginni, Aflagranda, Gerðubergi og í Bólstaðarhlíð. Og Memplay sótt styrkja borginni á vormánuðum síðasta árs og ég óskaði eftir því ásamt fulltrúum Sjálfstæðisflokksins að fá þessu umsókn inn í velferðarráð á vormánuðum. Ekki var við því og hún er að dagskrá á næsta fundi velferðarráðs á morgun, sem sagt það bil ári seinna, sem er náttúrulega ámælisvert út af fyrir sig. En styrkjahópurinn ákveður að styrkja 10 milljónir vegna þess að rammi velferðarsviðs er ekki meir en það og gott og vel. En þarna hefði verið tækifæri til þess að vísa þessar tillögu áfram til borgarráðs fyrir síðustu fjárhagsáætlun af því að tillagan umsóknin kom vissulega inn síðast og ef að forgangsatriði okkar í borgarstjórn er að raunverulega styðja við foreldra og börn og barnafjölskyldur, brúa bilið á milli fæðingarorlofs og leikskóla, þá hljótum við vilja fjárfesta í svona verkefnum.
þar sem að börn og fjölskyldur getur komið saman, tengst á milli, rofið félagslega einangrun í fæðingarorlofi, stuðlað inngildingu fólks af erlendum uppruna. En nei, núna það komið á hreint að það verður loka starfsstöðvar í Bólstaðarhlíð. Þannig að þetta felur í sig þjónustuskerðingu við velferðarþjónustu í borginni. Og hvað skilaboð það aftur? Þannig að það á að skera niður í viðhaldi á leik- og grunnskólum, það á að skera niður í opna leikskólanum, en það á að setja, ég veit ekki hvað marga milljónir í Selalaug í Húsdýragarðinn. Hvar forgangsröðin hjá borginni? Ég velti því fyrir mér. Ég held að þetta sé allavega ekki góð skilaboð út í samfélagi okkar. Þetta ekki rekstur á borginni sem ég vil sjá. Þetta ekki forgangsröðin sem ég vil kvitta upp á og þess vegna lagðist ég gegn þessu. Og þessum styrt og ég hefði viljað að þetta hefði komið miklu fyrr inn þannig að við hefðum getað klárað þetta fyrir síðustu fjárhagsáætlun en það var greinilega ekki vilji hjá því, hjá meirihlutanum. Þannig ég hvet meirihlutann til þess að taka þetta aftur inn með Memplay og styrkja þau þannig að við getum stækkað starf og eflt þetta starf í Mallaborg. Borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að fá að koma upp í andsvari. Helga Þórðardóttir. Forseti, mig langar að benda borgarfulltrúi Magneu Gná Jóhannsdóttur á það að það var ekki neitt tekið af neinu viðhaldsverkefnum á skóla- og frístundasviði. Ástæðan að það var ekki búið að taka ákvörðun hvað átti að gera til dæmis við Vörðuskóla. Það var tekin svo ákvörðun að það þyrfti að nýta Vörðuskóla til annar hluta en áður hafði verið ákveðið og þess vegna voru framkvæmdir ekki byrjaðar og ég vil bara ítreka orð borgarfulltrúa Sönnu Magdalenu Mörtudóttur hennar skýringar eru sannar og þetta eru þær skýringar sem við fengum og það var ekkert, við vorum svo sannarlega ekkert að gera eitthvað óvenjulegt hér í borgarstjórn með því að veita peningum til félagsbústaða. Borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, það er alveg rétt að það var ekki tekin inn óeðlileg ákvörðun að setja fjármagn í félagsbústaði til þess að auka sjálfbærni rekstursins. En aðferðafræðin við að gera það var óábyrg. Því fylgdi engin gögn, engin greiningar, þrátt fyrir að við óskum eftir því fresta þannig myndum fá þessi gögnin. Til að mynda hvar þetta fjármagn átti að vera sótt. Nú var gerð fjárhagsáætlun mánuði fyrr og þetta kom ekki þar inn sem hefði verið eðlilegra. Nú hafa fulltrúar allra flokka í dynni kallað eftir því að við myndum vanda vinnubrögðin, við séum með gagnadrifina ákvörðunartöku, en þetta var það ekki. Og það að færa fjármagn úr þessu samt að taka fjármagn úr viðhaldi leik- og grunnskólum yfir í annan málaflokk. Nýtist þetta fjármagn ekki við viðhald á leik- og grunnskólum? Nú erum við með skóla sem eru miklaður um alla borg, við erum með Brákarborg sem bara þvílíkt klúður eins og borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson kom inn á áðan. Hefði þetta fjármagn ekki nýst þar inni? Nú spyr ég formann skóla- og frístundaráðs. Borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir. Forseti, já, gott að þetta komi fram hjá borgarfulltrúa Magneu Gná Jóhannsdóttur. Það alveg nægt fjármagn í viðhald, eins mikið viðhald og við náum að anna. Við neytum engu fjármagni í viðhald til leik- og grunnskóla. Bara það svo það sé alveg á hreinu. Borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, það gott að heyra að það sé nægt fjármagn. Ég bara hlakka til að fylgjast með því að það sé tryggt að það sé ráðast í alla endurbætur sem þarf á í leik- og grunnskólum. Nú langar mig að spyrja borgarfulltrúann sem jafnframt formaður skóla- og frístundaráðs hvort að henni þykir það ekki vera tilbúin til þess að taka aftur styrktarumsókn Memplay til reksturs opin leikskóla
inn í borgarráð eða inn í skólafrístundaráð til þess að reyna að tryggja fjármögnun þessara starfsemi sem hefur gefið góða raun í borginni og þarna mæta 70 börn í hverju opnun og mikil þörf á því að vera með opinn leikskóla. Ég veit að borgarfulltrúinn þekkir þessa starfsemi mjög vel. Þannig að mig langar að spyrja borgarfulltrúann hvort henni þykist ekki tilefni til að taka þetta upp í borgarráði og veita fjármögnun til þessa starfsemi. Borgarfulltrúi Magnea Gná Jónsdóttir hefur lokið við að svara andsvari en þar sem þetta er annað svar hennar þá er ekki heppilegt að vera að koma með spurningar til borgarfulltrúa vegna þess að borgarfulltrúinn Helga Þórðardóttir hefur ekki tök á því samkvæmt fundareglum borgarstjórnar að bregðast við og svara öðru sem að setja sig á mælendaskrá. En þá telst þessum andsvörum lokið og næstur tekur til máls, hann fellur frá orðinu, Kjartan Magnússon, þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Magneu Dóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem hingað upp undir fundargerðum borgarráðs lið, haldið ykkur fast, lið 1 og 2 undir fundargerðum borgarráðs frá 22. janúar. Og þar langar mig að halda því til haga að því að það var nú ekki alveg korrétt það sem kom fram í máli Friðjónssonar borgarfulltrúa að þarna væri ekki hugað að bílastæðum fyrir hreyfihamlaða eða sleppistæðum í nægilegu magni. Og þá langar mig að benda borgarfulltrúnum á að við erum auðvitað að samþykkja deiliskipulagsbreytingu sem að einmitt breytir upprunalega deiliskipulaginu í takt við samgöngumat sem var framkvæmt. Og það sem meira er að það á eftir að ljúka útfærslum við hvernig þessu er háttað þarna og við skólaþorpið. Og í þeirri útfærslu, og þá langar mig líka að nefna það að nú erum við ekki að fara að tala Reykjaveg vegna þess að það er síðan í undirbúningi núna, hvernig við ætlum að tryggja öryggismál gangandi og hjólandi og auðvitað þeirra sem að keyra Reykjaveginn og öryggi barna til og frá skóla Reykjaveginn og það er bara önnur deiliskipulagsgerð. Það er í undirbúningi núna. Og það helst auðvitað í hendur þá við skólaþorpið og kemur til okkar í ráðinu á síðari stigum og þegar það er tilbúið. Hérna er hins vegar það sem að liggur til grundvallar er auðvitað líka kröfur sem eru gerðar til meðal annars bílastæðir hreyfihamlaða og auðvitað ber borgin að uppfylla þær. Og það er bara, ég segir í byggingareglugerð hvernig haga skuli málum í tengslu við það. Þannig að ég get ekki séð að hér hafi verið sleifarlag við gerð þessa deiliskipulags þar sem að tekið einmitt tillit til samgöngumatsins sem að fór fram og var unnið af VFSB verkfræðistofu og sem að einmitt fjallar það að sleppistæðin eru vel útfærð en auðvitað þurfi að huga ýmsum þáttum varðandi merkingar og hvernig þú beinir umferðinni og allt þetta er eftir og það bara helst í hendur við það deiliskipulag sem að við erum að samþykkja hérna í dag með þá mótatkvæði Sjálfstæðisflokksins þar sem allir eru sjálfskipaðir verkfræðingar sem að vita allt best. En við höfum legið yfir þessu í ráðunni, í umhverfis- og skipulagsráði
og við samþyktum þetta vegna þess að þetta er bara afar vel unnið þar sem að tekið tillit til athugasemda og þær færa þær inn í það deiliskipulag sem að nú liggur hér til samþykktar. Þannig að ég get ekki séð að skoðanir Friðjóns R. Friðjónssonar borgarfulltrúa standist skoðun og ég mæli með því að lúslesa samgöngumatið. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvari, Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, það má benda núverandi formanni umhverfis- og skipulagsráðs á að það eru ákveðin ákvæði í reglugerð það hversu mörg bílastæði fyrir hreyfihamlaða eiga að fylgja vinnustöðum sem að eru af ákveðinni stærð. Á þeim teikningum sem að liggja til grundvallar þessu deiliskipulagi koma ekki fram nein bílastæði fyrir þá sem eru með skerta hreyfigetu annað en eitt sleppistæði. Það er ekki gert ráð fyrir bílastæði fyrir starfsfólk eða eða foreldra sem eru á leiðinni í foreldraviðtöl eða aðra sem eiga erindi inn í skólaþorpið. Það eru bílastæði sem eru hluti af KSÍ bílastæðunum fyrir hreyfihamlaða en þau eru langt fyrir neðan þar sem að skólaþorpið er. Þannig að ég fór líka í gegnum samgöngumatið og þessi skjöl sem liggja til grundvallar þessu skipulagi og þetta vantar. Borgarfulltrúin Friðjón R. Friðjónsson hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Já, ágæti forseti, eins og stendur hér í samgöngumatinu með leyfi forseta, samkvæmt samgöngumati bílastæða þörf starfsfólks fyrir nýtt skólaþorp við Reykjaveg vel uppfyllt með samnýtingu bílastæða við Laugardalsvöll, hins vegar þyrfti að framleggja sleppistæðavasa til hann rúmi 1-2 stæði viðbót svo að reiknuðu viðmið sé náð þar. Ef nota á sleppistæðin fyrir vöru afhendingar og sorphirðu þarf að gæta þess að það sé ekki gert milli 8 og 9 eða á þeim tíma sem foreldrar eru almennt að aka börnum sínum til eða fara á skóla. Og tilvitnun lýkur. Það eru þetta þannig að þegar skólinn er starfræktur þá nú oftast ekki stórir viðburðir þar sem að stæðin öll fyllast. Þannig að það eru margir möguleikar til þess að samnýta öll þessi stæði og allt þetta bílastæðaflæmið þarna þegar skólinn er starfræktur á milli klukkan 8 til 16. Þannig að það er alveg hægt að leysa það. Samgöngumatið og ef að Friðjón fer aftur í hans þá kem ég bara á svarunum og held áfram. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, þetta snýst ekki að geta samnýtt bílastæði með KSÍ. Þessi bílastæði sem eru inn á svæðinu fyrir skólaþorpið eru í þannig halla að það er ekki hægt að nýta þau fyrir þá sem eru með skerta hreyfigetu. Það er ekki hægt að láta fólk sem er með göngugrind eða hjólastól fara í þannig halla. Borgarfulltrúinn hlýtur að gera sér grein fyrir því að það gengur ekki upp. Eðlisfræðin er bara þannig. Borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson hefur lokið við að veita andsvar. Óskar borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir eftir að svara. Gjörðu svo vel. Forseti, við þurfum líka að átta okkur á því að það eru auðvitað ekkert allir sem svo við höldum áfram með bílastæði starfsfólks. Við skulum átta okkur á því að sumir koma gangandi, sumir koma hjólandi, aðrir koma með almenningsvögnum, strætó eða því líkt. Þannig að ég tel ekki að þetta verði mikið vandamál fyrir þá sem að sannarlega koma á bílafinnastæði. Það auðvitað búið að bæta við eins og borgarfulltrúinn getur séð á uppdráttum að þarna verður þó nokkuð bílastæði fyrir hreyfihamlaða
og samkvæmt byggingarreglugerð þá auðvitað eiga þau að vera með ákveðnum hætti og þetta samgöngumat liggur því til grundvallar að það verði þá útfært með þeim hætti, upphitaðir stígar og greiðar gönguleiðir og fram eftir götum. Ég ætla nú ekki að lesa upp alla byggingarreglugerðina, en þetta verður tryggt og samgöngumatið liggur því til grundvallar. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið. Næst tekur til máls borgarfulltrúin Guðný Maja Rýpa. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég kem hér undir fundargerð borgarráðs 29. janúar undir lið 12 sem fjallar styrkveitingar velferðarráðs. Starfsemi Memplay er mikilvæg eins og borgarfulltrúi Magnea Gná nefnir sinni ræðu og við erum öll hjartanlega sammála því hérna inni held ég. En Memplay býður foreldrum og ungum börnum, fjölskyldum en aðstöðu þar sem hægt er að mæta hvenær sem er á opnunartíma. Eiga að gæðastundir saman og byggja upp tengsl við aðrar fjölskyldur. Þetta er vettvangur þar sem börn hittna jafnaldra, efla félags- og málþroska og þar sem foreldrar fá fræðslu og stuðning. Reykjavíkurborg hefur stutt Memplay frá árinu 2023 með 3 ára þjónustusamning, auk þess að leggja til gjaldfrjáls afnot af húsnæði í borgareigu, í Gerðubergi, Aflagranda og Bólstaðarhlíð. Starfið er jafnframt gjaldfrjálst fyrir þær fjölskyldur sem sækja þjónustuna. Þegar við ræðum styrkveitingar verðum við jafnframt að horfa til þess ramma sem við vinnum innan. Fjárhagslegt svigrúm velferðarsviðs er takmarkað og fjölmörg verkefni sem sótt var styrki í ár. Ekki búa öll svið borgarinnar við skilyrði til að geta veitt styrki eða sótt fjármagn í sérstaka styrktarsjóði. Þrátt fyrir það var ákveðið að tryggja áframhaldandi stuðning við Memplay með 3 ára þjónustusamning upp að 10 milljónir króna á ári, sem endurspeglar bæði mikilvægi starfseminnar og það ábyrgð sem felst í því að ráðstafa fjármunum borgarbúa með skynsömum hætti. Við skiljum einnig vel þau vonbrigði sem Memplay lýsir vegna fjárframlaga sem nú er lægra en áður. Við gerum okkur grein fyrir því að þörfin hefur farið vaxandi, að aðsókn er mikil og breyting og styrktar upp á milli ára getur haft áhrif á starfsemina. Á sama tíma verðum við að horfa til heildarinnar. Það eru mörg verkefni sem keppum takmarka fjármagn og mikilvægt er að taka til skoðunar styrktar umsóknir gagnvart öðrum viðkvæmum hópum sem einnig reiða sig á þjónustu borgarinnar. Já, takk fyrir. Borgarfulltrúi Guðný Maja Rýpa hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvari, Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúnum fyrir sína ræðu og það er allt rétt sem kom þar fram að styrktarpottur velferðarráðs býður ekki upp á meira svigrúm en þetta og ég sagði það svona í ræðu minni áðan. En það sem hefði átt að gera, það sem ég hefði viljað gera eins og ég sagði á fundi velferðarráðs og ég má vitna í mín orð, er að við hefðum átt að fara með að fá þetta fyrr inn og geta þá vísað þessu kannski til borgarráðs. Við hefðum þá getað tekið þetta fyrir fjárhagsáætlun á síðasta ári af því umsóknin kom vissulega inn á vormánuðum í fyrra. Þannig hefðum við getað tryggt það að Memplay hefði allavega í það minnsta fengið sama styrk og þau fengið síðustu ár til þess að halda úti þeirri starfsemi sem nú er þegar til staðar, en auðvitað hefði verið ákjósanlegast að við hefðum getað styrkta með auknum hætti til þess að tryggja aukna starfsemi á fleiri stöðum í borginni, af því að það hlýtur að vera markmiðið okkar að auka þjónustu við barnafjölskyldur sem að bíða lengi eftir leikskólaplássi og fjölskyldur sem að þurfa að upplifa fáliðunardaga vegna lokunar í leikskóla. Borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúin Guðný Maja Rýpa. Ég tek heilshugar undir orð Magneu Gná Jóhannsdóttir borgarfulltrúa að það hefur verið vissulega gott að geta fullstyrkt Memplay algjörlega, en ég spyr þá ef hún tekið þetta inn á vormánuðum, hvaðan áttum að fá fjármagn til að fullstyrkja það, hverju eigum við að hætta? Þú veist, þetta er allt ótrúlega mikilvægt sem kemur inn á velferðarsvið og við verðum einhvern veginn að hafa góða yfirsýn í hvernig við forgangsröðum fjármunum sem við fáum inn á sviði. Þetta er ótrúlega mikilvægt, en við sögðum líka nei við mörg önnur mjög mikilvæg verkefni. Það er bara staðan og við erum að styrkja meira heldur en önnur sveitarfélög sem Memplay fer líka með þjónustunni í og það er líka önnur sveitarfélög sem Memplay er í sem væri gaman að vita hvort væri að styrkja Memplay líka. Að ég held við ættum öll að styrkja, öll sveitarfélögin ættu að gera það en ekki bara Reykjavíkurborg hæðst.
Borgarfulltrúi Guðný Maja Rýba hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, það kannski eðlilegt að Reykjavíkurborg styrki hæsta því að við erum langstærsta sveitarfélagið og við erum með miklu fleiri börn þar að leiðandi. En að því það var spurt að hvernig við hefum getað fjármagnað þetta, ef við hefum fengið þetta fyrir inn, þá hefðum við náttúrulega getað tekið þetta inn í vinnu við fjárhagsáætlun. Þá hefðum við getað aukið fjárramma velferðarsviðs. Það væri til dæmis hægt að taka út fjárfestingu í uppbyggingu á Selalaug. Það hefði verið hægt að hætta við ákveðnar framkvæmdir sem eru ekki þarfar nauðsynlega núna. Ég myndi frekar setja þetta ofar í forgang heldur en mjög margt annað sem við erum að ráðast í og er kannski, ef ég má sletta, nice to have, ekki need to have. Borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Guðný Maja Rýba. Ég þakka Magneu Gná Jóhannsdóttir fyrir andsvarið og mér langar til að spyrja því að ég veit ekki hvort við höfum þessar tölur. Höfum við eitthvað tölur um það að þessu fleiri reykvísk börn að sækja þjónustuna heldur en önnur börn í öðrum sveitarfélögum? Og það er alveg ýmisleg verkefni sem að þú borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir myndi vilja sleppa og forgangsraða, en svo eru líka önnur mál, já, eins og ég segi, það verður bara gaman að fá tölur um það að þau börn sem sækja þjónustunni í hvað sveitarfélögum væru og við erum öll með okkar hjartans mál sem myndi frekar vilja styrkja heldur en önnur mál. Borgarfulltrúi Guðný Maja Rýba hefur lokið máli sínu og þá tekur næst til máls Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi. Forseti, mig langar til þess að þakka borgarfulltrúanum Líf Magneuðdóttir að gefa mér tækifæri til þess að halda þessu samtali áfram þetta deiliskipulag sem að snýr að skólaþorpinu og vegna þess að þetta er verkefni sem að mér finnst við hafa það hefur eitthvað klikkað hérna og ég ætla ekki að ætla neinum neitt í þessu. Þarna hefur bara eitthvað gleymst. Þarna hefur eitthvað farið úrskeiðis því að það er ekkert erfitt að lesa samgöngumatið til þess að sjá það að stæði fyrir hreyfihamlaða gesti og starfsmenn eru ekki inn í deiliskipulaginu. Það er alveg rétt hjá borgarfulltrúanum Líf Magneuðdóttir að fram komi að, veitum við, hér þarf ég að finna aftur, það sem að hún vitnaði hérna til í lokin, varðandi bílastæða þörf starfsfólks. Það er alveg rétt, en þetta snýst ekkert um það. Starfsfólki getur lagt í þeim bílastæðum sem eru þarna fyrir KSÍ. Það eru fjöldinn allra bílastæðum, en þau eru allir þannig brekku að það er 4 til 5 metra munur á efsta punkti og neðsta punkti. Þetta er mikill halli. Það verður ekkert farið í þennan halla í hjólastól eða göngugrind eða með nein slík stóðtæki. Það er ekki gert ráð fyrir inn á þeim teikningum sem að fylgja þessum gögnum bílastæðum sem eru flöt, frostfrí og með sléttu yfirborði, líkt og segir í reglugerð, við skólaþorpið. Það er ekki hægt að benda á bílastæðin sem eru við endan á stúkunni hjá KSÍ vegna þess að það er, eins og ég sagði áðan, 5 metra munur þaðan, hæðarmunur, upp að skólaþorpinu, innganginu við skólaþorpinu. Það er alveg gert ráð fyrir bílastæðum fyrir starfsfólk. Og það er alveg rétt hjá borgarfulltrúanum Líf Magneuðdóttir að fólk getur komið gangandi
og hjólandi og hlaupandi og guð má þetta hvað. En ég er ekki að tala um það. Ég er að tala um það fólk sem að þarf á þeirri þjónustu að halda, sem er tryggð í reglugerð en skortir þarna inni. Þess vegna eigum við að senda þetta aftur inn til umhverfis- og skipulagsráðs, til borgarfulltrúans Líf Magnúðardóttur og biðja hana að vinna þessi gögn og láta vinna þessi gögn betur og upp á nýtt, þannig hægt sé að gera ráð fyrir því að það fólk sem á erfitt gang geti komið þarna, hvort sem það eru foreldrar eða starfsmenn. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt, ekki hafa fleiri óskað eftir því að taka til máls undir þessum lið og við göngum til atkvæðagreiðslu. Og nú athugar forseti hvort að salurinn sé fullmannaður og það vantar fulltrúi í salinn. Og enn vantar borgarfulltrúa í salinn. Og þá er salurinn fullmannaður og við göngum til atkvæðagreiðslu lið 9 á útsendri dagskrá. Það er greidd sérstök atkvæðagreiðsla 18. lið. Það er samstarfs- og styrktarsamningur við Ungruv 2026 til 2028. Þeir sem eru samþykkir þeim lið vinsamlegast gefa þess merki. Og það er meiri hlutinn og Framsókn. Þeir sem á móti kunna að vera, það er Sjálfstæðisflokkur og Viðreisn. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu 27. lið á útsendri dagskrá undir 9. lið. Hvað segir? Borgarfulltrúinn Sanna Margrét Mörtudóttir að stutta aðtöðsandi fundarsköp. Já, forseti heimilar það. Takk forseti. Þegar við vorum að fara yfir atkvæðagreiðsluna, ég var bara að velta fyrir mér hvernig forseti hefði kosið í því máli sem við vorum að greiða atkvæði Borgarfulltrúinn hefur lokið við stutta aðtöðsandi fundarsköp. Eins og forseti greindi frá, þá greindi Framsókn með málinu. Og forseti þar með talinn sem borgarfulltrúi Framsóknar. En þá göngum við til atkvæðagreiðslu 27. lið í fundargerð borgarráðs frá 22. janúar. Það er viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar frá árinu 2025. Þeir sem eru samþykkir þeim lið vinsamlegast gefa þess merki. Og það eru meirihlutinn og þeir sem á móti kunna að vera. Og það er Sjálfstæðisflokkur og Framsókn og Viðreisn situr hjá. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu 27. lið fundargerðar borgarráðs frá 22. janúar. Það er viðauki við fjárfestingaráætlun 2025 og þeir sem eru samþykkir þeim lið vinsamlegast gefa þess merki. Og það er meirihlutinn og þeir sem á móti kunna að vera. Biður borgarfulltrúum að gefa skýr svör og það er Framsókn og Sjálfstæðisflokkur og Viðreisn situr hjá. Og þá göngum við til atkvæðagreiðslu fundargerð borgarráðs frá 29. janúar. Það er fyrsti liður, aðalskipulag Reykjavíkur 2040, Laugardalur breytt landnotkun. Og þeir sem eru samþykkir þeim lið vinsamlegast gefa þess merki. Og það er borgarfulltrúar meirihlutans og þeir sem á móti kunna að vera. Og það er borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins, hjáseta hjá Framsókn og Viðreisn. Og þá göngum við til atkvæðagreiðslu annan lið frá fundargerð borgarráðs 29. janúar, Laugardalur breyting á deiluskipulagi vegna skólaþorps við Reykjavík. Þeir sem eru samþykkir þeim lið vinsamlegast gefa þess merki og það er meirihlutinn og þeir sem á móti kunna að vera. Það eru borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins og hjáseta hjá Framsókn og Viðreisn. Og þá er atkvæðagreiðslu undir 9. lið á útsendri dagskrá lokið.
og við göngum til 10. liðar á útsendri dagskrá. Er þetta athugasemdir fundarsköp? Mældskrá. Göngum við til 10. liðar útsendri dagskrá. Það er fundargerð forsætisnefndar frá 30. janúar. 3. liður, breyting á samþykkt endurskoðunarnefndar. Fundargerðir mannréttindaráðs frá 15. og 22. janúar. Fundargerðir menningar og íþróttaráðs frá 23. janúar. Fundargerðir skóla- og frístundaráðs frá 27. janúar. Fundargerðir umhverfis- og skipulagsráðs frá 21. og 28. janúar. Og fundargerð velferðarráðs frá 21. janúar. Og fyrst til að taka til máls er borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og öll sem að fylgjast með, ég kem undir fundargerð forsætisnefndar frá 30. janúar, 5. lið óundirbúnar fyrirspurnir. Þar var sem sagt lögð fram tillaga fulltrúa Sjálfstæðisflokksins að festa í sessi tilraunaverkefni óundirbúnar fyrirspurnir og það eru mismunandi sjónarmið sem þar koma fram, líkt og sjá má í bókunum sem eru undir þeirri fundargerð. Og borgarstjórn eru auðvitað málstofa borgarfulltrúa og það er gott að ræða hvernig við getum sem best nýtt þennan vettvang til þess að fjalla mál sem við koma íbúum og borginni, og það þarf oft kannski að ræða eitthvað með skömmu fyrirvara. En eins og við sjáum núna, klukkan er að ganga 8 og fyrir á þessum fundi þá þurftum við að fresta málum þar sem við náðum ekki að taka til afgreiðslu öll þau mál sem að borgarstjórnarflokkar og borgarfulltrúar hefðu sett á dagskrá og óskað eftir að umræða væri tekin Þannig að mín reynsla af í rauninni starfinu síðustu mánuði er að það er óánægja skiljanlega með það að það takist ekki að ræða öll þau mál sem hafa verið sett á dagskrá af borgarstjórnarflokkunum. Þannig að ég get ekki beint séð að borgarfulltrúinn sem hér stendur yrði vinsæll eða hlusta á þarfir og vilja borgarfulltrúa ef að enn öðrum nýjum lið yrði bætt við dagskrá borgarstjórnar. Eins og ég hef skilið einmitt stöðuna hérna sem að skapast oft hjá okkur er að það er ekki sátt við það að við séum ítrekað að fresta málum, en á sama tíma þá skynja ég ekki tillögun öðru sem svo að það sé óskað eftir því að það verði settur nýr dagskrárliður á fundi borgarstjórnar sem mun þá væntanlega ýta undir að fleiri mál þurfi oftar að frestast, því þetta mun taka tíma af umræðinni sem hér fer fram í borgarstjórn. Ég er sammála því að það er bara eðlilegt að ræða reglulega hvernig við getum sem best nýtt þennan vettvang og hvernig við getum einmitt haft þetta lýðræðislega samtal sem hér fer fram, og mér finnst bara fullkomlega eðlilegt að ræða það. En ég ætla að vekja athygli á gagnbókun samstarfsflokkanna sem ég ætla að lesa upp með leyfi forseta, þar sem stendur: fulltrúar samstarfsflokkanna í forsætisnefnd telja í ljósi reynslunar síðustu mánuði þar sem óánægja er með að málum á dagskrá hafi verið frestað vegna tímaskorts að ekki fari vel á því að bæta nú við nýjum dagskrárlið á fundi borgarstjórnar. Já, takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt, einn hefur óskað eftir því að veita andsvar og það er borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þessi tillaga hún var lögð fram vegna þessar óundirbúnu fyrirspurnir. Það gáfust vel í tilraunaverkefni á síðasta kjörtímabili og þessi dagskrárliður átti að gera fundina skilvirkari, gagnsæjari og sveigjanlegri og auka áhuga almennings og fjölmiðla á fundunum. Og líka þetta að við getum komið upplýsingum hratt til borgarbúa og bregðast við málum sem að koma upp á milli funda. Það var sett þak á borgarstjórnarfundina hér á síðasta kjörtímabili sem hefur gert það að verkum að flokkarnir eru kannski að koma að einu máli á hverjum borgarstjórnarfundi. Og það eru mjög mörg mál sem að bíða svo vikum skiptir og jafnvel mánuðum skiptir þangað til að þau komast á dagskrá og til umræðu í borgarstjórn og til afgreiðslu. Þannig að þessi dagskrárliður er nauðsynlegur og ég held að myndi draga úr þörfinni fyrir að setja mál á dagskrá
ef að hægt að bregðast við málum hratt og örugglega og þegar þau koma upp. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt. Svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti og borgarstjórn, mér finnst bara sjálfsagt og eðlilegt að ræða það hvernig við nýtum tíman hér með sem bestum hætti og með skilvirkum hætti. Það nefnt að þetta hafi gefist vel, sem sagt þetta tilraunaverkefni með óundirbúnar fyrirspurnir. Það eru skiptar skoðanir á því og einmitt skilvirkni þeirra upplýsinga sem þar kom fram og hvernig hún var sett fram og svona tímamörkin sem voru gefin til þess að geta svarað fyrirspurnir sem komu fram. Og ég vil bara í þessu samhengi benda á að það eru ýmsar leiðir sem standa borgarfulltrúum til boða til að kalla eftir upplýsingum. Í einhverjum tilfellum getur það jafnvel þýtt það upplýsingar berist borgarfulltrúum fyrr heldur en að bíða eftir borgarstjórnarfundi og leggja þá fram óundirbúna fyrirspurn. Þannig að já, ég heldur bara ítreka að það svona voru skiptar skoðanir á því að þetta hafi gefist vel. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir það andsvari sinni. Borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég hefði einmitt talið núna í aðdraganda borgarstjórnarkosninganna að væri nauðsynlegt að hafa svona lið sem gerir ráð fyrir því að það sé hægt að koma með óundirbúnar fyrirspurnir. Við erum að tala hálftíma í upphafi fundar og ég velti fyrir mér þessum öðru leiðum sem að borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir nefndi. Jú, það eru fyrirspurnir, en fyrirspurnum ekki svara hraðar í borgarkerfinu heldur en það að við getum komið hér málum endalaust og dagskrá í borgarstjórn. Þannig að kerfið mjög tunglamalegt og það þarf að gera það gagnsara og skilvirkara og sveigjanlegra. Og þetta einn liður í því. Og þetta myndi vera mjög gott innlegg inn í störf borgarstjórnar í aðdraganda borgarstjórnarkosninganna til að koma upplýsingum hratt og örugglega til borgarbúa. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, ég þakka borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttir fyrir fyrir sitt innlegg í þessar umræðu. En ég hefði einmitt haldið að borgarstjórnarflokkar myndu vilja í aðdraganda borgarstjórnarkosninga nýta tíman í þessari málstofu okkar til þess að setja mál á dagskrá. Og borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og telst þá andsvörum undir þessa ræðu lokið. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég kveð með hljóðs undir fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 21. janúar, 7. lið, en þar var afgreiddi meirihlutinn tillögu að gjaldsvæði bílastæða yrði stækkuð á Skólavörðuholti, á bílastæði við hús Tækniskólans og Hallgrímskirkju. Þetta mál hefur komið til umræðu áður og við fulltrúar Sjálfstæðisflokksins lögðum fram tillögu að áður en tillagan yrði afgreidd þá yrði hún kynnt fyrir skólaráði og nemendasambandi Tækniskólans sem á sóknarnefnd Hallgrímskirkju. Þessum aðilum yrði gefinn kostur á að veita formlega umsögn um málið áður en tillögun yrði afgreidd. Og þetta hefur verið gert allt kjörtímabilið þegar að meiri hlutinn hefur stækkað gjaldsvæði bílastæðasjóðs og hvernig sjálfsagt að þeir sem búa þarna í nágrenninu eru með starfsemi að þeir fá að tjá sig málið. Og flestum þessum tillögum, þessar tillögur okkar hafa verið felldar og það gerði meirihlutinn einnig í þessu tilviki þó að hér í borgarstjórn sé oft talað lýðræðisást og það að gefa fólkinu kosti á að tjá sig þá á það ekki við þessu tilviki. En reyndar kom fram munnlega á fundinum að var sagt að sennilega þýddi ekki að hafa samráð því að þessir aðilar yrðu á móti þessu hvort eð Þannig að tillögu okkar sjálfstæðismanna samráð var vísað frá, rétt að það komið fram hér. Nú á sama fundi, 21. janúar, þá var einnig fjallað götulýsingu í Reykjavík og fengum við ágæta kynningu
á þeim sem við sjálfsögum þökkum fyrir og þar var rauninni það staðfest sem oft hefur komið fram að gatnalýsingu er ábótavant í mörgum hverfum borgarinnar. Það eru bilanir og það eru ónóttu viðhald og það eru mörg dæmi að ljósastaurar hafi verið óvirkir í vikum, mánuðum, jafnvel árum saman og bara hér fyrir utan gluggann hjá okkur eru 2 óvirkir ljósastaurar hér bara fyrir utan glugga Borgarstjórnar Salarins á horninu á Vonarstræti og Tjarnargötu og annar þeirra hefur verið óvirkur árum saman. Þannig að það er auglýsingum, það er kæruleysi sem hér viðgengst í götulýsingamálum. En það sem kom fram á þessu fundi sem ég hefði ekki hert áður að okkur var sagt og það kom fram í kynningu að það var ekki brugðist við og skipt perur vegna kostnaðar í stökum óvirkum götulömpum. Það yrði að vera rauninni nokkrir staurar í ferðinni til þess að menn ómöguðu sig við að fara og skiptum peru í þessum götulömpum okkar. Að það var ekki nóg að stakur götulampi eða stakur ljósastaur væri óvirkur til þess að það réttlæti peruskipti eða viðgerð. Og þetta hafði mann svo sem grunað þetta ekkur leyti því að maður sér fjölda óvirka ljósastaur út alla borgina. En þarna fengum við það staðfest af starfsmönnum sviðsins og okkur þótti það náttúrulega ótrúlegt, lýsa ótrúlegu metnaðarleysi og ég bara trúi því ekki að borgarstjóri sem hefur eitthvað metnað fyrir hönd borgarinnar, hann skuli láta slík vinnubrögð viðgangast og jafnvel láta sér það í léttu rúmi liggja að götulýska mál séu með þessum hætti. Það sé stefna borgarabeinleginnis að skipta ekki perur í stökum ljósastaurum og þið getið rétt ímyndað ykkur hvernig þið bara heimi hjá okkur ef við teldum stakar ljósaperur ekki verðskulda peruskipti. Ég held að maður fengi nú sennilega að heyra það. En því miður þetta metnaðarleysi sem auðvitað verður að bæta úr. Þetta hefur gatnalýsing auðvitað umferðaröryggi, hún getur líka bara verið öryggi á tímum þegar kvartanir áreittinni, meðal annars kynferðislega áreitni á götum úti fer vaxandi eða kvartunum fer fjölgandi, þá getur þetta allt skipt máli. Þetta er öryggismál í víðtækasta skilningi þess orðs. Nú fjalla einnig fundargerð frá 28. janúar. Þar undir 21. lið lögðu við sjálfstæðismenn fram fyrirspurn vegna Höfða eða Héðinshöfða við Borgartún, móttökuhús borgarinnar og við óskuðum eftir bara greinagerð ástand hússins og þau atriði sem þar þarf að laga. Það eru ýmis atriði sem þurfa þar endurnýjunar eða viðgerðar við og þetta auðvitað skiptir máli því þetta er eitt merkasta húsi sem er í borginu og okkur er falin umsjá með og auðvitað óviðunandi ef að það er látið drabbast niður. En við lögum fram fyrirspurn og óskuðum eftir lista yfir þessi atriði sem þarf þarna að bæta og ég treysti því að það verði gert. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sinni. 1 borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Borgarfulltrúin Alexandra Briem. Forseti, nú sat ég ekki þennan fund sem að borgarfulltrúin Kjartan Magnússon er að fjalla en mér finnst að pínu harkalega vegið að starfsfólki borgarinnar að tala þarna einhvers konar metnaðarleysi og sinnuleysi og þegar að ég held að flest sem að hugsa málið í meira en hálfa mínútu eða meira en 3 sekúndur hljótið að sjá að það væri ekkert sérstaklega brjálæðislega góð nýting á tíma starfsfólks að fara í sérferð eitthvað út í bæ til þess að skipta eina peru og svo fara tilbaka. Ég skil það alveg að nema eitthvað sérstakt dæmi sé að ræða það sem er léleg lýsing og vantar brjálæðislega upp á að þá sé það góð nýting á tíma að fara í sérferð með eina. Ég skil það alveg að þeir vilji geta farið á fleiri en einn stað eða fleiri en eina ljósaperu í einu. Ég kannski bendi á það líka að hérna fyrir utan er ágætis lýsing þó svo að það sé kannski einn og einn staur sem er ekki í lagi. En bara ég vil ekki aðeins að róa okkur í því hvernig við tölum vinnusiðferðið í starfsfólks sem er bara reyna að nýta tíma sinn vel og ég held að það að fara í sérferð fyrir eina peru sé ekki endilega góð nýting tíma. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar. Svara þá ansvari borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti, góðu borgarfulltrúar, höfum það á hreinu að við erum ekki að gagnrýna starfsmenn borgarinnar heldur pólitíska yfirstjórnarinnar sem lætur þessi hræðilegu vinnubrögð viðgangast.
þetta er metnaðarleysi og sinnuleysi og kæruleysi meirihluta borgarstjórnar vegna þess að við höfum árum saman borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins gagnrýnt þessi vinnubrögð, óskað eftir í sérstaklega við borgarstjóra hvað eftir annað að úr þessu verið bætt. Einar Þorsteinsson, fyrrverandi borgarstjóri, hann viðurkenndi ástandið verið slæmt og vildi grípa til úrbóta. Ég hef ekki heyrt neina slíkar yfirlýsingar frá núverandi borgarstjóra og það er lítilmannlegt að þegar við erum að gagnrýna pólitíska yfirstjórn að skýla sér á bak við starfsmenn borgarinnar sem hafa ekki til saka unnið en búa bara og eru undir slæmri stjórn. Ég get lofað því að ef það er farið af stað hér í miðbænum að skiptum ljósaperur í staurunum þá er ekki bara skiptum í einum staur eða tveimur. Þeir eru í tugatali staurarnir sem hægt er að skiptum peru í og lýsir miklu kæruleysi, sinnuleysi og metnaðarleysi að það skuli ekki vera gert jafnóðum. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari og veit það ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, já, ég eiginlega skil ekki hvað borgarfulltrúin er að fara þegar að hann talar í fyrsta lagi að hann sé ekki að gagnrýna starfsfólkið og talar svo jafnframt hræðilega verklagið hjá starfsfólkinu sem að sé þó pólitíkinni að kenna og þess vegna sé hann í raun að gagnrýna pólitíkinu en ekki starfsfólkið þó að hann vilji meina hræðilega verklagið sé hjá starfsfólkinu og pólitíkin eigi að stíga inn í og segja þeim að vinna öðruvísi og væntanlega finnst borgarfulltrúinum að við eigum að taka pólitíska ákvörðun það, jú, þið eigið að fara í sérferð fyrir hverja og einastu ljósaperu sem þarf að skipta jafnvel þó að þeir meti það ekki góða nýtingu á sínum tíma. Mér finnst það fáránlegt og í ljósi þess að við erum að ræða ljósvist almennt þá mæli ég bara með að borgarfulltrúin kynni sér nýja ljósvistastefnu borgarinnar sem var kláruð nýlega og bara í alvörunni höfum við aðeins hærra plani en þetta. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara það ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það er sama hvað borgarfulltrúin fer marga hringi í vonlausri röksemdafærslu sinni í þessu máli. Hann getur ekki skáskotið sér undan því að gatnalýsingu er mjög ábótavant. Við höfum árum saman tekið þetta mál ítrekað upp fyrir borgarstjórn og óskað eftir því að pólitíkin taki þessu mál upp og stjórni þessu almennilega. Það hefur ekki verið gert, greinilega út af metnaðarleysi og við erum bara að biðja að það verið gert en það er hægt að örugglega að finna einhverjar afsakanir í hugskoti borgarfulltrúans fyrir því að það sé ekki gert. Það er vísað í ljósvistastefnu sem við gagnrýndum einmitt vegna þess að þar var engin áhersla lögð á viðhald. Kannski þarf að semja þjónustuhandbók þetta eins og í snjómoksturinn og frægt varð en það er sama hvað það ferir margar hringi í þessu máli. Ástand er óviðunandi í flestum hverjum borgarinnar og þetta er svo augljóst af því að óvirkir ljósvistastjórar tala bara sínu máli og ræða borgarfulltrúans hér sannfærir mann líklega það að það er engin vilji í þessu meirihluta að taka á þessu máli þannig að næsti meirihluti verður að taka á því. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvar öðru sinni telst að ansvörum lokið undir þessari ræðu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að gera stuttu athugasemd við fundarstjórn borgarstjórnar, borgarfulltrúi Magna Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég geri athugasemdir við boðun fundarins en borgarfulltrúi Framsóknar sendu inn 4 mál en einungis 2 rötu á dagskrá borgarstjórnar sem hljóta að vera mistök af hálfu forseta eða skrifstofu borgarstjórnar en það er rétt að vekja athygli á því að við sendum inn 4 mál sem hefði átt að fara á dagskrá fundarins en gerðu það ekki. Borgarfulltrúi Magna Gná Jóhannsdóttir hefur lokið við að gera stuttu athugasemd við fundarsköp borgarstjórnar. Forseti harmar að þetta hafi átt sér stað og þetta hefur farið fram hjá forseta borgarstjórnar og fulltrúa Framsóknar og annarra á fundinum en beðist velvirðingar á þessum leiðu mistökum. Þá gengi til atkvæðagreiðslu. Þá er kosið þriðja lið undir fundargerð forsætisnefndar frá 30. janúar. Þriðji liður er breyting á samþykkt endurskoðunarnefndar. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vinsamlega skeri þess merki. Og þeir sem á móti kunna vera. Þá tillagan samþykkt með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkanna gegn 6 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá er ekki fleira sem liggur fyrir á þessum fundi nema að senda inn bókanir ef slíkt er eftir. Þá gefið tíma í að senda inn bókanir.
Þá er óskað eftir því að borgarfulltrúinn lesi þær bókanir sem ekki rötuðu inn í bókunarskjalið. Já, ég les bókun, forseti les bókun framsóknar í máli númer 10. Framsókn vekur athygli á því að flokkurinn sendi 4 mál inn á dagskrá borgarstjórnar en einungis 2 þeirra rötu á dagskrá fundarins. Það er réttur kjörinna fulltrúa að fá mál sín á dagskrá borgarstjórnar og eru þeir gerðar alvarlegar athugasemdir við að mál Framsóknar hafi ekki ratað á dagskrá borgarstjórnar. Óskar eftir að borgarfulltrúinn Alexander Brím lesi upp. Gagnbókun samstarfsflokkana við bókun Framsóknar fundargerð forsætisnefndar, ef ég ekki að miskilja, samstarfsflokkarnir harma þau mistök en benda jafnframt á að dagskrá borgarstjórnar var til umræðu á fundi forsætisnefndar þar sem Framsóknarflokkurinn á fulltrúa sem sat fundinn. Óskar borgarfulltrúinn eftir að gera... Já.
Forseti óskar eftir því að sé þögn í borgarstjórnarsalnum þannig að hægt sé að ljúka við gerð bókana. Borgarfulltrúinn Alexandra Briem hefur óskað eftir að gera stutta athugasemd við fundarskap. Já, ég vildi bara rétt, ef það getur verið að það útskýri eitthvað, mér rámar í það frá minni forsetatíð að stundum gleyma fulltrúar að hafa forseta sjálfan í tölvupóstunum þegar verið er að senda inn mál á dagskrá, en forseti hefur ekki aðgang að pósthólfinu forsætisnefnd, eða þannig. Þannig ef það hefur mögulega gleymst þá getur verið að það útskýri málið. Ég vildi bara rétt svo benda á það. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, lokið við að gera stutta athugasemd við fundarskap. Ég sendi á þig. Hengi. Nei, ég að finna málsátt. Ég búin að finna hann samt. Það eitthvað dagskrá á... Já, ertu að minna með fjárhagsstofuna?
Þá les bókun borgarfulltrúinn Magna Egna og Jóhannsdóttir. Óskar eftir því að þögn sé í salnum á meðan borgarfulltrúinn les gaggbókun. Já, forseti, ég les gaggbókun okkar. Framsókn vekur athygli á því að fulltrúi Framsóknar sótti fund forsætisnefndar í fjarfundi. Framsókn gagnrýnir að gögn sem varða dagskrá fundarins eru ekki send og fundarsvæði forsætisnefndar heldur einungis varpa upp í skamma stund á skjá. Mál Framsóknar voru öll 4 send í sama pósti á netfang forsætisnefndar en einungis 2 þeirra rötu á dagskrá fundarins. Forseti borgarstjórnar ber endilega ábyrgð á dagskrá borgarstjórnar og borgarfulltrúar verða að geta treyst því að öll innsend mál rata á dagskrá borgarstjórnar. Einnig var eðlilegt að dagskrá borgarstjórnar væri sett inn á fundarsvæði forsætisnefndar þegar fundur forsætisnefndar er settur. Hefur þá fulltrúi óskað eftir að lesa fyrir hönd samstarfsflokka. Forseti, þá er borin fram svokölluð gaggbókun. Afsakið, óskað eftir þögn í salnum. Það er, gaggbókun eða raunar gaggbókun meirihluta samstarfsflokkanna. Því skal haldið til haga að á fund forsætisnefndar var farið ítarlega yfir væntanlega dagskrá borgarstjórnar bæði á skjá og munnlega. Þar að auki hefur forseti ekki séð að sér hafi borist tölvupóstur eða önnur beiðni að taka þessi mál á dagskrá. Til hvers heldur fólk að við séum með þessa fundi? Forseti óskar eftir að sé þögn. Forseti óskar eftir því að þögn sé í salnum þannig hægt sé að klára það. Forseti óskar eftir því að sé þögn í salnum. Forseti vekur athygli á því. Forseti óskar eftir því að þögn sé í salnum að meðan klárað er að ganga frá því sem á eftir að ganga frá. Forseti vekur athygli á því og spyr jafnframt hvort að rétt bókun hafi verið lesin og send inn. Afsakið, ég las fyrri drög rétt gaggbókunni ítarlega er farið yfir dagskrá borgarstjórnar á skjá sem og munnlega, það er rétt bókun. Borgarfulltrúinn fær andrými til bókunar. Samstarfsvilji hér.
það er viss hætta á að met Kolbrúnar í gagnbókunum verði slegið í kvöld. Nei, ég nenni því ekki. Er verið að gagnbóka? Held það, já. Það er uppgjör. Þú veist. Er ekki... Er beðið eftir bókun? Er borgarfulltrúinn tilbúinn að lesa bókun? Óskar eftir því að þögn sé í salnum þannig að borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir geti lesið bókun.
Les þá bókun borgarfulltrúi Framsóknar Magna Egna Jónsdóttir. Forseti, ég les hér bókun okkar við gagnbókun meirhlutans. Framsókn gagnrýnir að meirhlutin geti ekki fallist á að mistök hafi átt sér stað og látið þar við sitja. Það er ekki ítarlega að fara yfir dagskrá borgarstjórnar á fundi forsætisnefndar, heldur er dagskráin varpað upp á skjá þar sem hún er skönnuð af fulltrúum í forsætisnefnd. Fulltrúi Framsóknar þurfti að óska eftir því að dagskráin væri varpað upp í gegnum fjarfundabúnað á fundinum í upphafi fundar þegar dagskráin var tekin fyrir. Eðlilegra er að setja gögnin á fundarsvæði forsætisnefndar í framtíðinni. Ítrekað er að kjörnir fulltrúar eiga að treysta því að öll innsend mál séu sett á dagskrá borgarstjórnar. Þá er ekki fleira sem að liggur fyrir á þessum fundi nema kveðja borgarstjórn með eftirfarandi skilaboðum. Sá verður gamall sem lengi lifir. Fundi slitið 20:07.